Vai
I le nganga wha lolo mātou te o wholofa ma wha talo whantu Sāmoa le atunu uri nei fo I tai au fau, o le tai au le nei o le aso wharile, aso se fuluma le lua o le nei masino Januari, nei tau sanga luathe lua se fuluma le wha. O le tautua le nei, ia i le nei fo I tai au, ia o le atu mua antu le tātu sau ni ngā lotu wha le ainga, ia o le ateita ia le sunga le wha a whengainga, Pasta Isaako Schuster, o le wha a whengainga o le ka le sia wha putonga le tua Samoa, I taua. Usi mai le whaafonga. Auta, na whanau au male a mioleanga, na o iei fo ini manawa o lo tina maleanga sala. Ia e wha mai a te au le isopu. Ona mama I le oa. Ia e furu mai I a tau. Ona sina I le oa ua sili I lore kiona. Tātou te tālo. E paia laua fionga le atua siri ese. E toa tasi lava laua fionga le atua moni o Israelu. O le atua ua whai ma atua o atunu uma o le lalolangi na e whaia. Le ringi mai au whaamnuianga whaamone I le nei tae au. Au mātou sauni uni le ringi e teu pēo o mātou loto. E te tala pēo o mātou whaamalama whaaleanganga I aso uma. Mātou te fia whai manuia I ate o e le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. Wha manuia mai lawa fio le ali I le nei tae au I le porkalame. Wha manuia I lawa au nolo taitaia le ali le nei porkalame. O nolo suafa ke riso Yesu lo mātou lima lo mātou whau. Ma le whau unga loa ngana pa ia. Amene. Amene. Vinga o le atua o saunia. Ma
O yo pues furmare ono e o furmare valu. O a fionga paia lo tātou tua. Na tali mai e leo yo sua. O whapea mai. O mea umai te whai mai ai a te mātou. Mātou te whai a lava. O mea umafoi e te sa a wina atu i ai i mātou. Mātou te o lava i ai. E peo na mātou whalongo i a mosi i mea uma. E whapeo na mātou whalongo i a te oe. Tauina ia i a te oe i ovalo watua. E peo na iai o ia i a mosi. Ai se tangata te atu i lau pule. Ma le whalongo i a upu. I mea uma e te whai mai ai i a te ia. E whasi o tia o ia. Tauina ia e whamalosi. Malo te tele. O le finangalo o le atua mo i tātou. Au tua o le nei vai aso, o te lei whai atu ea i a te oe. Ia e whamalosi malo te tele. Aua e te whewhi, aua e te matau. Aua o Jehova lo watua. O loo i a te oe i mea uma i te alu i ai. O lo na lima nei o aso le tātou mawhtanga i lungo le ea. O le vaenga lo na lima mo i tātou le nei tae au. Wha maoni pea oe ngalue. Awa o le fua i te lulu. E te toe sele seleina. Wha maoni pea oe ngalue. Awa o le fua i te lulu. E te toe sele seleina. Mai le amatanga o le nei vai aso. Ua wala au le atua i te tūra i e whaau au le whainga malanga. Ai te le ialo atu i le tōwhinga o le ngā ruenga le atua o te tofi ai i tātou i le atua i so se whata whai tauranga. E te tau au na whamua mua le atua i mea umalava. Lua. Whalongo mawhai. Tā pena le leiso woso e ave i lau malanga. O le nuoro whatari mai. E le manao i ni a tātou me ai. E le manao i ni a tātou tupe. Tasi le meo lo manao i ai. Le o lo whatari mai le nuu a fora ina mai. O lo roto. Na e whai ai mea le uma mo ia malona lava finangalo. Le foi la wo mai i le aso nafi. Mana tua le upu le atua. Aua o le upu le atua e whamsino i nai tātou i lumo le no fuali o le atua. Tātou te le tu taito rua. E tu a oe taito tasi. E tali fo ia oe i le olanga malawa mi o na whai le lalolangi nei. Olo fola fole ina pea. Le upu whauina le atua, upu le ola. E au na le atua. I so se fata whai tauranga. Au lau matawhai oi malau me whai. O le talia, ola, whamaoni. Ngā lua e whamaoni. Au a o le fua e te lulu. E te toe sele ina. E le na o e sele ina. E sele oe. E sele lau whanau. E sele e le whanau a lau whanau. Ai maise o lo wā inga atoa. Ao tātou whai malanga i se whai ngā malanga. E iai whai ngata e te tupu ti ngā. E iai pua ngā o le ala. Ao lo loto. Ai whamua mua le atua ma teu pele upu le atua i a te oe. Awore te ua le pusa. Nanga i pefua. E rei whaia le upu le atua mo te tonu le pusa. Po lalo le sefi. Po runga so se fata. Ai a teu lo loto. Na manuia lea o au fuanga ma au ngā ruenga i whai. So se mea e te whaia. Ma le wha maoni. E te toe sele ina lava.
le ai ngai o le atua alo fangia i le atua la tātou whainga malanga a te tupu whainga tā te tupu tinga awa i te whawaiwai ia te lelo loto ia toa lo loto o lo lua whai malanga whatasi ma le atua e ala ona vai lo loto mai e fiungo fie e leo te ua le upua le atua i lo loto e te leo hola wha maoni i le atua malona pinangalo i alo whangia i le atua la tātou wholaunga manaia ia o upua i o sua lua sifuru ma le wha foi upua sifuru ma le lima na ia wha pe atu ai i a Israelu pe a whai fo i leanga i a te o tou o na wauna i a Iova i nā whiriwhiri i o tou i le aso nei o ai le atua tau te a wauna i ai o le atua na wauna i ai o tau ta mai le lai tu o le vai o i ai e wauna i ai a o au o atua o sa maria o la tau le nuo lo tātou no nofo ai o i ai pai mai o sua a o au malo ua inga ma tau te au auna i ai ova o mea o le tino e ngata ai le tino e pala a o le tangata e whaia le fina ngalo le atua e fia i aso umalava e tutusa tangata uma e whai mele lei i so se tasi e wha maoni i tauranga ma sifruai ma me whai o le ngā ruenga le atua aua ne ngalo i ate oe o mea ana e whaia e toe fo i atua i ate oe o le pese o te fia whai uina ai le tātou mātanga i le nei tae au pe solo mai maunga luluina mea uma u te tele le ngongolo le sami o te le fefe tautai o e lo atua o lo mana o te mawhaia i mea uma o te malosi malua pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo mana o te mawhaia mea uma ele fua mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moi le fanua tu maulo fia ia o elo atua o lo mana o te mawhaia i mea uma o te malosi malua pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo mana o te mawhaia i mea uma te talainga le atua ia seru papero e leo le fita e leo le malosi au lo uanganga o feta lai mai ai ova au whamanuia le atua i le whafunganga se whale tonu le au na whata wā i le nei vai aso malu ave whale lo finangalo ai a whamanuia tele le atua i au tiu te mau whaiva i a whaia ma le whamaoni au
tātou fōlau i le nei tausanga i le alofa ma le anga le lei o lo tātou tua whamanuia le atua si ufonga le lau mua ai a le taulongolongoina o le finangaro paia o le atua e ana au na iso se fata faitaulanga suafo Yesu amen lo mātou atua sirisiri e se o se ngaluenga fata waa ma le mai ai a lau au ai tui nātu whamona mole i le mana o lo wanganga paia e te whatupu i loto ma nganga o lau whanau whamanuia au nei so se whata whaitaulanga whamanuia so se ainga mai se sire o na matua i o se vau pito i titi ia iairo wanga le lei so se manaonga lo manao mia le atuai ia o atu ia ilo wanga le lei awa o laua fio e te tali o mātou manaonga i mea le lei uma a whai o mamai lau whamalo longa i o lātou tino so se awala le alingie o lo awala tuai lau whamalo longa whaaua o pea e laua fionga le ona le pule mane mana mātou talo whamanuia le alingie le alu o lau tala le lei whamanuia le alingie tāpuainga au nei so se fata whaitaulanga mo lātou wharitua ai mai se foi le alingie o tupu mai o tamali ma whailaunga wharitua matausi sawao maumanga se iao i pepe lo mātou matai tai mai la mātou whainga malanga whamangalo lau au na le alingie se upu ale tonu lo na whamatalaina o lo finangalo fiao ngā pea mo lau fio le alingie tui nātu o mātou wola i le nei asu, i le nei tae au whiangai mga luenga, fatua inga tausi, i maota malawa le lie whai ngā malolonga fōia whanau, i so se fale whai ngā luenga, whamanuia mai e lau fio le lie, ia iu le aso, i le di inga o lau fio, ai tū mau pēlo mātou whataua, whamanuia le siu whonga le lau mua, ono Yesu Keriso. Amene, amene. Vi ele tu nei tai au Sāmoa le atu pele leo fa fonga le tantu tunu le tantu sauninga lotu fale ainga na taita ia le sunga le fa fianga pasta Isaac Schuster o le fa fianga o le Kalesia Samoan Assembly of God I taua ia taulunga tu I fo fianga lotu le tantu atunu ia ilunga le tantu ala leo I le nei fo I yaso mo le tu le nga fa tai fa yelo leo fa mafonga tamul molo le tantu tunu ia mole atuele ngang whaftai lau sunga le whaafiangainga Isako ona o le tāpenanga mātungo fie tāpenanga mai ea mai lawe la sunga fua ia e o mai fo le nei tai au le ua tōma tauina ia le whaafonga mai le tātu tunu I le upo le atua mai lawa I la matanga o le neva yaso o whi au tāua ia wāleso I fofa le ngang o tātu tangata ia meise ti mai e foi ia le tātu savalinga le tātu whalaungo le neitu sanga fōua tātu iai I lua fe lua se fulma fa ma tu te fa manu yantu le tua ia I lau sunga il fa afiangainga le fa tua no falo I fa pe fo ta po inga le Kalesia manu ia tele tau sanga fo lau sunga le fa afiangainga ia I fa munianga le tua manu ia tele le yaso so I fu ia o le ua lua su tolu minuti le wata ineli tu lai fitu ia le viingo le tua to tele mai fa wol tau tua si fonga la mua mai Wellington ia mo nei fo ia so really o te malosi mai Peace Chapel taurunga tuai I le tātou whainga loto nei tai au. Pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tauntai o elo atua le pule I le ea le sami le fanua
Pesolo mai maunga lulu ina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe tautai o elo atua le pule ile ea le sami le fanua o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona suia lo una ya oe o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua
Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taia. Io e tu ye lunga ia woso mai foi le lai nei foi tai au ma lo se fo manuia ma lo fo le tawata ile tatu tunu le tau nei mo le si fongo lo mui Wellington le Sāmoa Capital Radio ma le polo kalame o le ata le tai au le utatu to e feilo i foi le tai fo ia il tau ma sania le tatu ala leo ia mo o esa mo le nei foi tai au las for really nei ia aso se fulma le lua ia o le nei foi ma sino January i le tatu savalinga o le amatanga o le nei fuitu sanga duafe lua se fulma le pa ia e o folofan fatalo fatuai i tapo inga o le tatu tunu mai la mai feo i o le tala lei o ona stofi o le tala lei ia o lo fa no manua wase manui o Samoa ia i lea fata faitaulaga ma le fata faitaulaga matou te fatalo fatu ia ma le nganga fa alo ia tu nei tai au sunga toi ina mo to fatua ia sunga le sea ma le fatua ia le ngata fo le fionga pa tele mari tu ainga sa sunga tau simtanga luenga o fa afenga ngai le fata ma le fata ma tu te fata lo fatu le tai au fata lo fatu fa beto le tai au le tamau le tatu tunu ia te ro New Zealand nei ia le fionga le komisina mo lunga le tatu malo Samoa New Zealand ia le fionga le betu so le ia msanga ia malo fa le tua fata lo fatu ia le tai au ma lo sifu manuia atalo fatu fo le ofisa ia o le tatu komisina maulunga ia i Wellington i Leitao ma lo si fumanuia ma lo fo tau atai ma lo fiangai manga luenga ia wa fo la matango nei tu sanga nei o tatu tamam tina ma tu ele fa ngaluina o tol fa talo fo Leitao tu asina sino tatu tunu fa fitai ia mo le tu tampo inga poino fala mo lo mulila mai mota malawa tampo ia i faiva ia o lo al faiva le tatu tunu ia i au manga luenga o lava singa foi ia fa nau foi o lo mafuta mai tono moto malawa le temi malo si fu manuia le malo si o to la tunu ia malo lava lo sa ile nei tai au manatu ia mo se fa si dinga malo si nei temi ia le to ia to ia onga ia i nei vayaso o lumana nei ia ele fai foi na tu wa fa talo fa tatu pa anga ilungo de tatu apio fo linga lungo de tatu wala to YouTube channel ia fa talo fa tu tatu pol kala me nei tai au ia to avela mo to fa munianga o atu tatu fa salonga ia tu no mao ia Australia America tu tatu to fi Samoa e fi tatu pa anga lo mafuta mai nei Africa i saute Israel o Dubai o Filipino tele yo o nisio atu no lo langi e tele manatu o yen Samoa ia ai pa vitai le no ilunga o tatu penga te langi ia o fai ona mole atu ele tau tua si fonga mai porua i Wellington nei ia le wo o atu na foi to lo langi o lo au maua o tatu tangata
Atala fatu foi la tolo fe ngai manga luenga le te mo tai la tona lo su foi nga luenga ya me foi la to ia wanga ia tu foi ai nga le te mo tai ia ile mai ai foi nga luenga le po ma lo tau ma lo foi fa to ia le tatu por klama le tai ia le ator tai ma sani le si fongo le moi Wellington tatu eva tatu ma futa foi le tatu por klama tatu tano foi fa so inisi foi o fe au taua ia longo pueli foi le tatu tunu ia I ni melo tupu ia o me foi ala tupu ia taua la mtango nei foi tu sango tatu I le tatu folonga ia se mai le tatu por klama le tai like love ma shiatu tatu tautua ila to foi o lo mafuta mai lungo tatu api fa longo ia fa so atu ila wall now lo nga lue il tatu app ia mo lungo Google Play ma Apple Store ia download tatu app ia mo foi no fa longo mai ai il tatu le tio luas for fai tu la fitu aso va yaso ia le tau ni si fongo lo moi Wellington Manato la tatu tal me fa solo le foi tau lo ta pena mai le report o talo tai swing or tupe ia o lava no foi fa munanga o se fo mas fa nau tatu fa lo foi mera tupu le yaso ia ile tala fa sol pizzo la langi tali tu la valu e fa po mo tatu tala fo mo tatu tala mai Sāmoa I lungo tau tuar si ufongo lo mua le taeao ia good morning ta lo fa malo si fu mo le taeao ia o le tau tuar le si ufongo lo mua tatu atu ni sin musika ni te mo taeao fa fianga ia mai Sāmoa ia tala tu tatu tau tuar le taeao good morning
Toi fa talo fa tu le te mo le tai au ai o se vai ngal nei le talo le tau fa pe fo le talo le tai mo le ia so pe ona wina mai le official vai tau New Zealand le Met Service mo le lo mo le ia so au fi ai porirua Wellington e Malhart Valley fa pe no tua o yo ripti ai le matua langi le ia o le tau mo tatou ia mo le sulu matu o fi fo le lai le ia so o lo la patia ia mai ia le vela fo yo le ia so mo lo mo nei ia I le ia so luas fulu tolu tikari le fo e vela o lo fa mawina se fulu fitu tikari le mawalalo ia o le fo I fu o le vela ia ono si tia nga ia tu le tolu se fulu lo na malosi I nisi vai ngo lo mo le ia so o se vai nga mo fa ngo leva ia so mo lo mo lo patia ai le ono fa malu malu ai o wingo le tau to ulu fo I nei wanga I lasu to na I la so ataiao I fa pe fo I lasu sa o la so fu le o vai atu o ripitia mai ti bunga fa malu malu fo I wingo le tau ia mo lo mo nei I la so fua e se vai ngala utele la tunu ato le yaso au kilani au fia he mentone fa pe tauranga langi le fo tau mo to le yaso ma to fia fo le sulu la ya to solo mai Gisborne fa pe nei pia ma Hastings solo tu mai ele ato o le la ia le ato le la sama fa solo atoa langi le fo tau mo to fa tu le yaso ile pito I sauti le atunu le so Christchurch o le asul matu o fil la mo to Timaru de Dunedin man vakango la ai le mato lai la woli nei si vanga na le town nei o lo ye na yao fa malu nei ten ia ai tu mtafia tu la woli on tu ai le mato la in nai Timaru de Dunedin ma in vakango tatu se atu so tatu tofi Sāmoa nei tai au se vai ngo pe ma o ea o lo ye pe lungo Sāmoa mai ono a fia I le atunu iao ma timu inisio taimi. Mo upolu masawai le yaso o le au noa inisi o le au oa inisio taimi ia manai timu e te urva solo ai ia mai ono feo lolo mafa ia ai puu pa pea nai wila ia mawhaiti tili. I le talarutai mo Wellingtone ia pa pea fo mana porua mo Wellington le taimi o lo suartai le taimi nei na sua I le toe tolu minute li tulai ono I le tae au na li la po fua e toe pe atu I le afo li tulai sifunu malua I la woli nei ono winga ia e pe atu I le afo li tulai sifunu malua I la woli nei e ona toe sua le la fiafi nei le afo li tulai ono e toe sua I le tai Wellington mo mana porua o lo pele tai nei taimi o lo pele tai taimi nei na pele toe sfutasi minute li tulai ono le tau nei po fua toe sua mai le toe kuata I le tulai sifunu malua ia I le awuli a il tau nei o le toe kuata I le sifunu malua ona fufua le toe pele po ana nei ia I le fiafia na nei le 2 minute le 5 I le toe 2 minute le 5 ia I le afiafi nei whamanatu atu ia le saunga le mu ia peanga I lunga o mtawhanga ia wha pia fwoi sami le nei taimi ia mesi fwoi le yaso ku whangotanga mana tua fwoi ofa ola ia uani manatu mamatanga te rusui fua ia I lunga o ngā sami mo ngā mai whaftai Suinga le tupele nei tae au le maloso tala New Zealand e Australia mawai le iwa lua sene mawai le tala New Zealand. O le maloso tala New Zealand i le malo telo Amerika mawai le ono sfutasi sene I le so ono tasi sene. Ai mo Sāmoa la vai le nei aso tasi le tala New Zealand mawai le tala 5 sene. Ia whaftailanga leina I o tātu ainga I Sāmoa ma lol whai o le whaiva whaftailanga lei I mea whai ranu mea whai whale kale sia manatua ia isi whale tupe ia misi fo isi awa unanga whale telefoni I Sāmoa ia mana ia fo ia lato rate ia mana ia sila ai I le lafu ina I o selene nei aso whaftai
O le avanoa mo whamunianga o sui fua maa so whanau, whamanatu pele tātu emaili a so whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia mwhai ona tu mai eisa o whamunianga e tō laulau inatu I lunga o le tātu tautua. Ai o le maulu nei me le fionga pa ia le tua mo mai le tuse Filipi. Filipi no mta o mua ia aolona foi upo sifurma lima. O isi foi wa tā la ia ke riso ma le matau alava, ma le fina uvale, a o isi wa tā la I le loto le lei. O isi foi wa tā la ia ke riso ma le matau alava, ma le fina uvale, a o isi wa tā la I le loto le lei. O le mauna mo utou nei yaso manuia tele utou waso I fua nei yaso, pese atu le e terus ainga, ia mo utou waso I fua nei yaso. Popo ele tua nisi aso stele, ia o utou sui fua mo so matu nei ola. Sāmoa o se tatalo pa amanuia lo waso fana waulia e oni awa mani melina e usitai wasilena e manuia ilola e oli ai mafia fia oh my tato fia Sufana Maulia Tato Bibi Papa Appetite Ile Tua Maulia Mai Matua Lema Paina Pa Amaru Tausina ile tele oaso Wa o sapia ine male pia Ede yaso uaulia Uso e ia tautola Ya mua peale atua Pa'ao atutauro malosi Tautua male pa'amaoni Oh my tato pia Wasofana Maulia Tato Bibi Mapana Appetite Ile Tua Maulia Mai Sofana Maulia Tato Bibi Mapana Appetite Ile Tua Maulia Mai Oh my Tato Bibi Sofana Maulia Tato Bibi Mapana Appetite Ile Tua Maulia Mai Toi whaatalo whātua si whaingal nei mea le tupu I lalangi le aso sifunu nei o Januari ia I tausanga umawai. O le aso nei Sāmoa le tausanga tasi valu fitu valu. Tausanga tasi valu fitu valu na whaamawina ai se FSS inga I Sāmoa ona o le mana onga na whaalia ina ia pu lea Sāmoa Peretania. Le aso la nei tausanga tasi valu fitu valu na whaamawina ai FSS inga ia I so tātu tunu ono mana onga ia pu lea Sāmoa Peretania.
O le aso lava lea i Sāmoa le tausanga tasi valu fitu valu na whaasalalau ai fo'i e se newspaper i Sāmoa le mau o le whengainga i le vao whaleata ma whale ula i whanua. Whengainga i le vao whaleata ma whale ula ia i whanua i sa whaasalalau le newspaper. O le pepa sa o mia se pālangi ngo ia Fred Clay. Fred Clay le ngō le pālangi ia e ana ina le newspaper na sa lo mia le yaso tasi valu fitu valu ia le whaasilsilanga na o le whengainga le vao whaleata ma whale ula ia e winga i whanua. O le aso nei le tausanga tasi iwa lima wha. Tasi iwa lima wha e New Zealand la mua i tatalaina i le tupu tamaitai. Lana mai estete ia Elisabeta le lua le pale mene New Zealand i Wellingtone. O le ulua i taimi lea i le tala whaasolpito New Zealand talo mai le whengainga o le treaty o Waitangi ia lesa sainia le tausanga tasi valu wha o i le vao Peritania ma tangata Maori. Ia ua te tala i se tupu o Peritania whanotanga le pale mene i New Zealand. Whai mai sa selia ma le 5 wafe tangata na whaafeiro ia le whio mai o le tupu tamaitai ma lona ali i le Berenice Filippo i le nā aso i le tausanga tasi iwa lima wha. Le aso nei tausanga tasi iwa lima wha ia na malanga mai e i le speta le lua te tala le pale mene New Zealand. Ia ma le tala muli o le aso nei le tausanga luafe se fulu. Luafe se fulu sa tula i mai ei se mafui i e tele lava. Fitu tesi o lona malosi. Fitu tesi male o lona malosi. Ia na whata funa ina ai le atunu Haiti. Haiti. Ai me se lava Port au Prince. Na mali liu waile se lia ma le lua se lau wafe tangata. Talo whai. Lua se lau wafe tangata na mali liu wai. Ia matu uai ma le se lia i le miliona tangata. Ia e leini a lato fale. Ia moa tuai i se tūlanga o se tamawhainga. Ia mo se whesoasoani whaavau mālo i nei aso i le tausanga luafe se fulu. Luafe se fulu tupu o i whaalawelawe nā. O nisi nao tala o mena tutupu nei aso i tausanga uwai, tu e maua se isi whaapoponga i le tei masani whaafitai. Ia tu e whaatala whatu tātou tunu nei tei mara tāiao na utau lunga atu nisi o vaenga tā ua masani e le tātou tautua i lea tāiao, ma lea tāiao, longo pui ali fo le tātou tunu i wingo le tau i o le nei fo i aso e tā pena i fo i au fufuanga, ma nei le nei aso vai atu i o tūlanga o le tau. Ia mo i tātou i le lau mui Wellington nei, ia au lau te lenga fo o le atunu u lanto i ma nei fo le tau. Si mga nā nisi o nuu ia a misi fo i ai i le pito i saute, ia o lo iena i au wha malu nei te mo tāiao. Ia ai o le matau le lala tātou vai le aso, fai fo i sina vevela i peona lapta ia mai ai. Rosu tonu le ile fu fa mawino nei te mo tāiao. Ia ai ono o antu tonu se fu mantupu, ia le fu o eve vela, ia mo tātou i le nei aso. Te whaatalo whatu le tātou tunu nei te mo tāiao, ma lolo na sai, ma lo foi i le fitai tunga i fiau, ma ngā luenga o le ua lau sua te foi ni to telo le tātou tunu, i ngā luenga o nei tāiao, manu wia tele le aso, tāpo inga leo tātou mātua, whaafitai, manatu, ia o le ua alo whaiwa foi i tūlanga, ia o le malu tāiao, ia mānaia, malu tāiao, mo foi swa malu stino le nei aso, ia a wā foi, ia fofuanga mga luenga whai o le aso. Manatua, ia fuala au neo tātou mātua e le whangaluina, le vaenga tā ua. Wawai foi tūlanga o appointments, ia po o ni whaido inga foi ma fo mai le nei aso, ia fofua le i fofuanga o nei aso, ia mamata i tūle lei, ia tūlanga o ngā solonga o nei aso. Manu e tele nei aso le tātou tunu, la tātou tu i si whaafithianga nei, ia mai le sunga ia sua Felice Mikaele, te taliu mai tali tu le valu, ia ole tātou whapoponga mua o telefoma tala mai Samoa i le nei tāiao. Tālofa, good morning. Manuel nei aso le tātou tunu.
Toi whātalo whātu lo tātou tunu o le whaai ungo le neiva yaso, e se isi fwoi whao poponga o tala I mea lo o te tupu I lo tātou a tunu. E tumu atu e tātou telefou. E lua afe se lauta la le fōa I tupe, na fōa I atu e lea lo fusu tau ta ua o lea tunu o malona ainga, lupe sori ai Joseph Parker, mo whanau sawa I na silia ma le toa se lau, o loi le lotoa o le toa manga moe pōpua ngā tia tua nei mato. O le whanau naungo lea lo fuso lea tunu na ia wha ai loa, ia mawhai e lana tāleni o na whesoa soa ni atu seo langa ua mawhatia, e whawhia ma whaaloto tele ia I lantou, mai I pōpua ngā mawhainga tā sao lātou whesa ngai. Mai o se leni na tā ua sili niuli na jang, o le brestene o le toa manga moe pōpua ngā tia, o le a whesoa an tele tausia lea o tina mawhatia, whaatase ma le toa tele o whanau e au fie mani pepe, mai o le toa tele o I lātou ne sa waina, e mawhuli I le tūpau tamaitai. O se tausanga māua ele nei le māwalungo tupe mawana restalai matai fōu, mai le tele o sao whaisa whaatino lo tātou tanu, na mata mai le māsina o ke topa no vema ma te semo le tausangan te nei, sa ia o mai lava I le vaiaso le nei, o loo whaawau lava sao whai I nisio a fio angai lea tanu, I upolu whapea fo I le motu tele I sala whai. I whaamau mungo le ofisa e whaamau wina restalo matai fōu, e silia I le 5 furu wafe tā la le se leni, e au fi manisi o nanga, ai o le vaenga lava lātou ia e restala I swafa matai, lea e ta I se lauta la, wa matua siri o na te lele se leni o lo maua mai iai. Ai lusa fulta la e ave I tua le tusi wha maonia, wa umana restala se swafa matai. O wha maumonga mai le ofisa o wha masinonga, o lo whaama wina ai le ta I lua pe ta I tolu, swafa matai na whaia o niso I lātou nei, na resi talatu I le ofisa o whaama sinonga. O le whaai unga o le māsina le nei, o le a whasala la wai le pepo le mālo, swafa matai uma ua maea o na resi talaloa ia, I lalo o le tula whono. Peitai, o le mea ua mauti nope o le whaai loa se suisi nia o le ofisa o whaama sinonga, ua tele tangi wa whaau watu le whaam sinonga, mai lava ia swafa matai sa whaatu teia, e tau fia I nisio nofo, wa mai o na whaapa ia. Mai ele faupe na whaai loa le suisi nia o le ofisa o whaam sinonga, o whaafita au li lava ia wa maasani ai, o I lātou ia whaau watu a lātou tusi tau fia o isi matai, sa sao whawhai ai lava, ele tau pulenga o nofo, au lumana ia ia lātou wha moe moe. Na maue au te fou, o isi swafa matai sa o ainga, na o atu lava le tai lua se furuafe, au nise tai se furuafe, fetu afe tā lai le tai 5 afe tā lai swafa matai, palasi mai le lalo le tai toru afe tā la anga I le 5 se lau tā lai swafa tu la fale, e ese mai ia le malo mo le tangata lava ye to tasi. E lata atu le se lau afe tā la le whaatu pei nau masini fōu, mo fō ina mai le malo au satani e tau wala mai lo na sui I Sāmoa nei. Mo le vaenga o le soifua malo lo ina o lo tātou atu no. O masini e fitu o tā ua server, o le ateu maluina ai whaamtalanga ma whaamaunga mō ngā se uma, ma wa iei le fuafuanga le whaurulunga soifua malo lo ina, o le a whaasa fua atu I whare mai whaai tū malo I le atunu I upolu whaapea fwoi sa vai, e teu malu ma siti ai le tūlanga o whaamaumonga, mai la ese ne o mōtanga sanga stele uru matua tua matua CV. O masini nei, o le a le tau fie ngā ruenga whaatino le soifua malo lo ina mo o mie so o se taimi, tu sa lava pe pele e le tise, o le a mawhai lava o nao ina mai whaamtalanga ua tu ina ia I te tonu, o le whaatun sili o soifua malo lo ina, ia ai ono Dr. Alec Eke Roma, na ia mamodia le whaaftaitele le sui o le malo au stadia na whaatasi mai, mo le nefi soani tāua tele, mo le mtanga ruenga le soifua malo lo ina. Na maua se awa noi le vai aso nei o suisi ni o le mtanga ruenga o leo, la tu te toe soa lau pule manisi o matai o le fio ango leo waa ma afenga, e le tau whaafile muina leo le vevesi o tula I mai le vao tupulanga,
Ma ua mai te wina ua whaiwhai te tele atu lava, mai ono o atu lava e se tūlanga ono mao maua i se soifua. O le avanoa na maua le vai aso le nei e suisi ni o mtanga luenga o leo manisi o matai, na o latu to e wha malama atili ai, le whai unga o le wha amsinonga mai le awhi se lau 5 tolu, o lo wha mawina ai le pule o whanua i e fitu se lau eka wha ta whawha, o loi lalo le wha malmalunga a whata mamau lolo. Ai o lei unga au tu, na whato a wha atino lo na fuino whanua i le tausanga ua mawhae. Na tālu sanga nisio a whio angolo oa a fia i lalo le neimata au pule wāma whenga, a nga i le whaamsinonga mō se polo inge tāo fia i ngā ruenga a whenga, le ua wha alalo i nai te leo la au ma sua ina whanua o mai le so, peitai na te ena e le whaamsinonga. O lo tālia le tālu sanga a pili, pēta lia pēle ai foi. O tala fauia mo le whaai ungo le neiva yaso, manuia lo tātu tino, whaasoi foia. Talo flava o whapoponga mo telefon mai le si ufonga le lau mua i Wellington e. Mo le nei tai au se fululua Januari lua a whelua wha. O le vailuanga le pōle a solulu i le vai a sofou, o le a sifia i Wellington e porirua lo wahat ma apahat. I le vaenga lua o tuutuunga mo le sua vai. O tuutuunga i lalo le vaenga lua po le level 2 water restrictions. I le whaatanga i nai o na toe ta ki paipai e o la whaasolo atoa. Pea o ina fui whaatoanga matonga la au, pea na whaalia le Wellington Water. I le a soana nafi. Ua whaalia le whaai unga, ona o le tele le suawai na mana o miaina, mana o atu le 5 miliona lita i le asolua, o le tele le suawai mo umia ma le whaawau pe o le tele o paipamama, ua atili a whaina le whaasoanga o le suawai, e maiso le sapalai o suawai tau mafa, e iei le talitonunga o le kampani, o le atili tele le suawai mo umiaina i nei mai aso i o lumanai, ona o lo whaapopo ina pea le vevela, ma ua to o tele fo i tangata ua toe fo i mai, i ala tau whainga malo longa. Ua fautuaina le atunu ina ia whaete ma mātāla i le soona whaalala, po le ova le vevela e whiangai matino, ma le mātūtū ma le lava o le vai, au whaasolosolo ai pia i lunga le fua o le vevela. E ei nisi vaenga le atunu e ono o atu i le 5 tikeri e tu sai mali potia le niwa. Ua whaaleo ini fautuanga, a whaala potupotonga le soifua maloloina i le atunu ina ia mata i tū le lei o lātou soifua maloloina mai le vevela o le la. O le fautuanga Dr. Matt Reed o le te whātu ora i tangata le atunu ia vaava ai le leini whailonga va ai e alia e o lātou tino mai le ova le vevela e pei o le pata o le tino o le mu o le pa o mai si whaafita auli. A whaifo ia langona le niniva ma le vai o le tino, langona le matua ngā lala i le fia inu, po le tinga o le ulu. A tono e tau mai ei ua le lava le vai i le tino, ma ia vaveo na inu se vai ma malo loi se no fuanga paolo ma malu. A whaifo ia tō maupea ia fōlinga va aia e le leo na vala au le fō mai po le vili le health line i le ovalu se lau ono tasi ono mo se fautuanga ia tau mamau ese mai mano fuanga i pito vevela mai le vaolo se fulu le tae ao ma le whai le afiafi ma ia whao ngā fo i kulimi nini ai le pau ai mai seo whana witi whaini pō lou, ma lolo i lalo se paolo, ma aua le tau mawhai le awa ma losi a o whaalala, pe ona whautua i nā ia nisi o fō mai le atunuu. O toi whaamanatu fo i tangata le tau mamao mai le tuu o tamaiti, na o i lato i to tono ta avale, e iei ni vaenga le atunuu, o le a o i le tolu se fulu malunga atu le vivela, i le whai ungo le vaiaso, o kalai stete lena o atu le tolu tasi tikeri le vivela, i le aso ananafi. Na tari atu vaenga tinei mue tinei se afina amata sa sawa e ti taibei porirua, mai le lata le sfultasi le po ana po, e te ane le 5 le vaveao na leila, o yele talitonunga wo atu le se fulu hectares, le te leo le o ngā ele ua mu, o fautua ina tangata ina ia tau mamau ese mai ma lea vaenga le toma lo Wellingtone.
Wa ese fo itu ainga o ngā oinga ia a fia ile au whai whaatoanga I Hawke's Bay, e ile whaatoanga o Blueberries I Hastings, na matua whaamama umafua ia la auele au ngā oi I taimio le pō, ma o se tūlanga na matua whaate ia I tangata ana ia whaatoanga, whaapea ma au whai ngā luenga, ma ua matua whaina lava le pisinisi, ai mai se sawhia ngai fo imwhaafita au li mai lea whaal tau sangata luai, leana le mo ele fitu se 10% o sele selenga o la tau whaatoanga o Blueberry, ua matua le lava se fua o tutoi o la au, mai le ngata ua whaina le pisinisi, ai o la tau sa ili fo inisi ngā luenga moa la tau au piki po au whai ngā luenga. O supervisor, manisi tangata au fia umai te tono alfa ngā yo ingo o pisinisi nei. Pe ona ta ua Marion Hurst e ana le whaatoanga I lunga le One News. Pe tu sama le fit se lau la au Blueberry si ana tau uma le au ngā oi mai le whaatoanga. Ua mai ona longoina leo leo ai olo o tālu sanga ina fo inisi la tau te iloa ni whaamatalanga I lea mata upo ina ia whaafeso o ta I leo leo. O whamaoni ele vaenga whaupawhai ele green o lo ia tunu I whaful tamaita I whaipule o Corey's Caraman a o whai eiso su e ngā leo leo I tua inga I whaasanga ia te ia e whaapeana ia ave whaanga o ina ni o loa mai se whale ofole Scottish I au kilani pe ona ta oili potel TV tasi na tu ual tamaita I whaipule le tunu o ina ua mai alea ngā yo inga ele o whaaleo se fina ngā lo Caraman e whaatatau I tua inga ina ua whaase itua ngā lo mai ona tiu te whaapalamene le vaenga whaupawhai a o whai eiso enga inisi o li poti o lo ta wai e silia malelua vai aso na le to yele tamaita I whaipule ai le o mana o le vaenga whaupawhai e whai salato whaamatalanga po ana whena o lato maa wai le whaamatalanga e winga I ngā yo inga tamaita I whaipule tu sai matua inga. E la taile fitsa lau lima se fulu leo wha ingo whale le ka inga ora ua toi whaale leia talu mai le masino a perila ma o se vaenga le polkalame a whapiliona tā la o lo toi whaafawai whale mo tau sanga e lua. E lua se lau lima sfurtasi miliona tā lai whaatope le whaafonga o ia whale ma le isi valu se lau lua se fulu leo lea amata whaafou ile nei tau sanga sa amata whaataita ile a polkalame a pahati le lua fes fuluiva na toi whaafou wai whale onus fuluiva na tā ua ile pule mo ngā luenga whauwhale le ka inga ora o nisi o ia whale o toi whaafou e mai lawa le taimina a matai whale al malo o ni whale le lei peitai sa ese fo i o lātou whausanga ma ua a mata o na tuwai o ngā luenga whale leia lo o whaia iai o le mautinoa e mawhanawhana e mango ma saonga le mō a ia talawhia ngai fo I mō tangata ino nofuai I nei vai tau whaapea I male lumanai o lo whaafou tutono o mukuka o whale tā ele wha mawhanawhana ma wha mawhiawhia tio ata. Sa whatunuina I lea soana na whil whaamsinonga whaito malo o Hamiltone le company e elina whaatawhenga o Suawai le R&L Drainage ina ia tutongi se whaasalanga I lua se lau fitu sfululi mawheta la ma se taui o se tangata whaingaluenga I wha sfululi mawheta la o le amatanga le lua whelua tasi na ngā lulueini tangata whaingaluenga se to o lua le company se whaatoanga I te kuiti Waikato ai whaafosei o na ngaule puipui o se alawa I saola elina ma tanu mia ai na o le ulu o le iso le to'olua na mawhaiona o no ilunga ma na whaonga isi tangata whaingaluenga o lātou lima ma se suo e eli matau mawhai e avea ea ilunga ina ia mawhaiona maanawa se ia o ina mawhaiona toso ilunga e to sai ma se so enga le work safe na whaaleanga ina o na maa ngā uso na iwi aso manisi o afianga na tā ua le work safe e matua whaale tonu lava le puipui ngā le saunga le mō. I ngā luenga a lea kampani mai le whainga tā le whai o fōwhanga I whaamautino ai le saunga le mō o tangata whai ngā luenga. O tawhia leo se tasina whaini whainga wha o li mai tutono se whale ainga le McDonald I au kilani na tā ui se pia po whaamatala leo sa manu a te ngaina se tangata I lea whainga wha o li ma le po ana po ma sa awina atu le whale mai e maa sani tangata I to o lua ina a fia lea ma tā upu to sai ma se whaamatala leo. E to atasi se tangata na manu a te ngaina ina ua pa u se pusala o loi au kilani sauti na tā uele au onanga ta wale le whale mai ar St. John na tonga fitia lea tangata I Rangi Road I Takanini ma avea I le whale mai Middlemore mo tonga fitinga I le tae ao na nafi.
O li putia le sa tōna e whaatauno ina i whaipoiponga Dame Jacinda Ardern malana pa angau Clark Kayfoot i Hawke's Bay ma le whaipoiponga le whaipule o Wairarapa Karen McNulty malana mana mea o Chia Carrick o McNulty sa via ma ministal whai ngā malo le leipa ua mawai atu wala taina atu al tau sanga talona whaasilsila e Ardern lana whaamawaienga mai le tofinga pa le mia a ole i tu uai upu whai o le malo na whaalia le Stats New Zealand o aso tōna i masina o Februari o aso pito sili o na whai ei whaipoiponga i tutono New Zealand e se fulovalu afe valu se lau lima se fulovalu whaipoiponga ma civil unions na resi tala i New Zealand i le lua afe lua. I le Pasifika o whaapopo ina pea wala au i le pale mi o Papua New Guinea James Marape ina ia whaamawai ona o whetawa inga wa tutupu mai le atuna o le ua mauma wai soifua na tutupu ni vevesi ini whale o loa mani pisinisi pe ona susunu ina ia nisi i le asolulu ina ua whaia solo tete ea tangata whaingaluenga le malo e au fia i leo mawhita fita e whaatatau i whaafita au li o lato tutongi na ta ue le aso ananafi le to o se fulo o tangata ua whaamaunia ua maali leo to o valu i Port Morris ma le isi to olua i le ai i mātou o lae o tau mawhaile o leo mawhitawhita e whaafile muia vivese o tula e mai. Mana li potia le TV tasi, nisi o leo whaapopo e to se lau valu sifulu wa awina ato i Port Moresby e to ono whaipule o whaamawai mai le whainga malo a Papua New Guinea ma e to olua whaipule na whaalau ilo i lunga o penga whasota inga a la whaamawaenga sao la atua ia le pale mia i vivese o tutupu i Port Moresby le ua amata whaasolsolo atu i isi vaenga o le atunu o. I Ta'alonga, ua mai ona whaatulanga le isi fusuanga a lupe soli aila auli Joseph Parker, i le asol fusuanga tele Anthony Joshua, ma Francis Encano, i le aso se fulo mati beitai, i le i whaamani e le Jaiminei po aila na panga. O lo wa aitus tusinga ilunga le tele upenga tafa ilangi le so, manatu o nisi na ia whaipele pa kamaleli i Croatia, le i whaia ina lava o Filip Hrgović, le au loo numeratasi le IBF, ai ono panga fo i malele i saina o Silei Sang. Vase fulutau sanga le matua, lea e iloilo na ingoa o Big Bang, mai tūlanga le lei fo i fusuanga, e matautia le vave o na lima, ai mai selo na anga vale. O lo fai malo o longa pākai Samoa mai eli tali tonunga, o le avave o na malanga ilo ne tona mo se whaatala noanga male autu stala, leo le a whaalauloa i le asolua, po aila na panga o le asoso o hai. Tala fau ia mali si ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le tae au. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Manuia tele le tausanga fau ma le pulenga ma le aufenga luenga a le Teach Sao. Manatua le tautua le Teach Sao i top ups mo telefoni a inga i Samoa ma so se tunu o le lanulangi. Ia whape fo i tupe lafo ma isi ana au nanga i to tonu o le tātou tunu. A whai fo i te malanga a o ngā le tautua a le Teach Sao. E maua i tāta le lei se tautau mo fie au afe so ta inga wha le iona po. Manatua le Teach Sao malan telefoni o lisi o 5 city o lua tasi 5 tolu whawha. Sekia Digizao. O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai eisau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ngai lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaaftai. Whaasilasilanga a le maafutanga alo matama whanau a le vi ma la mutu sa le imoa, Wellington e New Zealand lua fe lua wha. Tulou Samoa o pa ia le popo, a wā o oe o le maa ave whaalanu ngata, e le niu ale. O le a o le tatua o malo pe tapue i o malo, a waile ave sea pa ia o Samoa mai le mata whanua, se ia pa ia le tolo na fō, e se le ai le la, tulou lau whaafufonga anga.
Whaatuloi pa ia whaale tala lelei. I le susua i o le au whaingaluenga pa ia le atua i so o se whata whai taulanga. Mā lo le folau i langi mā. Tauia ina mātou whaapoi poi. Ne i sosopo manu vale i le whongātia. A o whaapito au ngā whase whaasila silanga mō alo matama whanau. Ale nei a whioanga. Suli mawheoi o le vii maala mutu. Whaapea ni o Paolo Mawalulunga i totono le lau mua i Wellingtone. O le paia lava lea a wale susua i o alo mali e toa, le paia i le ainga sa tilialo, ala la tai lua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ai whainga tā foi le awa o te tele, i lo uitu malo i a sale i mua, o le paia e whaasino i le awhiwhio ai o ainga e tolu, le maopu, alo sina ma alo mali e toa, ala la tai lua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ua mai ona whailoa ilo tātou nuu i Wellingtone, ma filifili ai se komiti e ngafa ma le tāpena ina o le tātou tausala. A wale whaatala uula mai a si o tātou nuu i Samoa mō se whesoa soani. O le ala lea o le la ngāo so mātou leo, o le fia whailoa ato fuafuanga uma a walo sila fia. Wa finangalo le maafutanga alo matama whanau wa le vi maala mutu sale i mua i Wellingtone, o le awha ataunu uina le tātou tausala, a wase fesosoani mō se leni. E fesosoani atuai i le ngase a mālo, o lo fea ngai masi o tātou nuu, a o whaasangatu mō le puipuia o tātou ele mawhanua, tā wau ina whaoa. O le awhaia la tātou tausala i le aso no fuanga malitaimi o le ata ua. O le aso toonai se fulutolo Januari lua wha o le nofuanga o le e whaka Lower Hutt, tolu Mitchell Street, e puni Lower Hutt. Taimi a mata o le awhalo se fulu i le tae au. O upua tua a ua mawai, e toa i le vi le to'o o a inga. Lo unu upele, e whaatau waa le komiti ma le maafutanga, wana o ni au auna, ai whaamoe e to atu ia te oe le whaatala uula mai a siau nu o vai. O le ale ngalo ai lau tofi ma lau whaasino manga. Mo lau sila fia atili, o le atu usao atu le whaasalalaunga live streaming o la tātou tausala e whaasalalau mai lunga o la tātou i tū lau le vi Facebook page. A wale mai moa mai o si o tātou nuu, whaapea suli ma whioi o le vi maala mutu o lo no pia i isi tu o le lalulangi. Whaamoe le a tātou wheilo a iai le aso i le manuia, ma le file mu o le atua. Sainia i le komiti ma le maafutanga, o alo matama whanau a le vi maala mutu sale i moa, lau mua i Wellingtone. Malo whaafitai o nisi o whaasisiranga leu tonu mai le tātou o fisa ia wā fo le tōla roi nātu nofo malamlama i fo le tātou tonu i nisi o vaenga o tāua ia o lo tutupu le tātou lau mua nei. O le whaasisiranga o le lotu whaamanatu wha le tausanga la ainga sa petaia i Wellingtone. E whaamanuia atu le tausanga fōu i whanau uma le usonga a le ainga sa petaia i Wellingtone maona nutua oi. E manatu sa maua e utou uma si tausanga fōu fia ma le manuia mai le li. O le asto nai aso 20 Januari 2024 o lea o le awha taunu wai le tātu sauni ngā lotu whamanatu e peo na tātu masani ai i tausanga taitasi. O le awha taunu ina lea i le malu le kālesia PIPC Newtown i le tulimanu o Constable ma Daniel Street i Newtown. O le taimi o le sauninga o le awha se fulu le tae au. Whamanatu atu le tātou whaito nai masani i le asto nai. O le walau atuai i ma le whaaloalo i suli uma o le ainga sa petaia i Wellingtone mo na nutua oi i na ia tātou a wai whaatasi uma mai e na o le tasi lava le aso o le tausanga tātou te mafuta ai. Mo nisa mtalanga whaafsotai le telefoni olua fitu tasi wha tolu o tolu. Olua fitu tasi wha tolu o tolu. Talo sia la tātou whailoa ia i le aso i le lofa ia olo tātou ta mai langi whaafetai tō Reka Moresi ia man whaasisilanga nā. O le tātou whaasisilanga o le tāmirisanga liki volipolo al mawhtanga whaithi au al Hutt Valley ia o le sole whaatonu inai whaamoe lea
o le Fun Family Volleyball Tournament ia o le talosanga mo au uma o restalaina mo le taamunisanga nei aso ina ia poto ane uma i le Walter Nash Stadium i Taitei le Wahat ia ele itaina li tulai se fulu tau nei ia lo winga ia ele itaina li tulai se fulu tau nei o taunanga ia tu ia ina i le malai numero 4 ma malai numero 5 ina i Walter Nash Stadium ia i lo hati taita la fatau nu il fa mo le so ia fa pena foi la so atao ia mo le liki vo polo le maftanga foi au al Hutt Valley ia ole polo kalamo nei aso a mataina le sauni kalotu pupu ia no so ile mo le zumpa ia ona mataina ile fa mo nei aso ma fa lo lava fa taisa nia ele laulo wa fono ia le na fo i fa silisilanga nei te mo taiao Toi fa talo fa turi tatu tunu ia malo on sai malo fo fa to tona o tau lunga tu fa poponga mo mo tatu telefon na ta penaina ia Savinina Casiano e matatu tala mai Samoa ta penaina e ta Sisalem Sam fa talo fa turi nei taiao ia ile sunga ia telesia lele vanga le mafuta mai le nei te mo taiao le sunga ia risati alisa le mafuta mai Samoa tamasa o ia na mafuta mai la so nafi ia i por clamor tau mai Samoa ma sunga ta sesa fa tala fa sunga ia Wilma ai ono le tamaita ia Terini Baum le mafuta mai le sunga ia fia malo ke na sio fa soa malo se fu manuia le tael Irene Aki fa tala fa tu sunga ia fa fawina Tanielu le mafuta mai nai pap toi au kilani malo se fua fa tala fa sunga ia so vale a tau fafo malo se fu manuia a tala fa ia pina te vanga malo a talo fa ile suso ya Larry Barry Ariel le mafuta mai nai o Tara o kilani nei tael ma lolo se fu manuia Sina Marina ma lolo se fu e mafuta mai nei por rua e ngat fo le sunga ya info au va mai yama ma lolo sa nei tael Fega we sila Sina Leo ya ma lolo se fu manuia le malo tatu tu pa anga masani le tatu le tio ya le mafuta mai le sunga ya Saulo fa ya ma lolo se fu ya totama ma lolo se fu manuia le tael a tala fa fo ile fionga ia fa muina buango titia le mafuta mednita ma lolo sai talo fa la fionga le suga ia Jeremiah Maua ma lolo se fua ia i lo sunga lita ma lolo sai ma lo fut fionga i manga luenga Lupe Malonski ma lo le mafuta mai nai Sunnybank Hills i Brisbane i Australia le sunga ia Sianava ia ma lolo se fua manuia ia i lita ia lo sunga ia Sianava ma lolo sai avatui Robic ma lolo se fua manuia Tassie Williams ia tina ia Rachel Sifa le mafuta mai o kilani Erica Moe ma lolo se fo manuia ia antole tina faafetaile mafuta mai ia inai Samoa nei taealo fatu ia manuia tele lenei aso malo ia o le a tatu atu sina faafiafiaga nei te mo le taeao toe taliu mai ia tatu tatatanoa ma tatou faasoa foʻi lenei taeao inisi foʻi o tala malie le ua vaai atu foʻi o mai foʻi isi o tatou tunuu i Samoa i lenei foʻi taeao tatou faasoa foʻi nisi o lapataʻiga ma feʻau tāua ia ua le faafou ma le tatou tunuu le Fifi College ia ma le faafiafiaga lenei te mo le taeao
Siufa o mātou fie o le kolisia le fifi nei te martao ia o le whaatalo fai tū mālo e pe nei le whaafifianga nai nei te mule uto lua sumar valo minuto to neo talo li tū la e iva tali tū la iva le whaapoponga lona lua tātou talafou e ma tātou tala mai Sāmoa i le nei fo i tae au. O le ua tala tu tātou le telefoni le nei tae au tonu valo lima lua whaatasi pe e fia whaaso mai i se tasi o fesili fo nei tae au. Ia o fesili tu sa o i lātou iana malanga tu Sāmoa le ua toi te liu mai whanua ai o lena awai atu i sau whai ma whainga nofo i le whai unga Christmasi ia me se fwoi lamatanga o nei tau sanga fau le ua toi te liu mai ma ua fo i tūlango talafou mai Sāmoa nei tau na mai le sunga ata se sa lima se furu wafe tāla le tupelea ia ute iloe le ngata ina e sili atu ma lima suru wafe lima suru wafe tāla le na maua mai le ofisa o restala fo ia mo soha matai ai lai le telo tupele na maua i le vale o Christmasi ma le tausanga fou ia ai o lo fai ia fai ngā nofo nei teimi pe ona sau nofo le sunga ia tasi le asua nafi pon klamon atar tai au o lo fa ngā solo ai tūlango fai ngā nofo ma sa fai nisio a inga ia lo winga e umai fo ia Januari la tau ia ua selia ma lima suwafe ia alu au sia lima suwafe ta la restala le na mai tatu talafou se lau ta la ia le restala mo le suafa matai se lau ta la Sāmoa e le restala i suafa matai ia ai lua se futa la e au mai tua le pepa fa maunia vo le certificate ia e fa maunia le suafa matai al fesili la ni ta wa a fai se lau ta la le restala mo le suafa tasi ia ai le na mau i tatu talafou e ini se lua tai tolu suafa matai e fai ia uma fai lisi matai fai lisi nofo e lono winga ese a inga ia po fea ia nuu malalfanga lo fai suafa ni al fesili la pe o se lau ta la lea na o le suafa tasi ia pe a fai tolu suafa tasi ale se lau ta la tongi mo le vaanga na pe o fesili na fia malama ia te le foi o le tupe le mau ai tūlanga fai ngā matai ia il restala la toia ia ese tupe ye fai fo ile le tūlanga masani o lau fo sau fai e lau tupe avi oile i fai ngō nofo ia o mai fo te leo i o le tupe le walu tūlanga o fai ngā nofo mo fai ngā sau fai ia i suafa fo i tā ua ia u whamanuia i fo le nisi o le tātu tunu ia in latu ahinga ia nuu malalafanga ia ono latu fo i tautua na utala tu tatu le telefoni pe fa so en tapuna il nei tau se lauta la ristala ia mo le suafa matai tasi e fia lol pol kala me pe a fai tolu o suafa pe ona yele tatu telefoni na mai ia pe se lauta la mo suafa umana tolu ia pe tai se lauta la suafa tasi no winga tolu se lau ia fai ala lima o suafa yo fa ia to ia lo nui lima se lauta la ia ese fo ia le mali fo yo le va o mai ia alu tupe fa mawina na le si ti ai le lima suafa tala ia alu tupe maua ia ale officiale restalaina ia suafa matai su tatu tunu i Sāmoa o le sitala le mai tatu talafou i le futao e Savilina ia o tūlanga fo i le whaapuiponga le tamaitai pa le mia fo i le New Zealand le ua taurunga atu fo i lana tautua Jacinda Ardern ia le asata au le la whaipuipo atu ia le tamaitai ia Jacinda ia i nai Hawke's Bay ia o toi nai Hawke's Bay ia o nao la fai nā le tūlanga o le whaapuiponga tamaitai pa le mia le sa ia New Zealand Jacinda Ardern ia ma Clark Gayford ia e pei ona whaasirisira mai ei tūlanga o tātou tala i le fuitai au o le pōna pōlea sa mai whai tātou tala fōlea na ia le mūlea o lo so solo pei nai i titahi pei ia e pei ona pōna pō o le mālia fo i le mea ia o tuane o le mātou whali nai titahi pei le na tūla i mai i le mūlea i le pōna pō te au li tūla sumatasi i le pōna pō ia le ua maunia mai tūlanga o tātou tala fōlea nei tā o silia mana se fulu hectares ia po le hekatea o vao ia o mui nai i nai Victoria Park ia o te lole mo le maulu tātou tunu i nai tuane o Porua i titahi pei ia na solo atu fo ile ia o mea ale tūlanga fo ile o Savilia tātou nei Wellington ia na langona mai nai Lower Hutt te lole na langona mai fo i nai i Wellington i nai Johnsonville i taua ia manutua oi ia na o fo i wainu ia mata lena ma watu fo i nisi wha matalanga na o atu ile manongi fo ile le mu ia lo winga po na po tafia tu sa vidi ia tūlanga ia ai
o tūlanga fo ilo mule vau ia teimi fo ia nei fa tete tūlanga o vela ia mesi fo i tūlanga fa pena ia ale o se fulu heke te au vau le o fa mau ni ma tatu telefon nei tai au ia o lo ngā lua helikopter ia mawango o matanga luenga tine mu le o mai te mu fai tine ia le vaenga ia wane i se solo ia mese la le yaso i tūlanga o fuo e vela le o fa mau ina mo le nei yaso for really ia talusia wane i toi se solo toi nisi a vaenga o le pakal na po le whanua nai titahi bei ia le tūlanga o le mū na o le fautuanga le au mai le tātu talafo e mese fo ilapta inga matanga luenga tine mu o la tau le no fo la tala nei nai i titahi bei e mese la tau ia la tala na tūlunga o le malai tāpolo le a tātou le nai i titahi bei ia mata i tūvaenga na tapuni whaitoa tapuni fo i wha malama o le fautuanga na o le au mai ia awane ia whai nei tātou tangata e mese fo tōtonga mana waina ia o le mūle nei teimo tai au ia tā ua tele le fautuanga na i le whaafonga mai o le tātou tunu o le vaenga na mane tātou tatano e mwhasoa fo nei tai au nisi fo i o tala me o lo tutupu i laulangi nei teimi tūlanga o taua ia e mese fo i vavaya inga fo i e lua vai atuai au nai Papua New Guinea le ua vai atu fo i nisi o telefone na mai fo i savilina le nei tai au ia ese fo i atūlanga i tūla i mai nai Papua New Guinea ia ua mana o tangata e wha ma vai maile pa le mia ia po le taitai fo i o na malo ia ono tūlanga o lo tūla i mai i vai inga o fi ese inga ia i tonu fo i o le nā malo tasi lea tunu ui Pasifika e le mau ase toa le telo teimi o Papua New Guinea ia ese fo i atu lango lo i ele nā tunu ui nei teimi ia ai talo sia ia ua nei ia ua sele soi fo i o mau i pena mai tātu talafo ia soi fo mau ono o tūlango whaafitao li wha le malo po ngase a malo o lo whianga i fo i malea tunu pio nisi nao meo lo tutupu o nisi hoi o tala ia i nei teimo le tai au ia e fia whaasoma tūlango mtai ia me se fo i sa wha i le malanga tu fo i Sāmoa to tero le tātu tunu ma ua lewa no tolu valu lima lua fantasi ia le tātu tunu meren whai ona e whaasoma i nei tai au talo whatu le sunga i atu sanga wha io le mafuta mai Australia lo whatu mo e le uso sunga i a Chris Charles ma loro se fu manuia talo whatu le tina ia ma fo e le sunga i a ma fo e Eric le mafuta mai Vice au Cristino ma loro se fu manuia lo whatu mo e manuia tele le yasu whafutaini mafuta mai talo wha Samoa la pespesenga whawhianga nei te mutai au Talo fa Samoa malo le onu sai le nei tula e wile bebela ole la patimunga ele papaya lo sai li malo awa so manuia awa na tua tu ile muli papanga tu maya ilunga fa sa siba e pa ate ai lo tingai siba te o me ai siba oi laupa mama e mamai afitai matu ai le ngalu nga tau tu ai le au malipo te pa longo longo tinga i tani umba ngalu e malipo Siba oi laupa mama e mamai Tumaya ilunga pai sa siba paate ai lo kingai siba bali e siba pia pia siba te o me ai siba oi la pa mama e mamai Tumaya ilunga pai sa siba paate ai
te ono me ai si bao e lau paanga ma e mamai Si o formato ko fio le sunga ya tala paunga le te mo tai au ta lofa Sāmoa fa tunga na ye pe ona ye le te mo ta tu tu mo si fonga lo moi woni tore si fuma 20 minute o to ne on ta le oli tu la e iva e le fa monianga le tau mai ia o le soifua ia o savainaya Leo Hunt o Taki lo wanga ngai ia e fa manuan tu le li o me umofo i o tonu ia te au ia fa manu i lona suafa pa ia lo wanga ngai ia e fa manuan tu le li au ona hoi ni ngalo se me tasi o ana me alofa e mo lava ona si le vi inga ma le fa manu i matai sili le langi o ia e ona le malosi o malava fa fitai lona alofa mana tausinga ia te oe lio ua e mawhai ai le so le aso sifuru malua o Januari lua whelua sumarwha o ne aulia mai ai le valu se fulu marwha tau sanga nei o lau soifua vi ia le li e ui lava ina le ato tolo malosi ai whawhetai le li o ro ia foa i mei pēlu malosi le tino ai siri le malosi wha le anganga a lofa le tua masanga wha o popo ni siaso se tele o lau soifua tātou te mafutai pē le nei o langa le tu mau monu ia tele lo wa soifua lio o moli mai alo faanga o siuso ia nuoli tia Peter Hunt ma lainga a toi vai toloa Berenice ma tau eu ma le ainga a toa i fasto tai alo faanga moli mai u ainga umai New Zealand nei Australia ma Hawaii alo fatu si au whanau o whanau alau whanau ma whanau alau whanau ai sini silio o lo faanga mo oe Happy 80th birthday Leo soifua o Sau Hunt whawhetai ia o le whamunianga na manuia tele ia la tuanga o le vaunu sumal whātu sanga ia o le sunga ia savainaya Leo Hunt o Taki manuia tele vaunu sumal whātu sanga vi ia le tua ia la usia fo o nātu sanga tele ia fo ia le vi inga le tu whawhetai mo le whamunianga nei te mo tai au o le vaenga lea ia o le sifo i whamunianga leo le aswhanau le whaatua taunu mai ia o le whamunianga lea ia o si ia toi si iwa vai atu le vaenga lea ia ona toi tu inatu le stay mo mua ai i le whaafoma le tātua tunu ia o lo mawolo wano pia fia whaaso mai le whaamaunia mai le sunga ia mafo e Eric e se lauta la i le suafa e tasi mana ia ia lo winga la fa i tolu suafa ia na fai ia tolu se lauta la fo i la restala fai ia o te lo se leo se me fo i le fo i le tulang ia ai mani fo i se tupe mawele ele ofisa ia restala fa popo tu ma tupe le ave tulang o finga sa fa i le ainga ia ese ia le mani o wale mo tupe ia o tulanga na lo suta la le tau le la o mai tulang o finga o le pepa fa mau ni fo i le wina e ono suta la le tolu na suafa pe fai e mo mia vanga na fa mau ni le suafa le ua e nofo ai le ainga o le si vanga ta ule na mai tatu telefoni nei ta wa fo fa fo ma tatu tunu ia la to ye na il Hawke's Bay e se fo ia le mali o fo la to ye il Hawke's Bay ia ave le ma fu ma tatu tunu ina Hawke's Bay tanu si ai le o ele o la vei tatu le vanga le o nga o yo blueberry le berry le o le blueberry nai in Hawke's Bay o va pe tala fo pe e telefo ia me fo ie o me nga o i fo ile i me fatu anga tele anga nga o i si me ia te ilo ye inisio tu malo ma pena ia ai fo ile i la fa longo le va ngol blueberry tu so le pole fa nga o i nga tanga tani talo fa lai nei pisinisi na o mai tatu telefo fitu se laula au o le blueberry le nga o ia ina il Hawke's Bay talo si ele tatu ie mafuta mai to telo tatu pa anga ma ia ele ai le fa pena tatu pa anga i tulango blueberry ni ia au le teimi fo ila le nei ia mana tuala le fatu a mai teimo lo longa ma na afia ile tele o fatu anga ina le Hawke's Bay ia alela o tu so le wola ma fu mai le vaanga le blueberry ia watu fu tangata le popoi o fai fo ile tulanga ia talo fai nei pisinisi nei yo tau su fo inisio ngalu wenga fa fai ngalu wenga tanga tolo ngalu i le fo fatu anga talo sia ia ia mawani tangata ia blueberry la to ia vai lai me e ngau i tangata le night to le Hawke's Bay ta o te le vaanga na mo nei fo te mortal fa fo mortal tu o le stala le na mai fo tatu sala fo o lo i fa to le tu no fai pule fo le green la ma fa so zo ma sunga ya tasi la so nafi
fai pule leo lo o tua ia I tūlanga ho leo lo ngau I o lava mai whare ofu fo ile nai au ki lani. Ia ese fo ia le mali lua vai aso le ana iei I whafo atu le atu nuu fai pule leo. Tu sana umalo fai ngai o inga leo ngau inga vangai le tua ia ai. Malanga atu lo I whafo atu le atu nuu. O le te fo I mai le atu nuu. Ia le ufa malo lo mai on to finga I wha pale mene. Au tā lia o lo ulu o le mtanga luenga o leo le mtanga pule nei. Ia tā ua fo le vaenga. Ese fo ia le mtanga o le tau sanga ia mo fai pule la tau ia. Ia tā tu te mata I tu fo I vaenga o lo I vaenga wha ufai le greens. Ia o lo I fo le la tau fai pule le tūna I mai wha fi tau li lea. Ia le mana ia le tūlanga pe a fai wha maunia. Le ngau ia o tūlanga o lava mai whale ofu. Ia nai au ki lani. E ni sio la pta inga ia na mai nei tae au la tātua nga ia tuai pia mai al tātua whawhiwhianga ni. Ia tūlanga fo ile o luinga o le tau, o le meisio fo ile mūma wau pēna. Tā ua i o mo longolo pui ali ufo le tātua tunu. Mā tā lai tātou o fo I mātua man malu le tātua tunu. Mā tai tūwanga tā ua ia. Ai meisio fo ile whasisi langa lewa o mai le pule ngānu uporua. Mo tātou I Wellington I le tūlanga o le whaasau ino o le sua vai. Tā ua te le vaenga na la tātua tantanoi. Ia pe atu te lumari tātou por kalame nei te mortao. Te nari tau tua, ia mare pesipisenga nei a te pua I na ua toe. Se furma lo minuti o toe neo na tālo li tū la eiva. Ia, lewa I le tātou val au lunga le tātou. Leina tālau whare val au malon se fuan nei tai au. Tēnā tika le pule le karekia. Ia ke vidi aku whamu morongo le tā whiri le makai e konu le toi le kani kasi. Ia ke awa ia. E le aia se tendeo le hila langi e pangi o makai se kani kasi e konu o makai e whai ai. Se tele. Mana ia. Se tele la. Se iba ngai, wo e se le sinu ule te makai ai. E ngai au le koe whai le te o makai le sinu. Au se mbea ka o se whapea e whangi o makai se kani kasi. Makua se sini ngā kala. Ona pato aku ga mari le piapi o nika awa ole ia te awa e ko konga so te ngu Sāmoa. E le makai whai ai se kani kasi ni makai se kongu I kani kasi. Paso aku la kutai mai papsiri. Paftai ma lo paftai mo fa son nei ta mo wen nei aso mo wen tau sang fo. Amang ko te po pase. Pase fo paftai ya tu sunga le to le na vala mai nei ta ya ma na ia ayo tu langa na pe nei fo le fa so ia ayo le fa pe ese se nu fa yi se si matai ai por tu langa na tu langa fo le tolu matai na mai ta telefone fa fo inisi. So o ar tolu I nei fo ia matanga le tau sanga mes foot Christmasi. A ora tatu fa vianga nei te mortao mo pela vano le tatu te rupe fi fa so mai lunga le tatu le telefoni fa tai. Te puelo ata isi matupua. Fa apale pui ta ia na masina. Sa oloto sa faagu tu mai hivai moto ta elota isi matupua fa apale pui ta ia no masina dai sinele sonio leisitoa sa ole polonga mo Sāmoa. Found
toe Puata masese le alofi Puata masese le berenice Puata masese o le toa Puata masese na sa o le toa I Samoa Kiole makalia le vala we kusalava pe fa apola e kusabe pa pola we kusabe pa pola pe sala e fala lao ci au pe uma e pai mai ai sabo ai a kole kai de kan ilangi soka ko e fatale ala vangi osila Puata masese le alofi Puata masese le berenice Puata masese o le toa Puata masese na sa o le toa I Samoa So e ono minuto to e tale o li tu laiva, tale tu laiva le whapoponga no lua tātu telefoma tātu tala mai Samoa mo le nei fo I tae au. Tenari tautua ma le whaatunga nā, o le pese ia tupua tama sese me ole, ia I le nei fo I teimo le tātu tautua. E I le whaatisi langa le nau mai fo I le tātu telefona nei tae au, ia tā pena mau fo I le tātu tunu, e me se tātu I olo alala I tono lau mui Wellington nei, I tūlanga o whaatisi langa mo le whaasau ina leo sua vai, ta ua ia o le nei vai taua tātou iei. Ai mei se o le ua iei le vanga fu le o le munga la ia mei se hoi tau vevela lewa tātou iei I le teimi nei o le tau maa whanwhana. O le vai luanga la o le pō le aso lulu o le vai aso fau ia o le ua mai o le asife Wellingtone po rua loa hat ma apa hat I tutu unga o vai ngalo na lua mo le sua vai. Ia o tutu unga iei lalo o le vai ngalo lua po le level 2 water restrictions e le whaatanga I nai o na toe a taki ia paipai e ola whaasolo a toa pe a fuia whaatoanga ia matonga la au. E vai ngā sprinklers, tama vo ia le mai tu I lalo fu ile. Ia na tila ia o na hola la io ia whaasolo a toa fu ile. Ia mahalu a toa le vai fu ile. Ua whaasala I tutuunga na a mata tu le vai luanga o le pōle a solulu vai a sa fau tengia mai le vaenga. Ia tā ua tele mo le tātou tunu. Le si vaenga a tā ua le o mai foi ia fui whangupau ia whangupau vai ia tonga la au talo sanga na lo mai e pule ngā nuu fui I whangupau vai tonga la au e peona whaalia le Wellington Water I le aswa nafi ua whai al whai unga nei ono tele sua vai na mremo mia ia masa o atu le iwa sulu 5 miliona lita I le aso lua ua e vai atu lai tūlanga na mo mia tele la le sua vai mo mia le e whaasao mai ia ua le tau mawhaina e tangata, ia mese vanga fu I e masani tono lo mota moro lau. Ia a whaira le whaatau ngā e tātou fule le sua vai. I teimin lei o tau fule le whenga tāo le tau posi le tūlanga o fule le sua vai. Ia whaasau o tūlanga la nā lua la ai le tātou pule ngā nuu nei Wellingtone, Pororua, Wellingtone, Hutt Valley, I nai lua hat ma pahat, whaasau vaenga na ia tutuunga na ia I sala fo o mea nei pe a mau atu oe. O lo fa mai mau tu lang o le sua vai ai tatu se mai lai vai nga le o le ua watu la pta inga na mo le tatu tunu vai luanga o le pola so lulu la so fo e la si fita to Wellington I le vai nga le ai na mo vai tatu telefone le tai ta si o le vai nga ta o fo le le o won I fa la tatu ia to tele o tatu nei I nei tunu o tatu no fo mau e me si fo Australia e fia o mele fa la line ta fanga ia o fo tu lang o ta longa ia o lua tatu mai fo I tembo liki kirikiti ma pena ta faonga ma pena e tele ala fa la to tele tatu tunu ia o le latu e fa mana tu mai I tatu telefone nei ta ala nga le ta o dehydration o le level swa vai le tino le tangata ia le la mai ni a unga fo le o lo fa longa tu o mu le pa tu lo ia pe te vai atu fo le ua mo pata le tino le si vaanga na ai fa lo ina fo woni nivo lo ulu tu lo ia pe tinga fo le ulu o ina la wei lo tauna e lo e le mena o tupu o le mena lo tupu o le isi swa o le lava swa vai to lo tino o le mena nele mai fa tuanga le ia lava swa vai to mafa lava swa vai to mafa I te mi fo le lo muna la ia me se te mi ta fa
Awana I whaalala o le fautuanga lea mai o vai Paolo fu ile ia ma tau mafrasua vai. O le sivaanga le mani fautuanga le tātou tunu tu loa ia le tātou tunu tu langa le ava malosi. Le na mai tātou telefon aua le inu ava malosi ia pa pe afa le whaalala. Tā ua tere le vaianga na aua ni whaalala. Ia matau mafaina le ava malosi vai Paolo ia matulanga na masani. Le si vanga ta ua le fa mole lava aua ne I tu o tatu fa na tono ta vale ai alo fa fa tau wa to tele na o nisi le mai tau e o tu tamaiti le vela le la le vela fo le aso ai tu tamaiti tono ta vale ia lokala yo ta vale ai o fa tau mai vo le tele yo fa na o ma le liu tu lo fa fo ma tatu tu ia e no lapta inga ma tu fa manatu le tatu tu va nga ne ia ta ua tele a watu ua whanau tono ta avali. Ia pe tu ai lalu malama po las tu langa hoi le aua ni tu ua whanau ta avali. Mesi ar te mine munga la. Ia tele yo soi fua maui whanau na mai tātou talafo inisio teimi. Te puni ta avali lokar ta avali lunga wha malama alai vevela alai walu tina po ta mai whali whaatau. Ia sau. Ia umar soi fua ole ta mai titi. Ta ua tele le fautuanga na neiti mo ta au. Au tātou ia tātou polo kalame. Ia tautou mo arisi fonga lo mui Wellington. Ia la tātou anga ia tātou telefon. Ia whapoponga lo na lua. Ia nei teimo ta whaaftaini mafuta mai tātou tunu. Tau whaatalo whātu lo tātou tunu o le whaai ungo nei vai aso. E se isi fwoi whao poponga o tala I mea lo o te tupu I lo tātou a tunu. E tomo atu e tātou telefon. E lua afe se lauta la le foa I tupe, na foa I atua le alo fusu tau ta uo le atunu o malona ainga, lupe sori ai Joseph Parker, mo whanau sawa I na silia ma le toa se lau, o lo I le lotoa o le toa manga moe popo ngā tia tua nei mato. O le whanau naungo le alo fuso le atunu na ia wha ai loa, ia mawhai e lana tā leni o na fesoa soa ni atu seo langa ua mawhatia, e whaafia ma whaaloto tele ia I lantou. Mai I pōpua ngā mawhainga tā sao lātou whesa ngai. Mai o se leni na tā ua sili niuli na jang, o le brestene o le tokmanga moe pōpua ngā tia, o le awhesoso an tele le tausia lea o tina maa whatia, whaatase ma le toa tele o whanau e au fie mani pepe, mai o le toa tele o I lantou ne sa waina, e mafuli I le tūpau tamaitai. O se tausanga maa wa ele neile maa walungo tupe mawana resta lai matai fau, mai le tele o sao wha isa whaatino lo tātua tanu, na mata maile maa sino o ke topa no vema mate semol tausangan te nei, sa ia o mai lava ile vai aso le nei, o loo wha wau lava sao whai I nisio a fio angai lea tanu, I upolu wha pe foile motu tele I sala whai. I wha mau mongo le ofisa e wha mau wina resta lo matai fau, e silia I le limas furuafe tā la le se leni, e au fi manisi o nanga, ai o le vaenga lava lato ia e resta la iswa matai, lea e ta I se lauta la, wa matua siri o na te lele se leni o lo maua mai iai. Ai lua se fulta la e ave I tua le tusi wha maonia, wa umana resta la se swafa matai. O wha mau monga mai le ofisa o wha masinonga, o lo whama wina ai le ta ilua pe ta itolu, swafa matai na whaia o niso I lātou nei, na resi talatu I le office o pharmacy nonga. O le whaai unga o le māsina le nei, o le a whasala la wai le pepo le mālo, swafa matai uma ua maea o na resi talaloa ia, I lalo o le tula whono. Peitai, o le mea ua mauti nope o le whaai loa se suisi nia o le office o pharmacy nonga, ua tele tangi wa whaau watu le whaamsinonga, mai lava ia swafa matai sa whaatu teia, e tau fia I nisio nofo, wa mai o na whaapa ia. Mai ele faupe na whaai loa le suisi nia o le ofiso whaamsinonga, o whaafita au li lava ia wa maasani ai, o I lātou ia whaau watu a lātou tusi tau fia o isi matai, sa sao whawhai ai lava, ele tau pulenga o nofo, au lumana ia ia lātou whaamoe moe. Na maue au te rafou, o isi swafa matai sa o ainga, na o atu lava le tai lua se furuafe, au nise tai se furuafe, fetu afe tā lai le tai lima afe tā lai swafa matai,
Palasi mai le lalo le taitolu wafe tala anga ile 5 se lau tala e swafa tula fale e ese mai ia le malo mo le tangata lava ye to tasi. E lata atu le se lau wafe tala le fatu pei na o masini fou mo fo ina mai le malo au satani e tau wala mai lo na sui i Sāmoa nei. Mo le vaenga o le soifua malo lo ina o lo tato o tano. O masini e fitu wata ua server o le ateu maluina ai whaamtalanga ma whaamaunga mō ngā se uma ma wa iei le fuafuanga le whaurulunga soifua maloloina. O le a whaasafua atu i whare mai whaaitu maloi le atunu i upolu whaapea fo isa vai. E teu malu ma siti ai le tūlanga o whaamaumunga mai la ese neo mōtanga se tele uru matua tua matua sivi. O masini nei, o le a le tau fie ngā ruenga whaatino le soifua maloloina e mō umie so o se taimi. Tu sa lava pe pele e le tise, o le ama whai lava o nao ina mai whaamtalanga ua tuu ina ia i te tonu. O le whaatun sili o soifua maloloina, ia ai ono Dr. Alec Ekeroma, na ia mamoria le whaafteitele le sui o le malo au stadia na whaatasi mai, mo le nefi soani tāua tele, mo le mtangaruenga le soifua maloloina. Na maua se awa noi le vai aso nei o suisi ni o le mtangaruenga o leo. La tu te toi soa lau pule manisi o matai o le fio ango lea waa ma afenga, e le tau whaafile muina leo le vevesi wa tula i mai le vao tupulanga, ma ua mai tawina ua whai te tele a tulava, ma e ono o atulava e se tulanga e ono ma o maua i se soifua. O le avanoa na maua le vai aso le nei e suisi ni o le mtangaruenga o leo manisi o matai, na o la tu toi wha malama atili ai, le whai unga o le whaamsinonga mai le awhiwa se lau 5 o lo whaamawina ai le pule o whanua i e fitu se lau eka whaata whawha, o loi lalo le whaamalmalunga a whata mamau lolo. Ai o lei unga au tu, na whato a whaatino lo na fuino whanua i le tausanga ua mawhae. Na tālo sanga nisio a whio angolo oa a whia i lalo le neimata au pule whama whenga, anga i le whaamsinonga mō se polo inga e tau fia i ngā ruenga whenga, le ua whaalalo i nai te leo la au ma sua ina whanua o mai le so. Peitai na te ena e le whaamsinonga. O lo tā lia le tālo sanga a pili, pēta lia pēlea i foi. O tala fauia mo le whaai ungo le neiva yaso, manuia lo tātu o tino, whaasoi foia. Toi whaatalo whātua whaapoponga o tala whauma le si ufonga le lau moi Wellington e mole nei vaenga o le tai au. Ua whaalie se saile le ngā whaule to o te lea tō tangata ua lātou le toi tau mawhaina vai sua malie i no whanga i e tuto ngei la whonga i tau oia o loa. O le manato i lātou e langalango ina le soifua malolo ina i New Zealand o le ua mawai si wha maoninga i leo ngā o le whai o le la whonga i le suka. O lo pito sila na fia le tele o tangata New Zealand i vai inu sua malie e ui wala au mō tangata ina ia whae titia le tau mawhole suka. Sa ta ui saililinga le United States le pa uma o lalo vai inu sua malie e tau lia i a ai e tato ngele la whonga i le tau o vai sua malie. E tolu pasene na alua i longa le tau o vai inu sua malie e tutusa ma le pasene na pa ua i leo whainga o vai inu sua malie na tau lia. E te tau le whainga malo a New Zealand na amata se la whonga i le tau o vai inu sua malie o na isilia ma le kuata o le suka e whaonga e tamaiti New Zealand e mai vai inu sua malie pio na whaalia Dr. Rob Bickelholm o so upu ma le asosia forma i New Zealand mo nifo. E paulava mea ia e tatono vai inu sua malie e na o vai la au e lelelei ma le tele o le suka pe o na whaalia e leli i formai. Na ta o le minister mo le soifua maloloina Dr. Shane Retty i lungo le News Hub so se la fonga lava mo le suka e le o se vaenga e ave i e le whaamomua le malo pe tai e fie va ai nisi whainga. E lango ina i tau mawhai mawai le o la maloloina. Pe to sa malilima sifulu atunu o e tatongi la fonga mo le suka e au fie le tele o atunu o le Pasifika pe tai e le ise fōlinga va ai o le ono va ve whai o lea la fonga i tatono New Zealand.
Ua whaamaoni ele kampani le Kiwi Rail o le mawhanawhana o le taule na mawhue na wha le tonu a walo no whaafi. Ma tāpuni e whio inga i Wellington i le awa uli o le asolulu. Na tāpuni e uma whio inga no whaafi mo le taulanga ma sui ai pasi ono o le wha le tonu. E lata i le selau whaase fulu tangata na poloka. I lungo ni no whaafi i lea taimi, mai o atu le itu lale umi na whaatalitali e isi tangata a o le itu ua no whaafi. E to avalu ni tupulanga talavauna loka ina leo ona ile tasi se ngao inga na o lato whaie waikato na amata ina leo la lato suenga wa whaingo ina le Operation Smelter na suea i se whaengo ni tupulanga ile wha tasi ona whaia solutu la fono ole ngaoi e au fia ngao inga ini pisinisi na wave na manuia le suenga tele leo Leana mawhaiona loka ina le to tele, mawhaia ni moli angai whaasanga ia ila tau, ai le ngata ilea, na mawhaifo ina toi maoni o loa na ngao ia, pe ona ta ue leo na nafi. O lea solulu sa whaia nisi suenga leo i Hamiltone, ma Thames, e le vao le ta isful whamal ta iluas ful tau sanga le matutu o tupulanga i to valo, ia sa loka ina ma na tutul whaamsinonga o tupulanga i Hamiltone, i lea soa na nafi. O le vailuanga le po le asolulu i le vai asofou, o le asifia i Wellingtone, porirua lo wahat ma apahat, i le vaenga lua o tuutuunga mo le sua vai, o tuutuunga i lalo le vaenga lua po le level 2 water restrictions, i le whaatanga inai o na toe taki paipai e o la whaasolo atoa, pe au ina fui whaatoanga matongala au, pe ona whaalia le Wellington Water, i le asoa na nafi. Ua whaalia le whai unga, ona o le tele le suawai na mana umia ina, mana o atu le 5 miliona lita i le asolua, o le tele le suawai mo umia ma le whaawau pe o le tele o paipamama, ua atili a whaina le whaasoanga o le suawai, e maiso le sapalai o suawai tau mafa, e iei le talitonunga o le kampani, o le atili tele le suawai mo umia ina ina iwa yaso i o lumanai, ona o lo whaapopo ina pia le vevela, ma ua to o tele fo itangata ua toe fo imai, ia lato whainga malolonga. Ua fautuaina le atunu ina ia whaetete ma mātāla i le soona whaalala, po le ova le vevela e whiangai matino, ma le mātoutu ma le lava o le vai, au whaasolosolo ai pei lunga le fua o le vevela. E ei nisi vaengo le atunu e ono o atu i le tolu 5 tikeri e to sai mali poti le niwa. Ua whaaleo ini fautuanga, a whaala potopotonga le soifua maloloina i le atunu ina ia mata i tū le lei o lato soifua maloloina mai le vevela o le la. O le fautuanga Dr. Matt Reed o le te whaatu ora i tangata le atunu ia wa ai le leini whailonga wa ai e alia e o lato tino mai le ova o le vevela e pei o le pata o le tino o le mu o le pa o mai si whaafita auli. A whaifo ia langona le niniva ma le vai o le tino, langona le matua ngā lala i le fieinu, po le tinga o le ulu. A tono e tau mai ei ua le lava le vai i le tino, ma ia vaveo na inu se vai ma malo loi se no fuanga paolo ma malu. A whaifo ia tō maupea ia fōlinga wa aia e le leo na wala au le fō mai po le vili le Healthline i le ovalu se lau ono tasi ono mo se fautuanga. Ia tau mamau ese mai mano fuanga i pito vevela, mai le vaolo se fulu le tae ao ma le whai le afiafi, ma ia whao ngā fo i kulimia nini ai le pau, ai mai seo whana witi, whaini pō lou, ma lolo i lalo se paolo, ma aua le tau ma whai le awa ma losi a o whaalala, pe ona whautua ina ia ni seo fō mai le atunuu. Wa toi whaamanatu fo i tangata le tau mamao mai le tuu o tamaiti na o ilato i to tono ta abale e iei ni vaengo le atunuu o le a o le tolu se fulu malunga atu le vivela i le whai ungo le vaiaso. O kalai stete lena o atu le tolu tasi tikeri le vivela i le asoa na nafi. Wa ese fo itu ainga o ngā o inga ia a fia i le au whai whaatoanga i Hawke's Bay e i le whaatoanga o Blueberries i Hastings na matua whaamama umafua ia la au ele au ngā o i taimi o le pō ma o se tūlanga na matua whaate ia i tangata e ana ia whaatoanga whaapea ma au whai ngā luenga ma ua matua whaina lava le pisinisi ai mai se sawhia ngai fo imwhaafita au li mai le a whaal tau sangata luai le ana le mo ele fitu se 10% o sele selenga o la tau whaatoanga o Blueberry ua matua le lava se fua o tutoe o la au, mai le ngata ua whaina le pisinisi, ai o la tau sa ili fo inisi ngā luenga moa la tau au piki po au whai ngā luenga. O supervisor, manisi tangata e au fia umai te tono le whaangai o ingo o pisinisi nei, pe o na ta ua Marian Hurst e ana le whaatoanga i longa le One News. Pe tu sama le fit se lau la au Blueberry si ana tau uma le au ngaoi mai le whaatoanga. O mai ona longoina leo ai o lo tālu sanga ina fo inisi la tau te iloa ni whaamatala ngai lea mata upo ina ia whaafeso o ta i leo.
O whamaoni ele vaenga wha upa whai ele green o lo ia tunu I whaful tamaita I whaipule o Corey's Caraman a o whai eiso su e ngā leo leo I tua inga I whaasanga ia te ia e whaapeana ia ave whaangau I ina ni o loa mai se whale ofole Scottish I au kilani pia na ta oili I Potel TV tasi na tu ual tamaita I whaipule lea tunu u ina ua mai alea ngā yo inga ele o whaaleo se fina ngalo Caraman e whaatatau I tua inga ina ua whaase tua ngalo mai o na tiu te whaapalamene alvaenga whaupawhai au whai eiso isu enga. Inisi o li poti o loo ta uai e silia malilua vai aso na leto yeili tamaita I whaipule. Aile o mana o le vaenga whaupawhai e whai esa lato whaamatalanga po ana whiana o lato maa le whaamatalanga e winga I ngā yo inga tamaita I whaipule tu saima tu ua inga. E la taile fitsa lau lima se fulu leo wha ingo whale le ka inga ora ua toi whaale leia talu mai le masino a perila ma o se vaenga le polka lame afa piliona ta la o lo toi whaafawai whale mo tau sanga e lua. E lua se lau lima sfurtasi miliona ta lai whaatopele whaafonga o ia whale ma le isi valu se lau lua se fulu leo lea amata whaafou ile nei tau sanga sa amata whaataita ile a polka lame a pahati le lua fes fuluiva na toi whaafou wai whale onus fuluiva na ta ua ile pule mo ngā luenga whauwhale le ka inga ora o nisi o ia whale o toi whaafou e mai lawa ile taimina amatai whale al malo o ni whale le lei peitai sa ese fo i o lato whausanga ma ua amata o na tuwai o ngā luenga whale leia lo o whaia iai o le mautinoa e mawhanawhana e mango ma saunga le mō a ia talawhia ngai fo i mōtanga tēno nofuai I nei vai tau whaapea I male lumanai o lo whaafou tutono mukuka o whale tā ele wha mawhanawhana ma wha mawhiawhia tio ata. O li putia le sa toona e whaatonu ina I whaipoiponga Dame Jacinda Ardern malana pa anga o Clark Cayford I Hawke's Bay ma le whaipoiponga le whaipule o Wairarapa Karen McNulty malana mana mea o Chia Carrick o McNulty sa via ma ministal whai ngā malo le leipa ua mawai atu o la taina atol tau sanga talona whaasilsila Ardern lana whaamawaenga mai le tofinga pa le mia a o le itu uai upu whai o le malo na whaalia le Stats New Zealand o aso toona I masina o Februari o aso pito silio na whaiei whaipoiponga I tutono New Zealand e se fulovalu afe valu se lau lima se fulovalu whaipoiponga ma civil unions na reisi talai New Zealand I le lua afe lua. I le Pasifika o whaapopo ina pea wala au I le palemi o Papua New Guinea James Marape ina ia whaamawai ona o whetawa inga wa tutupu mai lea tuna o lea ua mauma wai so I fua na tutupu ni vevesi ina whale o loa mani pisinisi pe ona susunu ina ia nisi I lea solulu ina ua whaia solu te tangata whainga luenga le malo e au whia I leo ma fita e whaatatau I whaafitau li o lato tutongi na ta ua lea soana nafi le to o se fulo o tangata ua whaamaunia ua maali leo to o valu I Port Morris ma le isi to olua I le ai I mātou o lae o tau mawhaile o leo mawhitawhita e whaafile muia vivesi o tula e mai. Mana li potia le TV tasi, nisi o leo whaapopo e to se lau valu sifulu wa awina ato I Port Moresby e to ono whaipule o whaamawai mai le whainga malo a Papua New Guinea ma e to olua whaipule na whaalau ilo I lunga o penga whasota inga a la whaamawaenga sao la tua ia le pale mia I vivesi o tutupu I Port Moresby le ua amata whaasolsolo atu I si vaenga o le atunu o. I Ta'alonga, ua mai ona whaatulanga le isi fusuanga a lupe soli aila auli Joseph Parker, I le asol fusuanga tele Anthony Joshua, ma Francis Ancano, I le aso se fulo mati beitai, I le I whaamane e le taiminei po aila na panga, o lo wa aietus tusinga ilunga le tele upenga ta whailangi le so, manatu o nisi na ia whaipele pa kamaleli I Croatia, lele I whaia ina lava o Filip Hrgović, leo lo numeratasi le IBF, ai ono panga fo I malele I saina o Sile Sang. Wha se fulu tau sanga le matua, lea e loilo na ingoa o Big Bang, mai tau langa le lei fo I fusuanga, e matautia le vave o na lima, ai mai selo na anga vale. O lo fai malo o longa paka I Samoa mai eli tal tonunga, o le avave o na malanga ilo ne tona mo se whaatala noanga male autu stala, leo le a whaalauloa I le asolua, po aila na panga o le aso so o hai. Tala fau ia mali si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tae au. O le tautua le si ufonga o le lau mua, o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air.
malo whaftai le tātou tinu, le te mara tāo, nau tau lunga atu whapoponga lona lua tātou talafou, ia ma tātou tala mai Sāmoa tāpeneina, ia e Savelina Kasiano tātou talafou i New Zealand, tātou tala mai Sāmoa tāpeneina le sunga ia tā Sesa Lam Sam. Manatu le whaafoma le tātou tinu, le te mara tāo, lo so longa lei, ia fufuanga whai, ia meisi fwoi ngā luenga lo whengai mara tō tele, nei o tātou mātua lo mafuta mai tono mota malawa, malolo nsai nei tāo, whawhetai, whaatotoa, whawhetai fwoi whaapalipali, ia i ngā luenga whai o nei aso mara tāpo inga. Whaatala whatu i tātou paanga i lunga le tātou ape fōlinga, malu tafa, le whaalongolo mai le hat, malolo sui fumanuia nei tāo, le sunga ia anai tui, ia le mafuta tātou i mangele, mai mangele au kinani, malolo sui fumanuia whawhetai, sunga ia tali vui, ia lo whātu i lau sunga whawhetai le mafuta mai le nei tāo. A tātou o sina whawhiwhianga o nei teimo tātou polo kalame toi te liu mai whawatu nisi o talo ta alonga ia misi fōi nisi o vaenga tātou tatandoa i fōi nei tāou a e fia whaasoa mai fōi mawolo wanoa nisi o tala ia o meo fōi olo o tātou ia nei teimo na mtanga o tūsanga mawolo wanoa ia aleai whawau pere tātou tau tua nei tāou le sunga ia junior vai lua manan whātunga lea ka bang bang in nei teimo tāou i na ua sifulima minute le o te liri tula iwa bese nei marau whainga luenga i lātu umalo ngā lui in nei teimo tāou. Shake my love, see vai vai le shake. Kanga ol kapi se fast nei. Eka dum dum here, eka dum dum there, eka lalfa everywhere. Shake my love, see vai vai le shake. Kanga ol kapi se fast nei. Eka dum dum here, eka dum dum there, eka lalfa everywhere. Dum dum here, eka dum dum there, eka lalfa. Tiu whanga mātu kon whiara sunga ia junior vai lua ia man whātunga na ia ka bang bang nei te mora tāo
ia o fa tu tanto por kalami la tolo fe ngai manga luenga ia nei te mo tanto tu tua tato se atu ni se talo talonga le te mo tai o lea o lo fa tonu ine le sole le aso no lua nei po le aso muli muli ia va nga fo io to le ninga ma trials ia o lo mata i tu le tanto au le manu Sāmoa te to fitu ia le tanto ali fa ya onga le to fa ya fata mulenga tele Brian Lee Ma ia ma le tanto au uma ia tamata alo fili me le tanto au mo tamata sanga le te to fitu le amata ile inai i Perth i le fa ungo fo le to sanga matanga ole nei fo ia to sanga fa ungo nei masina i la so duas fu malono to la so duas man valu o January ia fa tau nua nai Perth i Australia le tamu sanga mo nei to sanga ia o le sola nai fai nai i le Malaya le St. Joseph's i ala fuale ia ta longa na po tamu sanga na lo fa ngaso nei tempo tulang o le trials ia eva ai fo ia le tatu fa ya rolu me se le tatu au ia lo fa tamu fa no lo ta alu ia fili me le tatu au le mo tamu sanga ta u telefo ila matanga le tu sanga ia talo se ia ta penanga ia o lo tamu fai fo ila fionga ia fata ia o pulinga tele Brian Lee Ma ia fa tu langa mai fo ila tatu au manu Sāmoa te to fitu tele yo tamu ta alu fo ia o va ia tu ia fo ia lo fa no ia na malanga tu i tu langa ta alonga ia na fai fo masu yo tatu tu i ta longa Pasifika le na fai la tu Solomona ia olo ia lo fa no au na luana lua o wai fa atasi ia e tamu fai fili le au le tatu au o tatu tu ia malanga tu Australia mo vai mo nei tu sanga i Perth o le fa tu langa ina la leo au le tatu ta misanga le Perth ila so luono mala so lo fitu i lo valu o January o Sāmoa lo ina il pusi lo i Sāmoa no le tolu apu ia po vai ngol tatu ta misanga le ia o le pusi la le Sāmoa au na le nei tono le o tatu pool e tatu te pool fa tasi ma fiti New Zealand Farani pa Sāmoa o e vai le o tatu to e pool fa tasi ma New Zealand i o le tasi le au tatu pool fa tasi isi ta mi sanga ia na vai atu tau sanga vai atu nei fiti le o tatu i tono le pool fa tasi ia Farani le o tatu le pool fa tasi pusi fa tai fa au le pool ai tono pula tatu ta misanga lea o le pupi ia po le pulo lua leo i Australia ai lani o Britania ia ma Amerika ia le pupi na o le pu ei po le pu a ia o i Argentina Afrika i Saute Kanata ia ma Sepania o lo i au na Spain i le pu ei ia ma ni le tatu pu o te loe e se foi al ma le tatu pu lo tomo fai foi al tatu au o i stulanga ia o tātou lava i o fiti, New Zealand, Farani, ia ma Sāmoa. I le whaafo mai lau tātou tunu o le aso a tae au le la wha i lo mai ai, ia mata i tū, a leo la fia finei o tae au, ia po laso, teimi o laso a tae au, ia o le ai lo ai le tātou au fili, ia mo le taimilisanga teito fitu, ia e malanga atu i Australia, ia e ta alo ai mo le pū mua, i po le vai mua le fita usanga, luafe, lua se fumu le whao le teito fitu. Ini se o talo ta longa le na mai e Savelina foi ni tau tatu talo fou o le so lua o le vai so fou le o le a fa i loi foi lupe suli ai la o le mali to Joseph Parker ia lana panga la ta alo si temio o mo nei fu tu sanga ia mana tua le o ta ulunga mai lana ta longa le ma lo ai ia le fu so foi ia ma Deontay Wilder le na malo ai ia le la uta pena tu fo ilisia na panga le e lua la panga i wa ia tu e ile saina le ia lo ia mana i o ila vai fili paka ia o telo ia e lango e alta tu tu mai tu e fo tanto lango ma tanto au ia e tu e fo ilunga le nei ho ia lo tanto tu io ala wi lo ai sa mo te me nei o lai sa mo pena mai tanto telefone ia le ai o lupsule ai i Sāmoa ia malvanga tupele na momoli fa tai ia isua ia paka lona tu inga le wa ve fo to manga mo e popo nga tia a le Samoan victim support ia tu sa o meu te fa tai fo ile fo ia lo tanto tu ia e umalona ta longa malanga mai nei le na umalona malanga mai nei fa Christmas ma fa tsa formation ai ale wi Sāmoa el mana yole la wi Sāmoa la malo lo Sāmoa so tatu tunu
ia wasiasi fo'i tonu o le whalaputonga na tu manga moe paupuanga tia. Ma ave foi sina tupi fesosoani ei. Ai o le ua faile le tala paka. O lana na tau nau te inga. Ia a vea lana tā leni, ia vea le mewa iei fo ilana ia foi a tamu whaiga i sui fuanga nei. Ia whamanuia i fo i nisi o tala vau, whanau o le atunu. Ia o loo whea ngai pupuanga a. Ia tā ua tele whaftai fo i le nā whaila patonga to manga moe pupuanga tia le victim support a Samoa. Ia mo fo lava noa ia sia se tuele sunga ia lupsul a Joseph Parker ina tuele li ia tayo ia oro i uma fo ila o Samoa ia mane fo ila malolonga ila amatanga on ditu sanga pe ni sina o tala longa ia wa fo fa former tatu tunu mai ta watu fo il tatu awol o pleki New Zealand nei o le wa mata ia fa nga solo foi ia tu lai mai fo o le tatu fa ia o fo Leo Scott Robinson ia mai le Loy Clay Stete e se fo ia le te fai fo le fo i te mali la tatu mata i tu pe ia tu langa o le o fa nga solo o tatu awol o blacks in litu sanga ia e te mo fai fo mo le si polo langi le wa tu so le tatu tala no le si polo langi e wa tatu mata i tu i vanga de i fai o le si tatu i polo langi le ma tu nei tu sanga vai le solo ma friki sauti ia e se fo ia tu langa ia e wo fo fai nga ulu ia New Zealand la tau ia e se fo i le mea la ta mo fai fo i le fo i te mali ia ave fo ta longa la pi ia te New Zealand Australia la tau ia e tatu pa ngai ma futa mai nei Australia ia o lo tau sa e lia pe se la tu fai nga ulu ia o te lopo pe fiani pe fiani fai a onga apalaya tu mo ni ngaluenga i nei Australia po tau fe ia me fai a onga apalaya ti Australia ono me tupu mai ia talo sia ia va fo ia fa mai le fia ngai masila fo ia tunu ia il nei te mi tu la ngola tu ta longa ta tu sina fa fi fianga nei te mo tau o le ua afatonu li tu la iva ia il nei te mo tau tu mo si fonga lo mo fa taile ma futa mai ia il tatu por clame ia le tatu tru
Lesi fatunga le ma le sunga ya fana na drum gray pipa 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 pa vivianga le te murtao. O mana tui le pele, teine la lele, wamalanga nei I le valele. Te mi umala bau te miti, ya ore lau pele sili, a ore nei, uole ai se tini. La pele moni, te tipi o le fili e tasi o le pamaori. Pipa, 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 pipa. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni. Tipi o le fili e tasi o le pamaori. Swinga la vole o langa. O telefoni o tausanga. A o le nei e le sui e saltani. O awe pele ai wa ele fai mai, aole nei o toe ina, o la pele moni, tipi o le filia e tasi o le whamaori. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le whamaori. O taundu nei New Zealand, toi malanga fo I Amerika, wale ngata ua sui le vai sui poi polinga. O nei ngala mai hamo, I toi poi mai I se aso, la nei le amatasi toi vai au. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le whamaori. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili
tasi o le whamaoli. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la belle moni, tipi o le fili e tasi o le whamaoli. Si vo mātua whia o le sunga ia whana nā Jerome Gray ia man whātunga nā ia pipa, pipa, pipa ina ua toe lusu tasi minutu tuni o le tālu le tūlai se fulu le tai au. I le whawhoma o le tātu tunu o le tātu i pēa i le nei fo i tai au le tātu pura klame ia manatu mole wha maloma le whawhtai lanto le mafuta mai le teimo le tai au. Manatu e tātu pura klame lu tā pēna mai moli tūlai se fulu toe whaafonga si tātu pura klame u maea o na whaasalawa tu lungo tau tua le siufonga la mua. I tu la sumaritasi ia tātou tu se atu i musika ma whawhiwhianga sui whiwhiloi o le tae au. Tāle tu la suma lua le whapoponga lona lua o tātou telefoma tātou tolu. Whapoponga lona tolu o tātou telefoma tātou tala mai Sāmoa. Ia suma foi o la uso ia e tau tuatu le tātou tunu ia sui foi le foa ia wa foi fa wa le tātou tau tu la uli tau la veli tu la lima i le afia fine woni misia le tātou proklame ia tau la veli tu la lima i le taia tau il tātou proklame nei foi ia so for really i le favor tātou tunu le mai tau atu ni si foi o tala ia mai lungo le New Zealand le te mortao ia le tūlanga foi le o le manongi le mo mai nai lo hati pitoni si view talu ele vanga fo ele o le vai o le masini fo e filtra ele vai e pe fa mai le so vai e pe o fa le tonu vanga fo le filtra le la mai a ona fa nga lu vanga fo e te mo vai te fa le vanga le ole ina e e mo tani tele fo e la ele vai e la masini la fa nga i tonu fo le e fa mai le vai filtra ele vai ia ua mafuaina tupuvole tulaga vole le manogi tulou a le faafoga ma le tatou tunu o feʻau uma foʻi e vane le faafoma ma le tatou tunu e fai e tonu le fale ma ia tusa ua lagona uma foʻi le vaega lea tusa lauina le e vatu ele wastewater lea ia o a uma lava tulaga foʻi mai o tatou fale inai le hat e taunuu uma inai siviu i tane nei na faamamala ia ma fiutaina tusa lauina le la wa tu po il fa le tonu mai la va ngana le future por masini na fa mai le vai ia bo le fa le tonu nei la ia la mai ta telefone te mo solo ile la tu sanga wall te fa fita na mata mai o to pa la tu tasi o tu sulu o te sema ia tu te mo fai la ia o fa nga pulenga no te mo fai su e fo ia fa fita ni ia le o tele na fai nga lu nga te fa le ia ai e pe ona il te milio tai o lo ngona ni si ainga ia tu se fai le vela o le la le te mini fai vo le vela o tono o fale ma pena ai le ma fai te tala fa malama fai to ai sia ia la nga e ma fo mai ona o le fa le tono o le tulanga o lo ia pe ia ni si o fo yo tane vai na o tane vai na o lo tu wai fo le e tau ua tu mai na va fo yo fe au ma fe au vai tu lo va mo marta tu yo fe au ye fai tu lango o tatu faleta o e ai mai oili i vanga i siviu ye tau o tele mata i tu fua pule nga lu me se foi pito nu nei i Wellington ia me se foi atu le nei atu ato ma me e tau nu tu mai va kana ia a fale tonu la masini manga lu nga fai va kana ye peila no o ia ye pito ne la tu ye lo hat la ngone la tu manungi langa tu lo la fa fo ma tatu tu talo si va ven fo ia le fa fitauni o le tala lata mai nei Papua New Guinea i nisi o talo le Pasifika le te mo tai au fa ilo mai le pale bio Papua New Guinea le tūlanga le ua se e nei le ua o ia Papua New Guinea le tūlanga fa lave fa fo sei o e le polo inga na le fa tūlanga nei o le polo inga o fa lave fa fo sei ia mo fa malo lo fo ele pale bio o Papua New Guinea le komisina o leo fa malo lo le tu mau
ia ua toʻatele tagata maʻamaua latou soifua i tulaga o fevaevaiʻiga ma feʻeseʻeseʻiga nei ia le na tulaʻi me le asolulu inā i Port Moresby i le taulaga inā i Papua New Guinea ia talosia ua neʻi toe o seisi tulaga tasina o atu motu o le pasifika ia latalata tusi o tatou tunuu i Samoa ni sina me o le tutupu lenei taimu le taeao i le faafoa mai foʻi o le tatou tunuu ia faamālo lava o le sai faamālo foʻi le mafuta mai i le tatou polokalame o lenei taimu o le taeao le la tatou asusia le faafiafiaga nei toe taliu mai faauauli o le tatou tautua tapena mai le polokalame o le tulaʻi sefulu toe faafoga i sauni le malaga pagamali o foʻi valu pisipisiga na lenei taimu o le taeao de malanga na mea malanga ma o te de anda na o malava tagata au soe tu lai te o matasi te moni ea de tata tasi de ala de lai
ainga ia Samoa ia tunu I fafo Oka oka Ua ngalo le faalo alo A ia e mana tuaina So se mete malanga iai Ele mawhai ona natia O e lava o le Samoa moni O se maainga ia Samoa ia tunu I fafo Oka Ua ngalo le faalo alo A ia e mana tuaina So se mete malanga iai Ele mawhai ona natia O e lava o le Samoa moni Tangata nukua Samoa E tautua nā maoe Na tātu e whaamua I loloto e loa mofi e oe o le Samoa Le samali tu mofo I lalo Ai awa nei ngalo lau anganu Malau tu whaalo alo Samoa la ubele Olea o te malusia Ai pea a ole la au Matata longo mase fau Samoa lo ma fau E ua tele Mai tu mama ese Tauno tu ai oi Samoa la ubele Olea o te malusia Ai pea a ole la au Matata longo mase fau Samoa lo ma fau Tangata nukua Samoa E tautua nā maoe Na tātunu I e whaamua I loloto e loa mofi e oe o le Samoa Le samali tu nofo I lalo Ai awa nei ngalo lau anganu Malau tu whaalo alo Tangata nukua Samoa E tautua nā maoe Na tātunu I e whaamua I loloto e loa mofi e oe o le Samoa Le samali tu nofo I lalo Ai awa nei ngalo lau anganu Malau tu whaalo alo Siufoa mātou o Fia Coconut Magic Man whātunga nā leite mutai au Tangata nu Samoa Inu to iwa minutu to neo na tāluli tūlai Sifuru leu tāpena mani tātou por kalami ori tūlai sifuru O whaingoina ia o leo langa wha Samoa O se tasi o wha soa ia na winatu le tausanga luafe lua sifuru malua Ia le lata wha fonga le tātou tunu Mana ia tue au mai tātou por kalami tuwai nei I eile tā ua e Toe wha fonga le tātou tunu inisi o vaenga Sa i leo langa wha Samoa ia so mawai Mana ia tātou tatanoi fo mwha soa Ia nisi nā vaenga tā ua I le tātou por kalami ori tūlai sifuru E le umi le tātou por kalami na nafari tūla Ia e tā ua tele Ia wafon whaafonga mauri tātou Tunu whatala whatu sunga ia seu whana vavau Le mawui te mani leite mo tātou tautua Tāli tūlai sumaratasi tātou se e musika sufefiloi Ia ole tae au Tātou se atua ili tūlai sumalua I tātou A tala fuma tātou tala mai Samoa Ia ona tātou anga ia tūlei Por kalami o la wauli la tau ia Ai wha malo atu fo ili leite mo tae au Le sunga ia seu whana le mafuta mai au ki lani Malo whaftaili mafuta mai O lo ngā lue pēa ia lo fiso tinei mū Ia pun matanga luanga tinei mū leite mo tae au O le wawa ia tō le au mai tūlanga o vaenga o lo iei O lo tamu whai pēa ia nei Ia ua a whai se fulu heke tea le ua 10 hectares Ia o le mū leo solo le vao nai fitiria Lo winga whai a sina whai ngatā Ia whai sina whai ngatā o tuane o mātui nai titei pei O nei alunga I lalo alunga I lunga whai a sina mau ngā o le tūle le ua a fia I tūlang o le mūle ana sa sao le pōna poho te o le tūlai sumaratasi whaatala whatu sunga ia tapu soli le mai awa le mafuta mai au kilani alo whatu lau sunga whaatele mafuta mai nei te mo le tai au nela tātua o sifra whaafifianga nei ia wafo tātua por kalami nei tai au ia o le sunga ia le whai Pacific Love Band wa ai le paipala ngau ma tua al vai le tau whaasao o le vai whaasao le tau whai tātua te nei ia o le aso lulu vai aso fau sui ai I tūlanga na lolo winga e sala o e pēa whai mau ifo lai te wha mai mawara paipa ia whai mai upon pese lewa ai le paipa nei ngau Pātala whatu whari sunga ia Aaron Sila le mafutu mai lunga le YouTube ala whatu mai le uso whapatele mafutu mai Ua ruangia ia sa o
ele ka ele kalu kalu sole lo fefe ile fola fola na ale ai ngala le au ka fa ole vai ka ele ile la ko pa le nga pa o fa alongo vai nga fanga lai ka o sole kai ngo o mai kala ma ka mano ole anila ole me afrika o ka sa o yai sole a ka sa o ki ba ai ile ka malo pe ole sa ai au le lo o ma ko fo ia ma wale ma wala o se ko le se se ole ko o ki pa nga ole vai fa ola sorry sorry ma ye lo na ko o ma uo mo le pai pa fa amle mo le fa anga lo mai sorry sorry ma ke o mai u ole vai ola u ka mane nga e ki ole pai pa ai nga wai sorry sorry ma se lo vai la lo pa uai ma ke fa amalu lu ku wai i ko ai nga u ko mai au ma u ole a ko fo i le ma u ole ga ka mo sorry sorry ma ke o mai u ole vai ola u ka mane nga e ki ole pai pa ai nga wai sorry sorry ma se lo vai la lo pa uai ma ke fa amalu lu ku wai i ko ai nga u ko mai au ma u ole a ko fo i le ma u ole ga ka mo sai fa solo aqua awala bangi ko pasi vai se vai yo wai ai okay fine ko si dia ko ile me ai ai vai ko pai me o ma wi ko vai lai pai pai sorry ele mama I foi ngai fanga mo bini ile kai ko fi ku ola o kama muri ai le ai sorry ke o mai u ole vai ola o kama le nga e ki ole pai pa ai nga wai sorry se lo vai la lo pa uai ma ke fa amalu lu ku wai ni ko ai nga u ko mai au ma u ole a ko fo i le ma u ole ga ka mo Toi tolo minuto tonu le tale o li tulai se fulu le uta pena mai tato por kalamelea ia o le whaasoa ia i le o langa Sāmoa na iei nei o tātu tu au mwai ia i Sāmoa. Me se foi o tau ia nei o tātu mātua ia na soifua e se o tātu tunu ia i le nei fo i vai teime o le tausanga le tātu pa fonga le pokalame na pa longa tuai ia o pokalame o luafe lua suma le lua na ia le latu au inatu le teime o tau e mānei foi tātu toi whaima toi tepai nei pokalame mānei ana ia i niso foi to ia la latu whaasoa mai foi na vai tau i lungo o le tātou le tio. Ia, la tui nātou whawhiwhianga nai le te mo le tautua si ufonga lau mua, i usi mai le whaafonga. Sali po
Vole atu wela ngā whawtai le tātou tunu, lau atau lunga atu tātou polokalame i on ato tai au le fu ias for really. Whawtai atu le mawhitanga mai le tūlai titu, ia leu tini mai fwoi nei teimi o tai au, la tātou waka i le tātou whaasona nei minuto mua, toi te liu mai le tūlai sumaratasi tātou toi mafuta i pūsika suifefiloi, pese moli mana o fwoi, ia o le tai au, tātou waka i atu e fwoi i le tūlai sifumalua, ia i le nei fwoi a aso for really o le tātou, ia i la aso sifumalua Januari nei, Aftai le tātou tunu, se upo stala o le tau tamali lau whawhau mai, i polo kalaman ato tāo, whamangalo mai, ia se whale tonu. Ia la tātou waka i atu pei tātou polo kalame, ia mwhawhiwhianga o nei teimur tāo, ala uta pena mai tātou whaasole na, i le oranga wha Samoa. Aftai. Te leo nei tātou mātua mato o te lele ini. E fia tala no ala tau i Sāmoa. Sa o le nei. O leo langa o Sāmoa, o le tūlanga nei ai. E me se nuu mafia o ngale fisili la. E fia vato, o le ase vahenga na malanga mai ni usile te le i whaia i Sāmoa. Wa misi, wa e mo ana i loa te whaia. Sa o le nei. E le ta ua tasi ele te ai sol whanua. O, te le i maulua le mele o le lama mori wila. Ana e tau waa e se lama mori wila. O te le tau waa foi. Te loi, no tau waa. E te mina pe fato iwa se fulo tau sang. Ia. Na le heisi se alu e tau waa i lama isi o te iolo tama. E pa mai le mau te o. So le kolpong sa. E ola lau li tua au. I lunga o le au. I moru lai tua. Ai tau lalo le waa i luma mai o le au. Ele tongia la se tau lai lalo. Ai nofo au nunga ma le foe. Foe le fatatari. E mai mai losa sa ale tuito. E o itai. Te fato le pong sa. Ona ora ia stau va. A se o tua le au le tau le va. Nei o luma le au. Ai fe moru la woli ia le au ma tua le titi te fangot. Ina te mai le luma le melo te tau. E Paul melo teilo. E tau le au u te le lo atu de ngal. Paul melo teilo le pong i sa vo le o le va ia tu mal pa o me ngal. Ta lo fa va ma lo se fua. Tawa. Alo, wa mai o le tau. Ia fa pesai le aka kwai lo fa nga fa mai. Yo le nga na le ya sol mo fia. Ya. Ia. Mai. Ia, ele la nga sa u tonga ya so ya. O fa me lo kala ni nga la ma. Ia. La ma song ya se tu lo fa fonga sa mo mala. Ia. Ke fa no nga kulo la le la ma o kwa ngi. O kwa ngi la o ki la ngi ka mi ngi. Mala. Ke fa no nga kulo la ma o sola lo. E te fialu ai le lama. O ke sola wa o ke mo kingo awa o ke alu e avere kanga. O, e te le fialu ai. O te le fialu ai la ke le vade ke le kama. Alu ale man mo le pensing. Ya o ke a ko kufi a kui a fa melanga upu ya kia. Ma ai fa le yong maka. Fa le o akur ka mi e kala ma ele ba mi. Ya ngo winga e fasi o te ale. Ka e fa le ya. Wa songi ya ma ulo al pas ponga le ku. Wa awala kai ma awa ma kongo. E papa kere papo inga e ko mama e wa songa ri. Ai po ata wa. Ia e ki nga baile. Oi ai o mai fonga wa e ma la ma wa e kong mai ka. O kong hi mai yo. Ia sa. Ele yo ia wa fo e mo boy wa pe ale. Wa pe kai. E al kai al mera o ke fa no ba wa mo ki wa abi. Wa o ke sola fo ele ke fa ko ka yo le la manga ngai wa o sola lo ke ka fa o ka mai ki ma inga ve ala wa fa ile po. Ai su e wa o ko fo ma sa. E su e ko. Ai fa pela su nga oi fa pela. Ala sola o e pil sine tele la me ai tatu so.
e so foi lá o a fa mai o ia se o ma si foi o alu que fa e so e qua pole ala me o le vavi ola unga yoita wana alina piki e so e kulaba o po feme la ke alu ia i depo mai le o e ultanga to va bele au o que é kanga e po o sole vai o le nga wa malia o ko ko manga ku ia so ia ma ya mo se ko ngangi e se taimi vo le la e alu ale faiva ai le loa mai se tu ngane le la wa tango vo le o tana na se o lua la masom le o ia wala ngai ia o ia ka ma ko o ka ngai ai a fa mai le lili nga le lili nga piki no le lili nga ko ko wa to mo la taimi nei ana e loa te le un ta ya so ia ai ia wala ru e fai ia wa le fai e ka kele anu ma se mo li ia ake anu ma kanga se kanga fa nga ia ba koi tanga la isa anga suka kanga nga ena volia kanga nga wa e ku e ko kongo ai anu wa e mo le pe singi wa mama ai o ala ke ka wa la ko yo wa la vek ka lu ka sulu ia sa ia fa pena i se vai nga vai kai ni nga vai lungo amu mo nga ia ma so fangwa wa se ku ro fa wa ia so fangwa ma ko a inga ia so fangwa ma ko a inga ngai ia ka ama ko vola i ku ko nga ni ma ke o ma kai popo ma penga ama ko wa mo ku ma so fangwa ia sau ko ni nga ka mai ki wa se wa so fangwa halu la ko fangwa ma mo ku male mai ala ngo ai ma ko la en mak so fangwa eu foi le ya aba i foi ma ko so fangwa fai sa como que la pulea mak so fangwa fa ko le ma ko fa le vai e ma ko fa le ai i ma ko fa le o ngai ma wa no fa vai o ku wai mo so ai pero eu so você nga le ko a lo se a fiki la lo yo ko no eso é com uma coisa pongo o sola after ya ta walo mi mai sola ai pu e me le ti ku ya foi ma wala nga o ya talo fa ia ma lo oi va vai tele fa sa mo na misia le o sa ne wa o to mo ia e tele fa ia le sa mo e quer ser o que fai yo ui ia le fa ta ya ela se pe o que le no fai o fe o manga ri o ka le va o cauro coco me uma nga me la na we pa u ese ma so fa no terminal ai o ka singa ngele lo que so fa no e wa le la nga pisa ma to wa inga ma le so fuanga ia wa pisa mai ka mai ia fa manguia le ia le ia pa sai fu pa tu sole o le tala no taua ele stana no per consetivo ele la wa fai ala la fa fita ta ma ai ala su e mai po feo ia ile molifangu wale mafaila na ota me tifsili la tamala la faile tala ia sa usa o ale la wa feo ngal tupul molifangu la no busa la lo le moenga sa la tala no mata tala to ainga sa u tala no le to ya no ma tala tala to ainga le va no talo vol vola Alo patu fue matasi. Muy malo. Hola pa. Alo se fue neaso. Aftai. Ta poi. Mana ye lo mta opuna sai mai mo meu. Pai va. Leo le fisiling ia o matato. Ia. E se vai nga fo ile na e sau mai sa mo e tele i faia. Pela o tasi. Ele te sol fanua o tele i moulu al mele le lama mori willa. Ia, sa wa. Ya oi, le se. Awana ya ini me se tele misia. Ia o le se vai nga se tasi o mana tua. O na sa mo tele lo la langa le i tonga. Ia wa vai la i sa. Ta le wo sa ne. Ia o tele yo i tonga sa la langa i nei. O fe mai ia o lau fala. A wa sa mo na sa le ma lau fala. Oh, sorry. Al na po. Sina mai leo ia la iti fo ie le manda ia. So fa tele. Ia na tala le ai la ngai le ia la po. Ai se alma fuanga na le langa sa ia sa mo. Ia wa ele itele na la langa ni tonga sa mo wa tau le fa ngai ngani taimina. Na o pala lili ia ma papa la fala.
Ma pola me umala langa sale tela na la langa se tonga Samoa. Wasa tele a fai fala vela ve tau le o mali tonga o mali lo sene mali siapo. Ya saula de tele lo langa se tonga. Na wala o ine. Ya na saula le o fainde. Oh so. Lo tele o tonga sala langa ine. Na mo o ya so ia ma u pena langa i Samoa. Wa tamana wa ye termine pa lo ngasula fai mai e mana ye Samoa. Mo. Tamana wa pe mai ma u ya wa al temi fulaini. Bole fitai fola ma se malo sua. Ta fola matua. Ya esa. Ala tu fola ye mo ya wale la vale malo si fai ai. Ale fai ai ne ya. Ole si temi a umi fo no fo tu lo wa ya tina ma tamafa pe. Pena i foi ni afa fili mani fala la langa fa nga ele taimi. Ia. Ele ma fai te alwa nga yo taimi uma wa mana tu Samoa e tere afe au Samoa sa fa ya. E o foi lá me tau foi va. Ia. Ia. O ele ai se fai o tele lo fai. Ya fala wa tu ne ya ila sunga tu fui. E tele lo te tau fa nga pusi. Le ai ale fa tu no wa te tau fa nga. Ia. Taki na nau fai wa ai la ngai le fai ngo fie la wa le tal fanga pusi a. Ele fai ngo fie. Ya wa le malo si ave o el fanga pusi. Na. E nga fa tau e pe tau e siu tama. Ha? E tau e pe tau e siu tama. E tau ya va tu ale fa fonga la ngale mato ai nga. Te la titi fa o le siu tama. Oh. Ya ai le ai ko se tama le mato ai nga. Ah. O ela le na fa ye fe au ya. Yo na sio mato tinala. Ya a temile te tal fanga pusi. Yo tem folo le fia fi su ma le tai ya. E te lo tu la wa tafe mai le sami. Ya ya lo tu la lo le ai le malo si te mai yo lunga mal fanga pusi. A ela te luo. Ma te o ma le sito ina ma to ai ngai ti e lunga le va. A fela mai e eu maunu. Va tu fue. A ole ana wa na waru le mata ma pana mai mo tu u ma fa pena. O so le fasili le fatu ya wa u tele no po la vestu u la ufana no le fangata. Na mawal tu u la mata tau. Ioi. O so le. Ya patula le aya te fai a o le po o mato la le lama tele ale fa nga ina le moli. Al suru au lama. Ale fai vala le o le lama songi. Le ai mato fai fo ila mato. Ai tele mato lungo le au malanga wa. Oh. Wa tele ya la po e mawai. E pela wa. Tu sa o mo me o funga usi. So. Patala tele to ngai. Te lo lama songi tal no ma umatas i matene o le au. Na o lupo ama. Ia sa oi. Mai asinga ma me o. Ia ele ai po ma me o ngai o tama pusi wa ngale ta isa mole ole a ole ngor kama pusi la kikia or kamal pusi makua ele ma wani ala po ai vanga wo taile ya au ile ngawa so na ya na ya sole ele fai ole mele ole o abele le ola po ile tu yele amwa ia tu inga ma tu fai wa umana fai mateo ma tina ole sila sili o tu fai atu o le wata tau nei au fanga pusi fa fena maka le maka fanga pusi ai lo le te meto foi mai vatu de tai au e te alwa ma averi ni la au mi ala te na malole te tau e tango fa atu le la au na foi fa la lunga o nei i lo fiere sami sole o la wa le te mi la to alwa ya au mai yo le va ve au foi le ia ele mala le ya o to ya lo va ai tai ya ele le ya ma fana la toa va fo ya e puna la lo de famila ma tu sala ya mai itua ia i lungo le one ia fanga pusi le fato ave fa pusi ia na au ma tu lungo le va oi na mai lo le i tele mata fanga fato a sa ya ma yo le tele wa sa to sa fa pusi le fanga pusi tasi ya ila pusina pusi le fa pe le aina pusi la na ta wa ese pusi na ta wa ese fa pe na foi pe a fa le mele fa tu ile am e ma wa fo ile ola ya le fa nga ina le pusi na pe pule pa
Mana ia te. Ia wan mato nu e te le atu ngā whai vai whai ai. O fo la e whai whi. Ia e o ala i tai le ba ai wa le te a mele mea ngā o le ngā wā ai o le au a. Whawhela na whai tau whi. Whawhela. E te alua e te tangata fo le lo masani ai. Ia wa le lo le me no fo le whi. E ia le lua o le whi. E te ala tuala e no fo mai tutun. E te ala te ai whaingatai nei lo wai lang whaataki ale whi ma le maala e no fo ai. Te wangara te ala tu olai te atu le mata o le whi. Ai atu ai lai wā veana. Maluna tae lama e sola e lafi ia. E alu tu tonu o lo na angana. Una e tango le Soli. Na e tango le wa te alu amal tol pa. E maua atu ala i tutonu? Iyo, e maua atu ala i tutonu. Oi, soli. E matua i matautia li i o tina tu ule soifuanga na e soifua i Sāmoa mo le tautua li. Iyo, va atu al mato ainga le se tama. Ia, tate tu fo ia male, batu fo ia male oso e whaiele manga. Tole. Ia. Malo. Na maua ni e ta ifia ni pusi e maua iau whanga pusi, vole le whanga pusi e tasi. E isi aso na la tu e lima pe onon pusi. E tele a wha. Ie, sao. Ia, a le tele a usi whanga, ia pe taksi a lua tonu. Sao. Ia, ele mpaiana misi. Ele ma whaina misi. Ia. Ia whaingo fia wa pe ale whaingo singi pusa. Ho ele na ale singi apa ele ni atu. Mal tingtanga. Tingtanga ina. Ia. Fa o so le pusi tonu. Ese le atama mai o tatou mātua, le whainga o le whanga pusi. Ia. Ia, e whaingo fia ia. Ma ia, ele whaingo fia ia mātou, e whaingo fia ia o tau. Ia. Ata atu nei Sāmoa teimi nei. Wale te aia tangata o e whai. Ele ai nisi, ungo lei no whai. Ia. Fata te inga la, o lau to ina e poto e whai whanga pusi, o te lei no whai. O le winga la, e umale se unga tupulanga, e umale se unga tupulanga, o lei no whai. Ia. Ia male mela wai e, pe wale tele na le o yutei whanua wale whaato aina. Na. Ua pe wa pai e tangata po Wa ese le vaenga ua mauai le alanga manuia yaso nei, ua matutupe I fafo. Ia. Ia ua le pe o le taimi la, e te whaalangolango iau lima, mai lau mea ai, mai le tupe, whai e mea le lotu a onga taimi nei. Ua e ta oto al whale, ua tupe I le whale tupe I Sāmoa. Ia ona whai e ino me te manao iwa I le toi manao te alu. Pe o le mea sa tatou o mai ai. Wa aso ia pe ala e ta ule se aingo e stela tu tangata ni silo pe o se ainga nga wo. E moi. Wo olunga. Whawhetai, wa e whamatala ina nei tala I si au whanau. Iyo te whaia I vai. Watu vai, oka se whainga tā Sāmoa Ia, o le tinga aina ia ai fia ai sao. E se le fia. Sao. Sao fo lai nei. O ta ilo ia o te le balolo ia so uma sa uma I mele te no fo ai Oi son. Ta wana o alu fa pele ia te me o te alu ai fa. Ale o tatou whelo ai o vai fo ia te o tina o le mana I o lo fo I tino fo I le tio sa o al launga lue le mingola utalai e te vai maa lava te vai mo e te leo whaatutunga tāpe o nisi. Na mo fo ia tu loa aula mai asa ngai o manga lue ia e matania ia le o langa Sa o le ia. E mo ia o matua ia le ai e mawale malo sia mai le li e fai e foi nai te au mana I whaato anga I tua whale. O le alau tala vo le whai ama umatasi wha pela le ua tumu tangata le whale le umatol tolo at vo le o tafa vo le tali malo whatu tutu wha mole a pe wha whiona fisil tamu. O whaato la lea. Ia, ola I e papo. Ia na. E sa o le tali tonu ale no wha tali ei. Awa ei tangata te latu whailo tama. Wha mole a pe wha whiona. Ava ma, sawhrefu. O ita le tau ina, o le mafuanga itai. Wa leva tele na fai ai leva ai le whainga. Ia e sa o le tutu. Ia. Whaftai tele molo sao. Ia whaftai ama ni ele aso mani e so kalame. Whapena whaftai lava. Ia. Whaftai kua. Sole. Ai vai a tutu pes pa langiri tas. Tu loa. Ale la tano me tutu ia ele itai me yan ta fai Sāmoa. Talo falava. Talo tu foi. Ma lo mase. Alo. E sa fa longo stinale no matune. Ma ia so dia. Ile itai i tatou a. Kai a ka ko. Ile ko ilo me nga kai mi.
Ola e fai se fanga pusi na e te tau se fanga pusi. Ia. Ia kusa tatou. Piri ka o va ka singa. Ola to ina. O fai el mea. Ka kele I roa pole. Ola suinga le langa. Ata ku kalusia e kufa fai vo siro makua pea o ia. E tufa. Makua mako inga wa. Te roi. Ola fau e sau noa. Le ma nei e le foi tau na sau noa I stasi o tangata le vai asoni na o wha along whemai. E fau mai nei le poto whafo mai le I papalang. Iyo. A wale wana tama mai tangata Sāmoa ni melo le fo mai. Sa o le pau alona o le ngana whapetania I whamatala. Ia e makaudia fo ila wala ve fau e sau. Ai fuela ku ule o sainga ma ku uye e kau kalala ku la ku nga. Ai sa. Au ka nga kaya ka mamai. E fu ngi pale mia ma. Ia mo. O ma ai kau kala mai e nga fa pe ka ku ka mau a inga I se lingi me pe. E fa nga ka ku nga e ka pe ngi wo ma ku mo ru. Ai va si sila la o ai le tata no la fanga pusi. Ia. O te le lo pe se tu no la langi o la to faia le fanga le pu e pusi. A o Sāmoa. Na fai e tatu to ina Sāmoa. Le mafau na fai ai. E matua le fai al pusin to solo I fafu. Iyo, sa ole. E ola le mele ole. Ngo walu le mele ole fai ole. Ole Kai mo matale. Ole pa. Ola? Ole pa. Mai le pa. Maka uli wala mako ngu ilang. I ko nga kongo. Ia na. O I ma ko masang. Ia. O I nga lai ko nga kong. E vale le pa mai wandu ila le ma o ma se o kasenga. Ia. Kilo le fai ngore mai. Ia. Kake o fo ila ye. Ia wai ku o me le fasi mit ko kongo ai. Ke ko le mera le pa ru mango sau ko kong. E pa ma mai le pa ai le kai mis. Sol. Ila lo o mea e pe kai pa pa i ko kong. O le mea ngang ku pe ya o ia ka singi. Yo. Fa fel fainga. Usa pe ya wa ai kai ku kusa wa ai me le discovery le sau poka la mea. E fa pe nga o ma e ku kusa le ya man fa ngol mea. Pe ya discovery. Yo. Le o pise pa foi. E fa la poko la ronga fa nga. Ai ya la le wayanga e ya le mea nga e ya lu rol pa i ko ko. I fa ko sa. Usa fa nga lu pa i ko. Ai le fa sa. Ko sa fa fo. Ile ai ku so le mit la ku ai ko ko ngole. Ola la le fasi me ai fa nga. So sko inga mita pas bua. Iyo. Mit fa pe ngai le ma fa inga liu sua vai ma vavenga ma mea tpo inga. Ala le umi te tau ai. E luai kula. Luai kula. E lo tu asi la wel pa ali mangotu. Iyo. So lo ku kelle le me ko ko. A te lo tau pa ali mango sa mo te minito dia limas futala. Limas futala le pa. Ia ma ko ri fara kai minga kai se furu ka. Ia o te mina o te le fo it's futala te mina. Ko ke le or kai minga. Ai fuala ia fa ye limas fut pa ala pa male ai. Es furu ka. E ke le sia nga me mo. Ko le limas fu ia nga ku pe nga kai minga. O ko se le sa. Iyo. Nga le fai vanga nga fai e. E al tamala pa ali mango e fa fa ia ia. E la val pepe. Iyo. Ke a fol pepe. E ke loro ele fa fai ia ma ko. Ai. Pau sa o. Tau le Iyo, kau sa o le umu lungor kau vel. Ia mai maula suava ile o tafe se a. E fa karianga. O fa taria o. Karianga kau ngar pa. Mia nga fa ko. Isa o, keiro. Ole pa nga malen. Ele mas. Isa o fa ya vanga ma ko o fa kamikol ma ko o le to sa o nga kau. Fa ku fa ya vanga ye. Kali. O ko fa kau mai kau le anga pe a kosko lo spuro nga. Kikira ku ia fa e o va ku mare corse fo ai me fai ka ngora uri nga su lima ko fai ka le ia e kai au manga nga e ku e lu corse fo sa uro mare me fa nga ko fai la uri io e fai ka mo wa me nga le nga ko le o ko fa au ka pa ki e o fai tau le lo fai tau e o fai ka le lo fai ka so Wa, ke no le mea nga usa misa mo ke le ro fai ai. Usa le nga luenga ia fa ka makangi a u. Ia. E mo fai au ke loa o ma mea mo fa ka makang. La me na misia. Ai ke lo la me nga misia fa ka makang. Ole la nga nga le fa ka fiki. Fa ta fiti o. Ile kui ile. Tu sa ta o. Ngol mea. Usa ke fia ke le ke alu. Ya kongi mai. Ia. Ia nga kui le ma pi alo me pi se ma uki va. Nge fa nga. Na Ai mo kwa le loa fa. Al tawulunga te lo langa tawulunga. Ai wal fa ka fiki nga. Leila ese fa tawulunga sel fa ta fiti. Ka tel.
o le kaualunga ie, o le kawhakawhiki e mo, o le kaualunga ie kongia so se mea irunga. A matau lia vai a fai tatou fai ngā mea vo i wha se wasamo. Uma lor fata fiti so ma taualunga. O taualunga langa wha au pola. Tu sol taualunga e kawai, o loa, masulo i loa la au. I tano tu tangata na ola lea, inga tano mo no foi funga le. Ai vai e mo muri al taualunga, e mo fata fiti. Ke ro, ka ngu ia, o le upor ka malo le. Ka malo mo kari inga men malanga yo niki. Mo mele ka wa. Ke ro. Au fa ki usi e vai pusara ka mare. Te kari o ka malo. Ka le ka le va ia pusa. So ngale mea maka ole pusa. I we fa ko le ki ki mea maka. Ai le to mai mea pula. Ka mea pusa sauro mare ki usi. Vai le ka malo. Ko ka miki. Pero kari ile fa ko lu ngo fa ia le tiki mel. Ile ro po mama mai la ngangu vai. Ia ai sauro mi. Sauro inge fa ko kari. Ko le mama la masi mea. Sauro mar ko inge fa ro kari. Wa. San Ole le ya me umaya. Ko le me umaya. Kai. Me uma lo malos. So ko le me umaya. Kero. Ko ya vale al me. Le la we mo wel tayo ni. Ate no e vel fa popola kamalo tas. Nga kuson me nga fa pa nga fi ole a ko ni. Ole fofo ole ikal me nga fa pa. Ai ngo fuma nga va ko ala ki ti. Ete no masi. Se umon tato tan no anga nei pa la ta sulu. Fa manu lu le tunu. Ole fata fiti. Ele fata fiti so se mea tau ai lunga. Se fata fiti se tau lunga ele fa pe ole mea tau tu ai matongi nu. Ole fata fiti mo fa va ko ro mea ngai lunga ka ai ko. Ya, mo tu lo tau lunga. Ele se ka ele fa pe so se mea tau ai lunga. Va lo la va se. Ya ai ta wale ko inga. Po wale me ko ke vile ko mea ai. O wale te tu mai me fa ko mea. Ya wale lei. Ai wale lei mangu ia lu. Lu ia fa tai fa long mai. Fa long pea. Ya lei. Tara mase. Ya ma lo se fo ta lo fa. Ma lo se fo. Ma lo la se fo mawa. Ya. Tu fo em tasi. Ia. O ole tata kwa. Tai vili mai ale. Lo kwa vili kwa le go fa lo go ku ba. Ai me fing tai na vili mai. Ai se ai fing tai na vili mai. Ole ba wa le va no vili. Oi talo fa. Lo fa lo ai tata fai va na yo. Ya wa u yo o lo fai va lo fili ma o te sau du silele fa ya i na la ma tau se. I fela la fi on. I le fanga. O sa i ga vai fo wa si le fi na kwa u sa va ye tu foi. Sa o la so. O na ama to ma te la ba. E tai lua mo di pensiti. E ama ta mai lai o na tai o salabu. Ya e tau mai i na tai o sa vai le ama foi le sa vai. Ya e ama to la e va e o le tai fast food por tos food ura al tangata. Oi, sol. Mo le lai ai to no le va ai le fai la. Mo to atelia. O tua au. Mau te o nala. Mau te ole tai mo ana fule. E monu mai ai. Anga i dunga. Wa le loto tele me. O se atemi ai monu no temi lai tau le lo tu tanga kala ya luila. E ma tu ne. Ina wo la le temi wa ai ma to mori wila. O ina lo to ai lo le ngule. Le malosio le manava tanga. E te alo le va tu lalo la sta mai mu ale mori la ina. Sa. Ya e te sau nunca. Ya e lua le tonu i ala mai. O le mena na fai. Ya o isi tai. Ele ba tele a vedi va. Ai fai ma tu i foi e tu. Ya o isi la tai mi e va tu foi e fai ale fai. Ya e feo ya mu meo mani. E o fa le vela. E fe tele el mani e mol meo. Meo lo mori wila. Fai maki e mori. Dai tau watu ai tau mani e se mani e foi le. Na tia tu ale mori. A so tol mani o lapa. Lapa foi e lalo. E ruaso. E so a. Se ma fiti lunga e tu a fefe al mori. La tonu la na fefe foi le saule. Ile mori wila te me la mal po. O ma to ye
o foi mena o whakapusi. A o foi tūlanga o whakapusi. A whai la le whakapusi le. I le pitafiafi. O na tau le po. O na malama le tai au e alu e langa mai. A umana e alu maleva. A umana langa le vaa. To sa pusi to le vaa. Ia to e whamaunu te mila. To e takao. To e o le fiafi. To e langa mai. Se mana yo le so fuanga i Samoa. Ai tia fol to mai o to so le. Ai sa wala pe onta u se tasi o tamane na tsa o mfayana e fanaina i lua te mi tasi na se o le mo. To sa o le le ya. To ino la e le. Ia e le ke le lo pe sa fa ko ta pele. E la taia mo tai a vole i le pitanga tu. Tapalolo valta sim tene jornu. Oi le sau no? O imoa. Ia. Malo fa tai la valo sau. Ai na te malanga la tamai sa mor swing o le langa wele atu no pe afu o to vai time. O ele ai o go sau wa fe mal to. Oi. Ia le to ya lu. Ai to e fiola sa mo I mol matua te le ar swing o le atu no. Ia o tala na ba to foi ai go sa molo. O la time na ngata ila to e fa ngota pe afu o lua fa mal to. O le lua fe mal to no mo lo sau no. Oi sol. Renga la e fa tau o tau ia pe. O sa te me fa tau al te mila no ma to la mo le pesidi ulo. E avela e fia ia pia falta malo. Sa ola sa. Ia e motua. E motua te le ala tu pe bomo. E se al to fo le ula sa mo e se le ula le mo ni ya. E se ai le se ma tu le ula le mo ni. E pia ma tu vo. Sa le ula le mo sa mo ola. Sa mo e te mila le e mai ai e va foi a me lo la fa. Fa vai ia mutua ma no gile le. Tau ba fa ta. O e fana ina se ngalo se ngalo tu. Tu foi metas. Wa o potasi o sale no e falani. Yo na la no botono no sa fe. Yo na ele ava na e fa mai la bela. Ala fa ngalo. E fa te tala val fa la ile ala. E tai fia ni ngalo e mau se fai vastas. E perua. Ele tele za. A todo ro wale o le va. So. Te le. E tasi al matatau e fanai. E tasi al matatau. Pe a fai lava e le leila e fanaina. O nga feo le tino le ia tauna tu ai matelo. O luma le ulu. Me foi le oso i luma. O le mea tonu ale na. Tu ua. E lua i nisi le loto le matatau e fogale te fanaina. E pe e na te mina. O le mao le ngalo mai au. E lata i le po, e lata le moli. E tu sa mo le por tonu futu. Oh, ok. E wafo le lai moi le leia. A le moi la leia. E le fa pese moi, foi le fa ta e fa la golango se mea. E pe e tu foi le pe se tu le vale, foi le lado. Oh, e moi fa pena. E moi fa pena, e le ta otto le foi e pe tu. Ya, o le fa le wa to te la isi tanga ta foi la ve ai. O na alu fa e fa mai luma. A tanga uia tu. Uia fa au ta fa foi le fa ta wa o sole ai luma. Esa la. O le mela wa e cheli lo mato nu da ve fa mai. O sole. Na fa da va foi o sole ngalo vi foi dunga o mole foi lo. So ala. Sa o la. Ai a fa pela le o la vele le. E te sa ununga to ala tu le la o mai lunga. A fa lo e la vele le. Ia e va tu la le, e va foi sa le dunga ia va tu se a fa foi le po se mando mi foi le. Wa a me fa pena e fa pito. Ia le lo le la se le foi le ia to sole o. Ia uta fa foi le o le ava. Ia na tau ma fai lo le lunga le va. Si lunga sa o la. E fai le au penga le po e la mai e la po. Le po ai te mo. Vai te le mo le au. Le mo le au. Sa o la sole. E malo, e se le mana i o lau whamtalanga o nei vaenga, te lo ua misi leo ngā tupulanga le i mātou mana no i fo leo langa, ma soi fuanga wha Sāmoa le tala mai. Ai whaftai leo whamawina tātou tala noanga ia. E sia soi toi tāia, wal whafonga anga le tunu. Ia le le, ia. Whaftai tele a molo sa. Whaftai lava tasi ma tu fue mo le polkalame. Whaftai lava. Tau longo mai fo ia, tūlanga fo ia. I wha longo fo ia, longo whanau o. Sa lava. Ia malanga tu Sāmoa mo la to ai foi me foi sa. Mo. Tato matou whaonga ino fo ia so a matua a right. Ia por kalame le aso. A pena lava, soi fua. Pa se fua.
Ia, na ufa fonga tātu tunu ule polo kalame nau mai a fo ona toe tātu ule polo kalame lua fe lua sifuru lua. Ia polo kalame tu waile na ia mana ia ole na foi fa so sunga ya tu foi ia sunga ya tasi i le tausanga na lua filu sima lua. Ia o tata noi i fa so i le olanga i Sāmoa ia so mawai. Mana ia ole fa so o te loa le ua lo telefo inisi le ua toe a fa so mai ia. Mana ia ole fa so. Ia ole onisi foi o meu fou ia esa ole ia le sunga ia ya tu foi ia e tele ao nei mele o lo fo ele sia nga tu pulanga le fai mai. Ia ta ua yo le pokalame le ia fai foi mato e ta tu pokalame tu wai nei ia ta tu te fa longo i soifuanga ma fa so ana yo ta tu tu a ia o te le yo so sia ma tama ai ngala la tu te no fu mala to ia ai mana ia pokalame fa so mai ia te tala foi le no ia fa so soifuanga ma lo langa nei yo ta tu ma tu yasu ma mai me se lava soifuanga so ta tu zinu isa mo ta lunga tu pokalame na pespesenga nei ma le sunga ia fa na Jerome Gray o Leolanga o Samoa. Te taliu mai tātu se musika sui whewhiloi, ia mwhawhiwhiang on leite mortai. Ole ua toi lua sumaleona minuto toi neona tāleo li tūlai sumaratasi, whawhtail mafuta mele tātu. Tunu utau tuan lero si whonga laumua i Wellington. Si o fo matu vele sunga ia fa na Jerome Gray le te mi on le tai au. Le uta tu se atu musika fifiloi
ia mo fo lava no ia mo sau a pese mo manao ia tu ina tu lunga tatu tu nei tame town si pa evali tu la suma lua ta pena mai tatu telefone la woli o le vai atu lunga lo penga tau langi le met service ia o le ufa ilo mai ai o lo ise ala pata inga mo utoi e ki lani ia nei aso ia e ono o atu le lua se fruti ke really full e villa lua se fruti ke really full e villa e ono o atu ai mo utoi na i au ki lani ia o le tāua i o le whaasilanga nei mo utou umalawa i au ki lani ia o ewa ai le o atu ai o le vevela i le lua se fuluti ke rida fua ia le wha mawina. Le lapa vai atu inisio o vaenga o le atu nuu le ua o mailisi o lapta inga nei teimi o le tae au. I tātou lava i Wellington e losu tonu ti ke rida fua le vevela le wha mawina. Mo utou i mastone e le vai atu e lua se fulu iwa ti ke rida fua. Lua se fulu iwa o ewa i vevela. Ia tātou se atu nisi vaenga ia si vai atu ai monisia vaenga o le atu nuu ia lautele o le atu nuu nei teimi o le tae au. O le vai atu nai mastone losu viva pe i ona a ta ua. O nai Nelson le vai atu losu luono tika really full e vela le fa mawina. I nai taupo losu luono he mentone losu fitu. Ia e tusa ma o ki lani le vai atu ai. Tauranga losu fitu, Gisborne losu fitu, Napier losu fu marvanu, losu fu marvanu. I nai pa Mr. North losu lima tika really full e vela Blenheim Kaikoura. Luas fulvalu tika really full e vela le fa mawina. Ia o te vai atu na o en vakako la le pe e le o atu isina. Luas full tika really e full e vela mo en vakako. Le fa mawina mai element service le teimi o le tae au. Ia o te loa o nei pia le luas malvanu. Ia luas malvanu le full e vela le fa mawina. Ia mo tātou i au ki lani. Le wari putia mai lapta inga na e ono o atu. I lunga lusu fitu pasi fo e tolu se fulu mo tupu ia le fuol e vela le yaso ta ua te vaanga le ia wa fo il fo tuanga na mai tatu telefone le yaso i le fa la le ia i fo ia lava tua vai te mafa ia lava le vai tono tino tangata fai mai ni li vai va bena aves fang vai o fe lava la e tuai ia le maru pui o tatu tangata pe vai atu te mo sola o aunga te mata i tu vai on dehydration por le o se tino o se vai ni tino o le pata o lo tino, ia ua niva lo ulu tu lou, ia o ti ngā le ulu, ia ua vavai atu fo ile, ia o inai te loa ai, ia ua maua le mea ta o le dehydration, ia pu o le lava sua vai, i tonu tino. Vaenga ta ua nātu e whamanatu tu fo ile whamanatu le na mai, ia aua ne i tu ua whanau tonu le sā, i lo ta avale, i lo sā, ia e alo whatau, aua ne i tu ua whanau wha pēnā, e pēo nei lapta inga mo i tātou le teimi o le tae au. Tātou o sina whawhiwhianga, ia le vai ngon tatu proklame le sunga ia waino le mola ai se u manongi ia le fatunga na le te mo tatu proklame ia e no was toe se furma liva minute o tone o tale o li tu lai so matasi tala tu lava noa mo pese mo manao tau tu mo si fonga la mo Wellington na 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 na
Italiana, my love fear ya it's oh I'll never where am I tell the oas set up I must sit down. Siu fo ma ko feel sunga ya J King ya ma weno le mola ai ma fa tu na seu manongi il le te morta tu tu lo to es full de minuti on ta le oli tu lai se full marta si fa tu sunga ya malu sange ya le wata lu mai lana pese mo mana o la me pasu sulu ya mai la foi pese al RSA pese na le la tu na tu le te morta sunga ya malu sange pese nei la me pasu sulu ya mai la RSA.
rosa valiai ai ole rosa tutasi sai le maungai o arasi lea ua fai mo sei ua fai foi mau ave dei osela me pasusulu de ai le nganga a osero safua matala ua sasala Bei o mataua o timunga mai le langi Ua whapena loa lofa Ua nauna ta ia oe hani Ua whapena loa lofa Ua nauna ta ia oe Siu whaka mātunga whiala whai best RSA Band ia malatu whātunga na la mepa susulu pe o na muni mana maile sunga ya malusangi ia ilungo le tātu proklame le teimi o le tae au le utua 10 minute ia ili tulai 10 martasi tātu tautua e ile spesiale na muni mana maile sunga ya Larry Barry Ariel ia o le pesbisenga neu whaingo ia na Baby Pauline maile sunga ya Petiki ia usi maile whaafonga tu fa manu ianga molo olanga le bine le ole lofa matausi oi ia eola me se vai manino I
My baby Pauline ia pesisinga na mai le sunga ia Piti ki le te mi o le tātu tutua pe ona muli mana mai ei ia le sunga ia Larry Barry Ariel fa malo tu tātu tunu i le te mi o le tai au i le tātu polo klame nei ia o tātu ei musika su fifiloi ia o fafifianga fo i o le te mi o le tai au le latu natu pesisinga nei o lo fatu le tātu polo klame nei o tātu mātua tu asin sino le atunu ia o lo tāpua me maota malao le nei te mi o le tai au le pesisinga nei mai le tia maa ia o lau mea alofa ia e whanofi le moe nei te mo le tai au whamalo atu le tātu tunu la tolo whengai mga luenga pesen nei moutou. Si uvo mātua fia no vai pesa tia maa ia mo le pesipisinga na o lau mea alofa ia le te mo tao le uta tonu li tula sumartasi malatu ia la vasai tatu por kalame o pesipisinga ia musika si firo le te mo tao spese vavel nei ia e fai ama big tatu pesipisinga fa no file mu fa le tao nei nai mea fou upuna pesele nai mea fou
Ia le fa fo so le tātou tulu le te mo ta hao. Paftai te fo songa ro peti a mai lanta le umo watu lau pese ia le la mai au le tātou le lau pese na mai le Melissa Band Mama Ea. Si fo ma te velo sunga ya mo fa wo komiti le te mo ta por kalame nei me fo nei me fo ma ni la fa tunga le te mo ta fa no file mo fo ilan to yo fe ngai ma luenga fa te atu ilan to ina va a mai tua ya le wata pe na tu to pe spisenga fa solo tu ai tu langa to no mai le sunga ya ropeti mai lata el pesele na mo mana mai el pesele fa ngoina mama ea langina ele Melissa Band so to mal pesbisenga le sunga ya sports ya te mai sports le ma futa mai nai au kilani ya o le vi ya o tama ula lei ya o la faion fa fongai ya e mulmala o tu mai ai ya le so to le pesbisenga le tama ana ya le ma so me sunga ya tapuso ya la fa solo tu ai tu langa te no mai tatu pesbisenga pesmon mana o le time o tao ya ile fa minuto te neli tu la sumartasi pese nei Melissa Band mama ea ya mo songa ya ropeti mai lata le mafuta mai.
Beautiful mothers in Samoa. Yeah, my chat about today, Salafai.
Siu fonga mātunga fio le Melissa Band, ia male whātunga na Mama Ea. Pe ona mole mana mai sunga aro peti mai lata le nei teimi o tātu. Proklame si 10 minute, te le tula si 10 maratasi nei tae au. Le pes bisenga nei tama ia ula lei, ia pe ona mole mana mai le tama ia sports, ia le sunga sports le mafuta mai nei au kilani, ia whaftai le mafuta mai, o le pese nei talo mai le tama ia sports, ia olo fatua i le sunga ia leo te pātu, ia o pore rua, ia le pese nei le mole mana mai ma o folofo mai le sunga ia sports, ia mai au kilani mo le sunga ia leo te pātu, pen vai tama ula lei. Tamaula lei ia berbisiangan na mai ben vai ni timur ta pe ona mun mai le sunga sports ia le mafuta mai stasio tantu pa anga inai au kilani. Berbisiangan nei ia mai vani toloa ia tama ana
ia pe ona mona mai le sunga ya tap so li mai ava fa talo fa tilo sunga tap so fa tsai ma futa mai le tal pesen nei ia mo lau sunga fe ai manga luenga nei aso mo ia tele le aso pesen nei tama ana si fo ma to fio vani to loa mal fa tu ma to fina I tu malo ana ia portama ana le te morta tu por kalame fa tunga o pespesenga su fe filo le te morta tu por kalame ta tu atu sina pese va nei mal sunga mi siru su ia o pespesenga nei ia u fa ngoina awar to fa lili ia u por pese na le te morta tu tu ta tu sunga ia ta psoa ia manu fo le ia so fe ngai fo I manga luenga pespesenga nei mi siru su ia tu lo to fa lili ta to pese nei o lo fa tu fo ila to malamo fe ngai manga luenga le te morta o lo fa tu por kalame mo to
Iya, na tu tau fa lili. Mari na pa tungan le timio le tau. Mari upol pesen na tu so sui tau sanga ia ele suia le mele tau fa lili ya. Ya me upol misi luki e tu mawa o stemi ya. Ya. Lu sulu tol minute le te le tu la e super tasi le timo tu tu si fongo lo mua. Ya le fu va ngor tatu pol kalame. La tu tatu pisenga nei o lo fatu fo i la tolo fengai ma ngaluengo li temi i lungo la tele la tola wa taxi la wa upa la wa pasi wa loli ya ma lord for favor ma tala ile ma tala i lungo la tele nei temi fa mo we tele le tu ya tu tatu o fa so po nga mo nei temi tatu tutua ya pese nei o lo fatu mo la tu uma la lo ngalu lungo la tele la to fo i lo ngalu fo i le fa fengole o si mala to ia ma tu longa bo ngal benga fai lunga la tele ya pesen le mo tu malava le temi tao This
So punga mo ni te mo tatu por kala me le wa fatulu li tula so tasi tatu i fa fianga su filo ni te mo tai out la tatu nga ya tu pesenga nei ya mai la foi bese ya laoso te pai la matanga tatu fa long fo na foi fa tunga e se foi mana yo nei pese tuaine ya te fa fonga le tatu tunu ya ile ni te mo tai o lo fa tu fo ina yo tatu ma tua bese le mo tu fa tala fa tunga ya Tracy Charlie le mafuta mai lo fa tu fa tele mafuta mai bese nei laoso band te pai la matanga.
Yeah, it's never done. Walai ona ere talamai. Siu fo mātua fia la bese laoso te pai la matanga al whātunga na le te mutatu tu lo so 5 minuti to ni on tale li tu la e si forma lua tu si fonga la mui Wellingtoni i nei fo i tai ao lo tanto i musika sui filoi e mfa fifianga nei te mo tai ao pes bisenga nei me ani sete fale moe fa ngo fie to e fainga ta pe musika fa teatu ile sunga ya toso a Aquino le mafuta mai nei sia mani fa tel mafuta mai lo fatu mo ni fo i le mau nai tu lo langi lo fatu
whae yalo nei mafatia ki se ua whai o e madia o na lata whai Italia. Si ufonga malia o le sunga ya ni se te whale moe ia man whātunga na whai foi ia le mālea foi o si nā whātunga tuai whāsora ma foi whaukara tō tele whai ngō fia te whai gata mālea upon lapesi tu se whai ngō fia lis temi ai whai gata foi lis temi ia no fo oe mai ma foi pola lubi ngō nā wha upunga whai ngō fia te whai gata o le la tātua tu tātua pese vavelea ia e wha no while mui whanei te mo tai au wha tala whatu sunga ia tai fa mafu le mafu mai pese nei mo tu malava tatu opa anga le mafu mai o le pese i le pe Sāmoa. Le pespesenga na le pe Sāmoa mana ia la whātunga wawelei te muri tātou por kalame tātou atu li just pesen nei ia mai le sunga ia Sam Chukun ia ele oa o se fululu mana tuela tau ia loa ta pena fo i tūlau ngāsi senga o tau mawhtanga o nei fo ia woli le wanga i mai tau mawhtanga o la woli na i o tātou mātua ia wha mā lolwhai o le whaiva lei te mo le aso al pesen nei o lo whantua i lātou malava ia o lo ngafa mal whantua inga tausi pesen nei ele oa o se fululu. Alua ea, se aua whaia i te whapea I lisa e tau hani ma tau o lau mana mea Pea I ona o le tau sia I nau matua le whaapongai Na e tau to mai aia o wasili lau vai E tu I pala lava u I fe au le tele o taimi
Au tafa fau tuangane mati iti e pasi O te moi le po male malingi o ulo i mata O beita o le ngata e fasia ai pupula o na mata Ele o au se fai vali fuma se leo leo po Ele o se fai tanga me ama se fulu ulo Oh Ele o se tama a se manu Uai fai fa pe ai u Le tano atu I kokolina E fai moto alua Fa pela va oi ele ima wa tu la uva ai le ta vale le na esa uai ai tu mama mai Malona si u leona olangona baby see you tomorrow morning Oi away I dai lo te fa tu beita te oti Tai tai ni ma oi ile tuli manu Au tu ai na o a u mala u fa malu O te le loi no ai sei si tanga ja Taluna e apalai le fa ulu ale mala Ele o au se fai vali fuma se leo leo po Ele o se fai tanga me ama se fulu ulo Oh Ele o se tama a se mandu Uai fai fa pe ai Le tano atu I kokolina E fai moto alua Se fai vali fuma se leo po Leo se fai tanga me ama se fulu ulo Oh Leo se tama a se mandu Uai fai fa pe ai Le tano atu I kokolina E fai moto alua Ele o au se fai vali fuma se leo po Ele o se fai tanga me ama se fulu ulo Oh Ele o se tama a se mandu Uai fai fa pe ai Le tano atu I kokolina E fai moto alua Ai tui fa fo I mai sunga o la uma Se eu vou bater com o filho sunga ia Sam Chukun ia po Mr. Cowboy ia li te mo tanto polo kalame malatu ia o le uto 10 minuti on tale o li tu lai 10 malua ia te ulua fo isa tutua ia mo tanto tunu leia so for really mai lava li tu lai fitu ia le utini mai foi ia I le si ui watu tato pesipisianga muli nei to tali mai te ulunga leo sa tutua tatu se antu I tulanga o tatu talfo la woli ia alu tapena mai foi le sunga ia tu foi fiso le sunga le lia wao ia le sunga foi a Jerry or mia tap manaya is temo leia so to te mafuta si pa ili tu la lima pesa nei mai Richard Parker
love funga lei. Alo whātua sunga ia sanga taulungia le mafuta mai, ia au kilani, tala whātua sunga ia sina leo le mafuta mai. Mune wata usanga fau le sunga ia vesi Maria le lua tau lolo le mafuta mai, ia le la umatua atua pesena ia mo oe, i le te mo tāta proklame. O mai, e ma ai. Ala funga lei, le nuu e la le lei, ai fia e vanane, sao i funga lei, o lo ia le miki pefu, ma le a fa a pepefu, se sunga sao vade, Traina no fo le fale, e lenga lo lenga, le tato mafutanga, I tau sanga ualu, e le fanga no atu, si yo unu pele, I tau sanga e tele. Seki for sound time, tato fetawi il marketi. I love funga lei, le nuu e la le lei, ai fia e vanane, sao i funga lei, o lo ia le miki pefu, ma le a fa a pepefu, se sunga salvare, Traina no fo le fale. Ampasa la le ua se kiko ya inga bubai le munge imu pakaku edi loa e paya kalaka la le ua sau ole basta rasta male popole le pusa asiba bai ni ba whisky e sui ile sak awa e ke akala u kamale skegi mele le pika pum me se ka gegi paki vai ele se ika style la ko ika steady ka ko beb kori ba lang ski seki so le radio I love funga lei, le nuu e la le lei, ai fia e vanane, sao i funga lei, o lo ia le miki pefu, ma le a fa a pepefu, se sunga salvare, Traina no fo le fale, tu mai lulima, se itasi siva, ma e fa longo, itama le tonga tongo, se chi le la fica, ma le ta musica, miki pefule suafa, fai fale le mai sunga utanga. I love funga lei, le nuu e la le lei, ai fia e vanane, sao i funga lei, o lo ia le miki pefu, ma le a fa a pepefu, se sunga salvare, Traina no fo le fale. I love funga lei, le nuu e la le lei, ai fia e vanane, sao i funga lei, o lo ia le miki pefu, ma le a fa a pepefu, se sunga salvare, Traina no fo le fale. Sole o mai kako voi ala la papa se sole o mai kako voi baile ampasa sole o mai o ferka ko fana ki fanga se sole o mai e ma ai de ka kalaka Si ufonga mātua whio le sunga ia Richard Parker la funga lei. Le la tātou pes pesenga nei ia le Sāmoa mana o mai le whare tua ia vesi toi lolo
ia vili mai sa vai ia le pesena a sunga siva vai nga walesi ia manatu taulunga tu fo i masau tua ia mo le tatu tunu le nei fo ia so for really ia ma le fo ia so mai lava li tu lai fitu tau ia se tiri mai fo le te mo tatu por kalame vi ia le tuva tail tatu tunu le tatu maftanga i le nei fo tau le sunga le ia ia tu fo fiso sunga ia me tap manaya ia la se mai fo il foi ia bavalua tu foi i le nei fo ia woli se pa ile tu la lima tali tu la lima tu lunga tu tu si fongo lo muy Wellington ai tatu tu felo i vers fo ia pe a molemola tu le tu lo tu si fo ia ma so wola ia me se fo i le olo la fenga luenga tatu tu felo ia i fatala va tu su ia timo tu pola le mafuta mai e puni lo hat fa tali mafuta mai lo lo tatu tu no fa tali mafutanga le yaso fa mangalo se tu tu le wa ia se sala se tala fo sala ia wale pa wale tu tamali lo fa fo mai Sāmoa fa mangalo mai ia la tu ona tatu tu felo ai sa so mo ia mo te minei se atu tatu fa fianga su filoi ia pes bisenga nei vili mai se vai ia o lo fa tu ia vesi tu lolo manuel la yaso tatu tu so i fu ia mai manuia Kasi mai lo mo tu e a e fie sali sonu e te malanga tamilo se i so ole mo ma e a tilo la fanua la no ava ma tonu o la fanga e te mao fo in sui le va e a feel mai asi no ba ma tua te samo boy in the pose lua really mai pe a ma was tonu song is a bottom. If I sabili, then my love fare oh. Esa olo to foila uno po. Ele si au fa saolo. Bili mai saolo to tali tono wai. Bili mai saolo to tali tono. Sabai, lo mo tu o te mi tai, lo mo tu te leo salafai, o le mo tu fai ne amafai, o no fanua e matango fie, leo langa e fai no fie, wa masani fo itama sulu ie, ile tau tua e sua mali. It's about say kalapu e vai pao ta mama tu be it's e vai na so ile hello so far fu malita ma okolu se le tso fo ilama I okolu asu sansu mai I amare koleta le kai lo fia ai valeta fonga so ala in my
Toi whaatala whātua le whapoponga o talafou mai le si ufonga le lau moi Wellington e mole nei au au le. Wa whaalie se sailelinga fau le toa te le ato tangata ua lātou le toi tau mawhaina vai sua malie. Ino fuanga i te tau ngei la fonga i tau oia o loa. O le manato i lātou e langalango ina le soifua malolo ina i New Zealand. O le ua mawai si wha maoninga. I leo ngao le whai o le la fonga i le suka. O lo pito sila na fia le tele o tangata New Zealand i vai inu sua malie. E ui wala au mo tangata ina ia whae ti tia le tau mawhole suka. Sa ta ui saililinga le United States le pa uma o lalo vai inu sua malie tau lia i a aie tatonge le la fonga i le tau o vai sua malie. E tolu pasene na alua i longa le tau o vai inu sua malie. E tutusa ma le pasene na pa ua i leo whainga o vai inu sua malie na tau lia. E te tau le whainga malo a New Zealand na amata se la fonga i le tau o vai inu sua malie. O na isilia ma le kuata o le suka e whaonga e tamaiti New Zealand e mai vai inu sua malie pio na whaalia Dr. Rob Bickelholm o so upo mo le asosia forma i New Zealand mo nifo. E paulava mea ia e tatono vai inu sua malie e na o vai la au e le ma le tele o le suka pe o na whaalia e lele i formai. Na ta o le minister mo le soifua maloloina Dr. Shane Retty i lunga le News Hub. So se la fonga lava mo le suka e le o se vaenga e ave i e le whaamomua le malo pe tai e fie wa ai nisi whainga. E lango ina i tau mawhai mawai le o la maloloina. Pe to sama le 5 atunu o e tatongi la fonga mo le suka. E au fie le tele o atunu o le Pasifika pe tai e le se fōlinga wa ai le ono wa vewhai o lea la fonga i tatono New Zealand. Wa whaamaoni ele kampani le Kiwi Rail o le mawhanawhana o le taule na mawhue na whaale tonu a walo no whaafi. Ma tāpuni e whio inga i Wellington i le awa uli o le asolulu. Na tāpuni e uma whio inga no whaafi mo le taulanga ma sui ai pasi ono o le whaale tonu. E lata i le selau whaase fulu tangata na poloka. I lungo ni no whaafi i lea taimi mai o atu le itu lale umi na whaatalitali e isi tangata a o le itu ua no whaafi. E to avalu ni tupulanga talavauna loka ina leo o na ile tasi se ngao inga na o lato whaiei Waikato na amata ina leo la lato suenga wa whaingo ino le Operation Smelter na suea se whaingo ni tupulanga i le wha atasi o na whaia solutu la fono ole ngaoi e au fia ngao inga ini pisinisi na wawea na manuia le suenga tele leo le ana mawhai na loka ina le tootele, mawhai ni moli a ngai whaasanga ia i la tau, ai le ngata i lea, na mawhai fo ina toi mawani o loa na ngao ia, pe ona ta ue leo na nafi. O le asolulu sa whai nisi suenga leo i Hamilton, ma Thames, e le vao le ta isful wha ta iluas ful tau sanga le mātutu o tupulanga i to valo, ia sa loka ina ma na tutul wha amsinonga o tupulanga i Hamilton, i le asoa na nafi. O le vailuanga le po le asolulu i le vai asofou, o le asife i Wellington porirua loa hat ma apahat, i le vaenga lua o tuutuunga mo le sua vai, o tuutuunga i lalo le vaenga lua po le level 2 water restrictions, i le whaatanga inai o na toe ta ki paipai e o la whaasolo atoa, pe au ina fui whaatoanga matonga la au, pe o na whaalia le Wellington Water, i le asoa na nafi. Wa whaalia le whai unga o na o le tele le swawai na mana umia ina, mana o atu le 5 miliona lita i le asolua, o le tele le swawai mo umia ma le whaawau pe o le tele o paipamama, wa ati le a whaina le whaasoanga le swawai, e maise le sapalai o swawai tau mafa, e ye le talitonunga o kampani, o le ati le tele le swawai mo umia ina ina i mai aso i o lumanai, o na o lo whaapopo ina pia le vevela, ma oto o tele fo i tangata oto e fo i mai, i alato whainga malo longa. Ua fautuaina le atunu ina ia whaete ma mātala i le soona whaalala po le ova le vevela e whiangai matino ma le mātūtū ma le lava o le vai au whaasolosolo ai pe ilunga le fua o le vevela e iei nisi vaingo le atunu e ono o atu i le 5 tikeri e tu sai mali poti le niwa ua whaaleo ini fautuanga a whaala potopotonga le soifua maloloina i le atunu ina ia mata i tū le lei o lātou soifua maloloina mai le vevela o le la. O le fautuanga Dr. Matt Reed o le te whātu ora i tangata le atunu ia waava ai le leini whailonga wa ai e alia ai o lātou tino mai le ova o le vevela e pei o le pata o le tino o le mu o le pa o mai si whaafita auli. A whaifo ia langona le niniva ma le vai o le tino, langona le matua ngā lala i le fieinu, po o le tinga o le ulu. A tono e tau mai ai ua le lava le vai i le tino, ma ia vaveo na inu se vai ma malo loi se no fuanga paolo ma malu. A whaifo ia tō maupea ia fōlinga wa aia e le leo na wala au le fō mai, po o le vili le Healthline, i le ovalu se lau ono tasi ono mo se fautuanga.
ia tau mamau ese mai manofuanga i pito vevela, mai le vaole se fulu le tae ao ma le whai le afiafi, ma ia whao ngā fo i kulimi nini ai le pau, ai mai seo whana witi, whaini pō lou, ma lolo i lalo se paolo, ma aua le tau mawhai le awa ma losi a o whaala la, pe ona whautua i nā ia nisi o fō mai le atunuu. O toi whaamanatu fo i tangata le tau mamao mai le tuu o tamaiti, na o i lato i to tono ta abale, e iei ni vaengo le atunuu, o le a o i le tolu se fulu malunga atu le vivela, i le whai ungo le mai aso. O kala i stete lena o atu le tolu tasi tikeri le vivela, i le aso ananafi. Wa ese fo itu aingo ngao inga ia a fia ile au fai whaatoanga i Hawke's Bay, e ile whaatoanga o Blueberries i Hastings, na matua whaamama umafua ia la awele au ngao i taimio le pō, ma o se tūlanga na matua whaate ia i tangata ana ia whaatoanga, whaapea ma au fai ngā luenga, ma ua matua whaina lava le pisinisi, ai mai se sawhia ngai fo im whaafita au li mai lea whaal tau sangata luai, leana le mo ele fitu se 10% o sele-selenga o la tau whaatoanga o Blueberry, ua matua le lava se fua o tutoe o la au, mai le ngata ua whaina le pisinisi, ai o la tau sa ili fo inisi ngā luenga moa la tau au piki po au whai ngā luenga. O supervisor, manisi tangata au fia umai tutono al whaangai o ingo o pisinisi nei, pe ona ta ua Marion Hurst e ana le whaatoanga i lunga le One News. Pe tu sama le fit se lau la au Blueberry si ana tau uma le au ngaoi mai le whaatoanga. O mai ona longoina leo leo e olo o tālusanga ina fo inisi la tau te iloa ni whaamatalanga i lea mata upo ina ia whaafeso o ta i leo leo. O whaamani ele vaenga whaopu whai ele green o lo ia tunu i whaful tamaita i whaipule o Corey's Caraman a o whai eiso su e ngā leo leo i tua inga i whaasanga ia te ia e whaapena ia ave whaangau i ina ni o loa mai se whale ofole Scottish i au kilani pe ona ta oeli i Potel TV tasi na tu ual tamaita i whaipule le atunu ina ua mai alea ngā yo inga ele o whaaleo se fina ngā lo Caraman e whaatatau i tua inga ina ua whaase i tua ngā lo mai ona tiu te whaapalemene al vaenga whaopu whai a o whai eiso su enga. Inisi o li poti o lo ta wai e silia malelua vai aso na le to yele tamaita i whaipule. Ai le o mana o le vaenga whai e whai sa lato whaamatalanga po ana whiana o lato maa wai le whaamatalanga e winga i ngā yo inga tamaita i whaipule tu saima tu ua inga. E la taile fitsa lau lima se fulu leo wha ingo whale le ka inga ora ua toi wha le leia talu mai le masino a perila ma o se vaenga le polkalame afa piliona ta la o lo toi wha awhawai whale mo tau sanga e lua. E lua se lau limas fultasi miliona ta lai wha atopele wha awhaunga o ia whale ma le isi valu se lau lua se fulu leo lea amata wha awhau ile nei tau sanga sa amata wha taita ile a polkalame a pahati le lua fes fuluiva na toi wha awhawai whale onus fuluiva na ta ua ile pule mo ngā luenga whauwhale le ka inga ora o nisi o ia whale ua toi whaafou e mai lawa le taimina amata i whale al malo o ni whale le lei peitai sa ese fo i o lātou whausanga ma ua amata o na tuwai o ngā luenga whale leia lo o whaia iai o le mautinoa e mawhanawhana e mango masaonga le mō a ia talawhia ngai fo i mōtanga tēno no fuai i nei vai tau whaapea i male lumanai o lo o whaafou tutono o mukuka o whale tā ele wha mawhanawhana ma wha mawhiawhia tioata. O li putia le sa tōna e whaatau i nai whaipoiponga Dame Jacinda Ardern malana pa anga o Clark Kayfoot i Hawke's Bay ma le whaipoiponga le whaipule o Wairarapa Karen McNulty malana mana mea o Chia Carrick o McNulty sa via ma ministal whai ngā malo le leipa ua mawai atu wala taina atu al tau sanga talo na whaasilsila e Ardern lana whaamawaenga mai le tofinga pa le mia a o le itu uai upu whai o le malo na whaalia le Stats New Zealand o aso tōna i masina o Februari o aso pito sili o na whai ei whaipoiponga i tutono New Zealand e se fulovalu afe valu se lau lima se fulovalu whaipoiponga ma civil unions na race talai New Zealand i le lua afe lua. I le Pasifika o whaapopo ina pea wala au i le bale mi o Papua New Guinea James Marape ina ia whaamawai ona o whetawa inga wa tutupu mai le atunau le ua mauma wai soifua na tutupu ni vevesi ini whale o loa mani pisinisi pe ona susunu ina ia nisi i le asolulu ina ua whaia solu tete ea tangata whainga luenga le malo e au whia i leo leo ma fita fita e whaatatau i whaafitau li o lato tutongi na ta ua le aso ananafi le to o se fulo o tangata ua whaamaunia ua maali leo to o valu i Port Morris
Moresby, ma le isi to olua ile ai I mātou o lae. Ua tau mawhai leo leo mawhitawhita e whaafile muia vivese o tu lai mai. Mana li potia le TV tasi, nisi o leo whaapopo e to se lau valu sifulu wa awina to I Port Moresby. E to ono whaipule u whaamawai mai le whainga māloa Papua New Guinea. Ma e to olua whaipule na whaalau ilo ilunga upenga whasota inga a la whaamawaenga. Sao la tua ia le pale mia I vivesi o tutupu I Port Moresby. Le ua amata whaasolo atu I si vaenga o le atu nuu. I Ta'alonga, ua mai ona whaatulanga le isi fusuanga a lupe soli ai la auli Joseph Parker I le asol fusuanga tele Anthony Joshua ma Francis Encano I le aso se fulo mati beitai I le ifa maone le taiminei po aila na panga o lo wa aietus tusinga ilunga le tele upenga tafa ilangi le so manatu onisi na ia faipele Parker maleli I Croatia le ifaya ina lava o Filip Hrgović le au lo numeratasi le IBF ai ono panga fo I malele I saina o Sile Sang. Fase fulu tau sanga le matua, lea e loilo na ingoa o Big Bang, mai tau langa le lei fo I fusuanga, e matau tia le vave o na lima, ai mai selo na anga vale. O lo fai malo o longa paka I Samoa mai eli tal tonunga, o le avave o na malanga ilo ne tona mo se whaatala noanga male autu stala, leo le afa alau loa I le asolua, po aila na panga o le aso so o hai. Tala fauia malisi ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le awa uli. Tau whaatalo whātu lo tātou tunu o le whaai ungo le neiva yaso, e se isi fwoi whao poponga o tala I mea lo o te tupu I lo tātou a tunu. E tomo atu e tātou telefou. E lua afe se lau tā la le fōa I tupe, na fōa I atu e lea lo fōsu tau ta ua o lea tunu o malona ainga, lupe sori ai Joseph Parker, mo whanau sa wai na silia ma le toa se lau, o lo ile lotoa o le to manga moe popo ngā tie tua nei mato. O le whanau naungo lea lo fuso lea tunu na ia wha ai loa. E mawhai lana tā leni o na whesoa soa ni atu seo langa ua mawhatia, e wha fia ma wha aloto tele ia I lantou. Mai I popo ngā mawhainga tā sao lato whesa ngai. Mai o se leni na tā ua sili niuli na jang, o le brestene o le to manga moe popo ngā tia, o le afe soso an tele tausia leo o tina maa fatia, whaatase ma le toa tele o whanau e au fie mani pepe, mai o le toa tele o I lātou ne sa waina, e mafuli I le tūpau tamaitai. O se tausanga maa wa ele neile maa walungo tupe mawana restalai matai fau, mai le tele o sao whaisa whaatino lo tātou tanu, na mata maile masina o ke topa November mate semol tu sangan te nei. Sa ia o mai lava ile vai aso le nei, o loo wha wau lava sao whai I nisio a fio angai lea tunu, I upolu wha pe fo ile motu tele I sala whai. I wha mau mongo le ofisa e wha mau wina restalo matai fau, e silia I le limas furu wafe ta la le se leni, e au fi manisio o nanga, ai o le vaenga lava lato wia e resta lai swafa matai, lea e ta I se lauta la, wa matua siri o na te lele se le niolo maua mai iai. Ai lua se fulta la e ave I tua le tusi wha maonia, wa umana resta lai se swafa matai. O wha mau monga mai le ofisa o wha masinonga, o lo wha mau wina ai le ta I lua pe ta I tolu, swafa matai na whaia o niso I lato nei, na resita latu I le office of pharmacy nonga. O le whaai unga o le masina le nei, o le a whasala la wai le pepo le malo, swafa matai uma ua maea o na resita la loa ia, I lalo o le tula fono. Peitai, o le mea ua mauti no pe o le whaai loa se suisi nia o le office of pharmacy nonga, ua tele tangi ua whaau watu le pharmacy nonga, mai lava ia swafa matai sa whaatu teia, e tau fia I nisio nofo, wa mai o na whaapa ia. Mai ele faupe na whaai loa le suisi nia o le ofiso whaamsinonga, o whaafita au li lava ia wa maasani ai, o I lātou ia whaau duatua lātou tusi tau fia o isi matai, sa sao whawhai ai lava, ele tau pulenga o nofo, au lumana ia ia lātou whaamoe moe. Na maue au telefou,
O isi suafa matai sa o ainga, na o atu lava le tai lua se furuafe, ao nise tai se furuafe, fetu afe tā lai le tai lima afe tā lai suafa matai, palasi mai le lalo le tai toru afe tā la anga ile lima se lau tā lai suafa tu la fale, e ese mai ia le malo mo le tangata lava ye to tasi. E lata atu le se lau afe tā la le whaatu pei nau masini fau, mo fo ina mai le malo au satani e tau wala mai lo na sui i Sāmoa nei. Mo le vaenga o le soifua malo lo ina o lo tato o tano. O masine fitu o ta ua server, o le ateu malu ina ai wha amtalanga ma wha maunga mo ngā se ngase uma, ma wa iei le fuafuanga le wha aurulunga soifua malo lo ina. O le a wha sa fua atu i whare mai wha ai tu malo i le atunu i upolu wha pia foi sa vai. E teu malu ma si iti ai le tūlanga o wha maunga, mai la ese neo motanga sanga stele ulu matua tua matua CV. O masini nei, o le ale tau fie inga ruenga whaatino le soifua maloloina mo o mie so o se taimi, tu sa lava pe pele e le tise, o le ama whai lava o nao ina mai wha amtalanga ua tu ina ia i te tonu, o le whaatun sili o soifua maloloina, ia ai ono Dr. Alec Ekeroma, na ia mamodia le whaaftaitele le sui le malo au stadia na whaatasi mai, mo le nefi so soani tāua tele, mo le mtanga ruenga le soifua maloloina. Na maua se awa noi le vai aso nei o suisi ni o le mtanga ruenga o leo. La tū te toi so alau pule manisi o matai o le fio ango leo waa ma awhenga, e le tau wha awhile muina leo le vevesi o tula i mai le vao tupulanga, ma ua mai ta wina ua whai te tele a tulava, mai ono o atulava e se tūlanga e ono ma o maua i se soifua. O le awa noa na maua le vai aso le nei e suisi ni o le mtanga ruenga o leo manisi o matai, no latu to e wha malama atili ai, le whai unga o le wha amsinonga mai le awhiwa se lau lima se fulma le tolu, o lo wha mawina ai le pule o whanua i e fitu se lau eka wha ta whawha, o loi lalo le wha malmalunga a whata ma maulolo. Ai o lei unga au tu, na whato a wha atino lo na fuino whanua i le tausanga ua mawhae. Na tālu sanga niso a whio angolo oa a fia i lalo le neimata au pule wha ma whenga, anga i le whaamsinonga mo se polo inge tau fia inga ruenga whenga, le ua wha alalo i nai te leo la au ma sua ina whanua o mai le so, peitai na te ena e le whaamsinonga. O lo tā lia le tālu sanga a pili, pe ta lia pe le ai foi. O tala fauia mo le whaai ungo le neiva yaso, manuia lo tātu o tino, whaasoi foia. Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. Mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decide de una vez, me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Me I efe silingia ita isa ufanonga Po ofea so ufa asino manga O ita lofa Ea nga tonu o manu ape a efa fofonga A ese iyo fa amatala ina o siyo mafio anga Matse mai e oe po ofea le no foanga Lena pu e mua mua hai lava Le atatifanga Le ali o ke le kupa male to e fo I le paradise Le awafa ai ngoa hai lava o si o mata anga Sima o sono fata pati Tama ole ai nusami Se e mai malalo Tene ole lau salato Awa le si oa oto ota manolo Awa etene I oto ota mai tene ti fili fili Sapa angai tama ole ni e laki lo olama Toi mate mai le isi o mata anga Le uana nau ia I turisi Masa moana Le mata revalea ua fai mau umita mitanga Le e solia so sai lava ona yo tatu tangata A e fia eva manatua lo fa alupenga Le a fio sua fa ole malu male mamea Susu so ali male mamalu ya salele ali Malo witu malo ole fangota mamaya ana Siba osono fato pati Tama ole ainu sami Se e mai malalo Tene ole lau salato Awale si oa oto ota manolo Awa etene I oto ota mai tene ti fili fili Sapa angai tama ole ni e laki lo olama O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Sāmoa te iau whaamatala Maungaola au malama Toanga I tutu aua e tau o te le lava
Samoa e sililo la lelei Ko lau whanua lanu lau amala au mala Ola awe whai ai lau papa Ola awe tai soba Ola awe tapu ai lau afi mo mea tau mama E whaua I o mao tamalaua O whale sama whale a unga No la pitanga I le pevela o le la Matangi mawha Ta pesila whai o le la au Ana whanua le tama ita itau Uli masao Samoa le ingoa o le la au tau E whai ao ngā malela au E wha tonu tonu ai le whanau Le la au e tonu ai o vai a whai wa ngau O le la au e whai ai o la e O le tau sala ua la le rei A o le toa toa ma le pue Tau si ai lo no po le lei A o Yesu ma le wha o la tanga Na mo le kolu se a moinunga o le maunga O le la au le na tātou mawai Le sa olo tūnga E Samoa e sililo la lelei O lau whanua lanu lau amala au mala Tau fio file ele ele Me a toti munga te tele Kola au whai vai au anga senga se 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 Leo ke sene o lo o mana vaina Le la au lo o ia pua ina Tua vai tau mawhaula au wha atu putele Ia ora fa fonga mai tau tua si fonga le lau mua nei teimi o anfasa launga nei awa uli. Ia ole aso fa reile wa tātou au lia. Manatu sa manuia foi ngā luenga o le tai ao. Ia fa solo mai nei teimi. Ia fa aftai foi leusia mari. Ia mo le tau tua mai le tai ao. O nei teimi le la tātou whea ngai. Steimi ona fa tasi mai le leusia tewi mai a tapu manaia. Ia tai tolo ina foi le tau tua tau atu i le fiafi le lima. Tau le vanga foi le whainope i le tunu o malo no le tele o tātou porkalame. Si au lia steimi o le whaingo le masina. Ia male amatanga o le masina fau. Ia, malo afas fulurua, malo ngā lue. Ta tonu ia o bisi foi to tele i fuafuanga o le nei aso malatua. Ia o le aso malo loa tātou le so lufulurua o le masina nei anuari. Tātou le Wellington ne. Fua i fuafuanga lo ainga. Ringa umala so ngfu le aso le a o le aso ngfu yo le tuatu. Ia e fua ia fuafuanga pe fe se felo inga lo ainga pos barbecue. O ta wina le taimi le vevela o le la ma le vevela o le tau le tātou te iai. Fa fonga mai tātou telefou ma le va yaso ma le nava yaso le vula fanga solo. Ia longo pe o tātou tino o fa manatu atu. Ia le saonga le mua tātou e maise le fa so ina o le tātou sua vai. E moni lau mau, o moni lau mau, ia ai ta tau na ave tātou ma tangata tau si mea le lei. Tātou te va ia le lei me tō tino ia mo tātou umalawa o saungia le lei. Ia la le sua vai, ia o la au, o le vau matua, ia lena mu nei I talatu I titahi pei. Ia e le mana o mia tātou, le vaianga le o le awhaina o tātou, ia o no le suinga o le tau o tātou iai. Ala tātou whanga solo nei musika o le auri whatalo whatua nei wompa, anga umalawa o mafuta mai nei taimi, whea se vaianga la langi o e mafuta mai iai, whawhelo I atu le ngang whiwhi tele, si whonga le lau mua, tamma le wha tofu mai whale asi. O le whale tiu po whale asi.
ia whaasa o mai ia, whamole. Leo tau nufuruiva minute o na tā leo le tasi, e ili tātou whaatala noanga nei te tāu le tasi i leo auli, ia mo le sila fia fo le tātou tunu. Na ia i fo i si tasi o tamali o le tunu e whaatala noa tu e Saverina Kasiano, ili wha moe moe si o lato wa fio anga, ili wha ungo le niva yaso. Ia, so mai te tonu, wha fifianga o leo auli, mai ta mo le wha tofu, le wha fonga si fonga le moe Wellington.
Ea siva mai tutonu ma tutonu ia o whawhiwhianga su whiwhilo i lama o lea wauli tai tonu ina whi au mga aluenga o alo i le tunu tā whaonga ma mano nonga o le nei aso tā ua fwoi taulo so mai tutonu ai fua ia e ilunga lea na tele ai pesel e whale whitaui tau so iau tawharau sa vali ai a whape te tango e tu ule pese lea i le o langa fwoi le o tutonu e malama a whafo pong sa i ore whatau iele upo le pese so mai tonu malama ai mo tātou lava i sa vali la wala so i tuam so i whafo a pe fo ia ta vale alu pe lau leina na te alu ai ia ua le ova lesi lungo le leina lesi e ia me po ia tana whatu langa e le avanga le o le transport New Zealand po le vanga le va ia awala mai tawina i pi o ngau le tele i o ta vale kolosi lungo le leina sama ia ole matua i tele ia le vale tonu na tu inga aveta avale va pena e le whapela o whatatou Sāmoa ia e mana ia le whamanatu atu e au fia uma ia tātou tūlanga lea e i te me whalea no whape o laki lia la wala i o nānu aile mo la wala Patalo whatu nei tātou uso toke lau uma lava lo mori mai alo whaanga sunga tarivui stasi fo lo maupaolo atu ia se tasi o te mai tai i toke lau ia lo mori meno lo whaanga ia toke lau ta aloha ni ma lo te ola manuia El pese la nei marsunga vani ato loa ia o le ngole pese ta o le waki mai ko o te le lopo le ale wingo le pese a le pese toke lau. Ia manuia la wauli ma lo le fai o le faiva ma lo le foe ma lo le tapua i le totelo le tato te no. Toi lua su tasi minute o le tale o le tasi si ufonga lo moa.
ai te via haka pe veko he kataha i te wātea tea e haka tau wā e tau hei loa kai ki te umana mea e vena taku ki kila i toku hia tau hi kainga e tapahea ki te kāwila tala te pahina te hia haka pe veko he kataha i te wātea tea e haka tau wā e tau hei loa kai ki te umana mea e vena taku ki kila i toku hia tau hi kainga e tapahea ki te kāwila tala te pahina e vena taku ki kila i toku hia tau hi kainga e tapahea ki te kāwila tala te pahina. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. More
Salofalava. You know, in Samoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room and put a smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon, 'cause I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Mm-hmm. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You know, mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Too low, excuse me. Ngakale fight ya beselia, elea ya masis. Wa fika le bivesi. Fui fo ingalo le fetawi mai veape. Fiwe fa pipi ya ngango ko ka ape. O oi pa kuai ka ole pidgin English. Ngeila isa munta ka ole broken English. Kelele ese esenga, leo se meleanga. Pe ya like fusu ese umapanga. Sauma se liura a oka mayanga. Nei mo so roinga le romantic kola kama. Uma ya kongi sauti na sai mingi. Kipir kele fongi kule angry baby singi. Sek ya le baby la le pe tampoe. O oile sa mala ai fa o mai palu. Ke ku mai ku kongu ai fetawi makwa oi. Oh my god friends, how wangi e koe. You ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. You said that I was gifted. All I had to do was use it. If I thought that I was gonna lose it, there wasn't one doubt in you. Out of the blues, I don't know how, but you just knew it. You said to me, baby, you're gonna make sweet music. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Yeah. Wherever you are, I are. Who knows, maybe there was a wherever you is, I is. You know, they so love each other. Wherever you shop, you shop. Wherever you swim, I swim. Wherever you go, I go. I follow you around. Wherever I come, you come. You come with me?
wherever you go. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Sa leu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Sa leu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Uti imaya utino Uti ifamalilo Le kova na male fale tua Laukele salilo Samoa e o maya tato Fia fia ua taunu leli Poto sa fatalitali Sano se pea, le nufo au mau, ile lau mua ai aua masamala me I fati. Tau ina ia malolo, ina lau fia mapa a pea si au sinima a ia whaia Samoa mo whanau whamaoni. Ele umale whasalu, ele umale mo o mo. Le kova nai tatou tino nofo Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Samosa uia Pangatia Lato Olo malaya lena Ele matala talaina Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Samosa uia Pangatia Lato Olo malaya lena Ele matala talaina Sa leu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Soia e te whaatoa uni tāo I sa le imoa o si o E te vai I le matalasi Tama o le I a peini papalani Awhia fisoa matamata I talo I le tupe me masani alo E te le toe ai I se whae le si amumalo Si lau me tau sami Au e se pana O le alo fai o se mea tina Talo fai la upele pe a fai o le a
Ia whaatalo whaatu i le au whaafonga i le nei vaenga o le aso o le tautua masani le nei a le si ufonga le laumua ia po le Sāmoa Capital Radio i lona ofisa whaasalau i Mankavini Porirua i Wellington e nei ma lo lava whaafutai fo i le whaafonga mai i le tautua masani a le tātou le tio i la tolo mwhai o na maua mai le nei whaasala launga i lunga le tasi ono tesima le tasi whaamo lunga le Facebook ia malunga fo i o le YouTube whaapea fo i le app a le si ufonga le laumua talofa lava ia pe lava wha i loa mo atu le whaamoemoe le nei aso ma le nei taimi o pokalame tal noa tuai ma le tofa ia umu i le tainafi le tua masanga na nai pati ia fo i nei whaamoemoe o la alfanga o lo o whai ele whai unga le vai aso ia whaalau loa tuai le nei fo i taimi o le aso ia ma lo lava le soifua i lau sunga po lau tofa fo i umu i le nei fo i vaenga o le aso. Lo atu le tautua Severina malo lava le onsai e fatalo fat foi i le lo Samoa i lo whaafonga anga malo le tauata i le nei a uli ia tarusia o lo umwhai ona sao i manu lau tapta po i mai ma lau whaasausonga ia o ngā lulue lau whai ngā ruenga nei ar si ufonga le lau mua. Ia awa lava la lato matawhai o i tāua, whatalo whatua i le nei vaenga ia o le porkalame, ma lo le soifua manuia. Ma lo ia talitono lo pisi fo i le amatanga o ngā ruenga o nei tau sanga ea oa mai ngā ruenga pio na masani ai. Ia o ngā ruenga ia le utoe amata, sa toe amata lava ngā ruenga ina ua amata tau sang fōu, ia o lea fo'i ua whaasolo lau fo'i ina pisi tono le vai as fou ia o le amata loona toe fo'i atua i le tūlanga masani pia ona masani ai tausanga taitasi o le nei vai aso mua o Januari ia o lo o to titi lau whainga ruenga o lo ngā lulue ia a whaavanoa taimi ia wā maftanga maainga ia me se fo'i o malo longa i tau ona whaatino ina o lo manuia me uma Sevelina. Ma lo lava lon sa italo sia ele to e tai tato i se wha mai biona ia ia fo i taimi na tato whianga ia i la tau sanga ia ai wha moe o lo malutia pia i tato umai le alofa maleanga le leo le atua tato ia nei fo i tau sanga wa mata ia ai na a lau to wha umwe ia i le wha moe pe ona taltanoa i fo i le nei aso ma le nei pol kalame ia i le wha moe o le alalfanga ia pe ona iai i le whaiunga le vai aso ia le lava na tanga i pe i se ale mafuanga wa e le to whai se wha moe atonu e o atua i se taimi o le polkalame ia ona taltanoa atili le i vaenga ia e po le alava le mafuanga wala i ona a le to whai atino se fufuanga pe ona iai ala nfanga i le vima ma ala mutu sale i mua le whaiunga nei vai aso lau to whaumu aftai mo le whaafisili ia o mon fa tu lo lau fa fonga Samoa le nga o le la fa pito o nga fa se fa matalanga ia il fa moe ia o le nei lava fio anga o le vi mala mutu pito no ia o le tu malo ato sali mo ai pe ia ona silafia i le mta upolo tu la i mai i o mato ele nei o lea o lo iluma nei o le whaamisinonga mo o se tau mawhainga ina ia toi li liu ia whaai unga ia o lo ue tonu nei o le whaamisinonga sa whai e tau sanga o mawai o lea ua mana o mia e le vi maala mutu ia se fsoasoani mai tama whanau alum tama whanau o le fio anga mai se o paolo ma ngafa mau o le lunga olo o no pia ia tunu i fafo ona o lea ua amata ona taungata ia tūlanga o le whaatinoina o le whaamoemoe le lope taungata atu ia tongi o lo ia i Samoa i lo ia i fafo i le taimi nei ai e le to telefo ini lo ia ua lava lo latou to mai
I mata upu pe afa pe o le a o atu I lunga I le whamasinonga mawalunga. O lo iai fo le tele o ngā luenga o lo fuafuaina I le komiti whaatasi ai maali I mwhaipule. Ina ia o whaatasi ma ngā luenga whaamasinonga. Ina ia maua lava le aunga o le whaamoe moe o le toe whaatu mawina leo ele o le fioanga. Lea ua taatitia nei ona o sei unga le whaamasinonga. O le tatalo la mai si o tātou fioanga ali I mawhaipule o le vi maala mutu. Ua mana o mia sefso soani mai fafo. O lo o ngā lulue lava fo I lātou I totonu o le fioanga. Ia whaatino ina nisi ia o ngā luenga e mawhai o nga whatia e lātou I totonu o le fioanga le teimi nei. Ai o ngā luenga te tele nei o le a fuafuaina mo le amatanga o le nei tausanga. Sau se taimi ia lo tea le tātou apili, tonu o le whaamasinonga, ia whaatasi ei foi, ia mamata upu nei e pei o le judicial review, a ooloa I vahenga nei o le whaamasinonga, ia uamana o mia, ia sefsosoani tau tupe tele, au wale whaatupe ina o vahenga nei, o le mafuanga le nā, mai o le tali atu o Wellington, ia o le vala au lea o se wheilo inga, suli ma feo ia mai se o alo matama whanau o le fioanga o loo no pia I tutonu o Wellington nei. Ia lean whaataunu wina ma ua wheilo ai, ia ma au tasi ai, I le whaatu wina leo se komiti, ina ia ngā lulue tau mati ia le whaamoe moe, o le vaiaso lale nei, ilo nā stona I le aso atae au, ia o le a whaataunu wina ai le tausala, le vi maala mutu sale I moa. O le a whaia le I tutonu o loa hat, ia a o le tausala a Wellington e a toa. O le talo, ia a whaia te le I lava mai, o na onisi lava o tuatuangia, I whonotanga e pe o na sa usuia ma whaataunu wina. Ia o le astona I le aso atae au, I le afor se fulu, ia o le a whaataunu ua I le whaamoe moe o le tausala. O le tausala lea o le a whaapea fo I ona live stream, po o le tuusa o atu, ina ia whaasau I lunga o le tātou page lea, le page a le vi, ia whaatasi e maisi platforms, ia ua uma ona whaatuina, ina ia whaawhaingo fie, ona sila mai lo tātou whianga I Sāmoa, ia ila ngā ruenga o lo tātou whaia I nei, ia e maise foi, se awa noa, o le a mawhaia I on lātou mōli mawina, ia lo ma au e maise foi, ia o le a sila mai ai, ia te oe lava ia o le suli o le fioanga, ia o le a whaapea, ona maua le awa noa I le aso atae au, e maise foi, ia o le toa tele o I lātou o lo mwhaiona, o le a mwhaiona mai mo mai isi atunuu, pe Australia, Amerika, po whea lava le atunuu o iai, ia o tātou tau ainga, tono ia o le a maua I le awa noa, ia o se tau oto atu le nā savilina o le whaamoe moe, ai o le whaamoe moe o le tau sala o le a lava, le se leni, e te tau auina I le aso atae au, o le atalia ma le nganga fia le tātou komiti u whaatuina, a mae aloa lea, ia o lea ua iai le tustupe ua uma o na tatala ina e ali imwhaipule o le nuu, o le tustupe lava o lo saini ai ia e ua filifilia le nuu, o le tustupe le nā le ua uma o na whaasala lau mai I tutonu o le tātou page, ia o ina o le a mamoli atuai le tātou fisosoani, pe a whai e mai e le whaamoe mo I le aso atae au, ia whaapea fo I ona moli atu ma le lisi o le atou sa whaataunu uina le whaamoe moe, ina ia lava sila fia, e le tātou nua e maise fo I le komiti Sāmoa, ia I tātou o lo I Wellington, ia o lo ngafa ma le nei whaamoe moe, ia o se tau whaamatala atu le nā I le nei taimi le whaafisili Savelina. Ia o le nofuanga e whai ai? O le Tolsford tolu I Metro Street I Lower Hutt, ia o le nofuanga lea o le e whakasa Lower Hutt, I tonu o I puni I Lower Hutt, ia o lea o lo sila fia le toa tele o le mawhitanga, ia o lea sa whai ai nisi o whontanga ia so o mawai, o le afor se fulu I tae au, wha moe o le a amataina ai, ia mai o le taimi fo ili nā
ia o le a live stream ai loa le tātou whaamoemoe. Ia tono le a maua i le avanoa, ia e te whaafeiloa ia tui fo i se o tātou whioanga, ia mai tonu o le ala whaamoemoe le aso atae au. Malo, ia a tonu e le oto e pose lilo le tūlanga o lo ia i le mata upu le taimi nei, ia i le whaingo fie foi i le mātau atu, ia mai se foi o le vānu no fuai, ma lea foi a lalwhanga o lo o whianga i ma le mata upu. Ia talitono o lo o masuinga mali e lava vaenga ta itasi i lau tō whaumu, ia mai se foi i le tūlanga o le tausisi o le file mō, ia ai ina ia uia pe alo le whaansinonga ina ia mawhai o nā ngā i mā lia ma tūla i mai se tūlanga le leile nei mata upu lau tō whaumu. Whaftai, tasi lea vaenga tā ua sa nau atua i le whaamsinonga ina ia talia le tārsanga sa tu ina atu ia i e whaapawhala le whaaiunga na mawhai ai o na suaina le ele ia mawhaataunu uloa ngā ruenga a le whioanga o whenga o lo whai te minei. O le tārsanga manino lava sa tu ina atu se au mai se ava noa e fsosoani ai i le puipui ngā li i mawhai pule ai se i whaanga ioi pea tūlanga tau le whaamisinonga ia e ala lea i le lotea o le apili e pei ona ua tātia i nei tonu o le whaamisinonga. Peta i ane ia sa te ena le whaamisinonga ia lea tūlanga o lona winga o whalango lango loa le puipuinga o le saunga le mu i malu o le malo ia whaatasi ai mali i mwhai pule o le vi a wae o le mea moni lava ia ele o tūlou le whioanga o whenga a ele o ina o lo tūla i ai ia le loloto o le whaafitauli o to tonu o ele o le vi pe o ina la lena na wai ia li mwhai pule soso ani mai le whaamisinonga i le lato mtawhai o lo whaia o le puipui le o le saunga le mu le anga e le mawhai o na lato iai to tonu o le luas fulfa fitu aso o le vai aso e puipui ai whaafitai i le onosa ia whaafitai fo i le malu o ia puipuinga ai maise o pūlenga ia leana tau fiofia ia le tūpulanga tau fiofi a inga ai whaatau nuu ia ngā ruenga ia la whaamasinonga ia o lea lava lai whaia le tiutele o mai taimi nei ai i tūlanga lava ia o le vāna nofo ai le whaingo fie leanga o le mai tau atu fo i lea la au o ina sātia ia ele sa tautua ai mo le selau tōru fulu tau sanga ia a tonu e le ise tangata soifua e lava se ono sai pe a o ina va ai atu mea tō tino o lea ua amata o na sātia ele na o le vifo i la maala mutu o loo a whaina i tūlanga nei na ua mai moa i ai ia o lea lava o loo whaasolo whaafita auli foi e tutusa lava maisia fio anga ia o loo i ai i le mta upu le nei ai i tutonu lava ia o le vi maala mutu lea i o loo toa pele tai o loo lava o nusa ia e ui lava o loo whaiama tua ia le whaamasinonga ia le whaalawelave o le vi ngā rue ngā whenga o loo whaia iuta ia ai leo iei ni mōli mau tutu o ia vaenga ai o loo whaapea na saunga le mūpea le whioanga ia ona o puipui ngā li ima whaipule o loo whaia. Malo, ia. Tālsia ia whaawawai peona whaia i se tūlanga while mō ia maua pea le loto ono sai ia i tūlanga o loo whaangasolo ni tā upu le taimi nei. Ai eile pese le ana whaanonglongo atu ua whau e whaapitoa mō le nei fo i whaamoe lau tau whao mua mwhaina e saunoa iai. Tai mo le whaafisili. Ia, atonu o le pese le sa tu ina i lunga i le a whiawhia le sāna mwhai atu nei. O le mafuangan tu si ai le pese. Ona o lo iai se tasi o uso lo o alu le ngā ruenga o lo o ngā lue i tonu o le e whakasā o lo tausia le e kālesia i au kilani. Ia o se tama whanau o le nei lava fio anga o le vi maala mutu.
na o ina o fo I mai I le malanga lona lua I Samoa o no le mata upu. Ia ai te ua au mailan tusi a tea I meli mailan tusi a tea umwhai mai umu o te mana o wha mole mole te siaki na ane lau tusi lea po o ato o toa mea uma ona o leo te mana o e ave I le wha masinonga lau tusi nei. Ia ona o whaitau le tusi o le tusi e umi a pe ono lau pepa ai na umana o whaitau I lau pepa e lua. Ia o so ta ilo iai o whai atu iai va ai oe ta atia le tusi le ia tea ai alo le ngā ruenga o lo vala awina ia o le ngā ruenga le atua o la upuana whai iai ia awa e te le suoto sina ma e toi te paitua ona e se tūlanga nau e iai o le nā ua e tū I le ngā ruenga le atua ai ta atia mai le mata upu ta atia mai ia mātou nei ia atonu e ia se aso e tari mai e le ile whamoe moe ona o toi whaitau role le tusi ele umona o whaitau e te mina utari e iai ma walo le awa no o toi whaitau e le tusi atoa peila o le tusi le nei sa wha au Sofia I loa lo o manatu atonu e isa o ngāru nei tusi atonu e leo o le whamasinonga ai o le a o atu I whafo atu o le whamasinonga e le ngatai I le whamasinonga lava ia wa le a whaafonga I ai whamasino ma I lato uma a le a whaapefo I ono o atu I whafo atu o Samoa ma suli ma feo I o le vi ma la mutu tama whanau o lo I whafo e sili atu la lea o ngā o le whai o le tūlanga lea I lo se tusi privately fo I lea a vatu se tangata e awe tonu o le whamasinonga ia wa o mea moniana ona a vatu a ia e le lopo le ane me whai pēna ona tasi au le lau pepa e whaitau ia tu ulo I tonu o le whaila ma whaangata I loa I nā o le mafu angale na o le pese sa ono foi loa ma tusi ia maua le anganga le o te maita watu I le tusi ale whaife au e o lo mana o ta watu I le whamasinonga o le mafu angale na o le pese ia sa no fuama fau ia I se taimi pu wa le ana na tapena penai ia ai whaftai fo I nisi o le whanau ia o lo o maua le mawhai lea e mawhai ai o na whaatino e uia sa peifo I lea e le se confidence fo I lea ia ai sa una ia e lea I fitango fi whai atonu o le a o ngā o le tofu I sa o lea pe a whai ai mwhai on whataunu wina ia o le tala atu le na o le anganga a toa lava o le pese le o se pese tau whaaleanga ai ia leisi tū ai o se pese whaia ina ia whesoa soani I alomatam whanau o tātou nu o lo o no pia I whafo ai mai se fo o Samoa ina ia o lātou maua pēle la ngona lea o lo o iai a o loa ina whaafefe ia le ave se ina atu o lo whaasino manga o ele o lo tofi o vaenga pisili on tau ele ainga o Samoa wa ale aini ele e tautu ai lo ainga ia o le haifo ile na o so tofi ma so whaasino manga pe yon mafu angal na leilo on tusi ia ma tu ina atu ma whaatino ina ia vaenga uma se ia oa ina tu ina I lunga ile sana ma vai atu nei o se tau mwhaile wha malama atu o Savelina ia le leila se I vaila foi se I tāle pe se lea waful whafonganga ia ona tui foi mai lea ia wha mai ala tātal noanga lau tō wha ungu mo le foi taimi o le Porkalame
to ala fa'a au tama ua fa'o ai le po le to ala fa'a au tama ua fa'o ai le po Uai e alea ua soli mai o uele ele Le ngā utala malua atu atu i le maatele Le wha le tolu whea le matua E te whaatali e a whea Ua whea la mai o tunga mautalua na pule e sea Ua whea la mai o tunga mautalua na pule e sea Tama whana uosi o unu Whaafuata le avei o le tama Oe o le tama o le ele ele O lau tata o le tua masanga Maai lau tofine i whaoa Le malu o ulangi tau ave Fua fua ma le whanga ma le aua soli usoe Wai whai toto a le oti Le fili sa le moe noa a o e tofa Fa asili au pule au e ua malo maloa Fa atola au pule na la lafo Lau au a fa mau ua toso A o a uele maeta maina la upule sa oloto A o a uele maeta maina la upule sa oloto Go tu asivi ua pi oto e fa asele mutu Se sele mauta ua fia fai ai au upu E mauli manua pe alo utiti O le alo le mali e toa Le la auta fasile awa fili ai le fue loloa Le la auta fasile awa fili ai le fue loloa Tama whana uosi o unu Whaafuata le abei o le tama Oe o le tama o le ele ele O lau toto o le tua masanga Maai lau tofine i whaoa Le manu o ulangi tau ave Fua fua ma le whanga ma le aua soli usoe Wai whai toto a le oti Wa tau ma se toa le nei tui ua onga onga A ole fesili wa matiba e au tua Ia lau tō whāu mua atonu i se taimi ona wha mai a leile o le pese ona e umi. Ia tatono ona yeini si vaenga tāu e mwhental tal noa iai. Nei po kalame o le mai al tātal noanga. Ia o le ase tu langa o se talala tamai wa yeile ma tā upu i se ne ona e tā ua iei ia tālu sanga tu ina atu wha amasinonga. O le ala se talala tamai le taimi le nei ua iei le ma tā upu. Ia. Whaftai atu Savelina. A o whaia le tā malolonga le ana whaia nei. Ia o le olo pika api Sāmoa le live le si fonga lau mua. O le ala na fso ta isa o mai ai le komiti a te aue
e a mai le update ona o le tae o nei ia o le asa wha moe e o atuel committee mulnu ia ma whauluina loa le talusanga le ta ua o le judicial review o le talusanga le e whaapitoa lava i le toe ilo ina o le whaai unga o le tasiva o no tolu whaai unga le nā le ana mafua uma mai ai ia whaai unga ia na muli mai o lea la ua maea o na whaia le tūlanga lea ia o lea ua i tutonu ia le talusanga le ne ia a le vi mana mutu a li im whai pule ia o le atalia po le ase taimi ai o le talusanga le ne ia lusa o a ilunga le whamisinonga maulunga ta sila lea i tu ainga whamisinonga e whaia sina taunga tā nanga o lea le a matau na tala noa ilo ia pitisili o na taunga tā i Sāmoa ia ai ua lava le anga waa ia e whaatau teia mata upu whapēnei ia o se update le na tūlanga o tātou o pili ia o lo tā lia le lopo o le vai esfou pe a mata lei ia ngā ruenga al whamsinonga ia o na maua mai leo se tala i se aso le a whaataatia ia le mata upu le neo le apili ia ai o lo o ta pena la fo isi vaenga pe ila o vaenga nei o le a tilo ia o le faia le o se valuation e faia la le surveyor po fu fanua o le valuation e maua mai le su enga le ta o le topographic map o le fainga o le mea e sa ili umai po le ale value o lo itu tonu o vaenga ele nei le ufa le ngaina po a fale ai po le ale le tau atua o le fale sa ai le fa le ngaina o a ia mea toto o fa le ngaina mea umane o le atutilo ia le ngaluenga la le nei e fa vai lungo le topographic le la faia ia o ina o le amatalon tilo ia le nuu ali imfai pule ina ia mafai ona whaaofi loa ia se talusanga le ta o le civil claim o le talusanga le le avea i le whaamisinonga whanuma suafa ai o le a avesa o lava i le whaamisinonga le district court e whailai ia a matalon whaatala noa compensation po le ale tau atoa ia o mea uwhaleanga ina ai o haifo ia tutongina ia mea i uwhaleanga ina tūranga umala whapena o lo tilo iai o le mafuanga tonu le nā o le mana o mia mai o se fisosoani ona ua le ngawhatia e sao ngā tupe a matai o lo whaia ia on whaatupe ina vaenga te tele nei o le wha moe Ia, malo. Ia atonu o se taimi e taunto i whaalau i loa ai, ia le no fuanga ma le taimi mo le wha moe tae au. Ia, mo tātou fio anga, suli ma feoi, alo matam whanau, tupu matamali, mai se foi o paolo maulunga, malu ai nei fio anga i le lalolangi ma. Ia, mātou te talo atu ma, talo sanga atu. Te afio mai ma tala mai au tātou wha moe a tae au o le afors fulu o le awa peona wha taunu uina ai ia i le nofoanga lea o le hall a le e whakasa i Lower Hutt tolu i Metro Street i Lower Hutt afors fulu e amatali ai ia mai o le afa peona live stream le tātou wha moe ina ia wha peona mata mai fo i aisi o tātou fio anga i Sāmoa ia e mai se fo o isi tau ainga ia o lo wha peona no piai i isi atua nuu o ese mai lo Wellington e nei ia ai o le tatalo lava ia ma talo sanga atu ia tātou tu fatasi
a tonu le a manui ai le nei fa moe le fa ngofie e tātou te le o iloa fo'i ia po ava no lo ta pena ile tua mo nei fa moe lo iluma atu ia ai le mfaion tātou o iai pe a tātou le sa ili o lo o manuia ia le mai tau atu tonu le tātou fio anga i Sāmoa o lo o sa whaia fo le mātou so ta inga ala i le Zoom i le afiafi o le nei vai asona vai atu nei ia o lo o whapena wa fo i ona ngā lulue malosi le komiti i Sāmoa ia whaatasi ai ma tātou komiti i nei ia o le fo o tā pena isi tu o New Zealand nei pe o Kilani ia i le lātou fo i wha moe pe o tātou ia o leo tātou amata mea i tono Wellington ia i alofangia tātou whelo ia i le aso atai au ia tātou talo i le atua ia o le foa i mai o le malosi ia whapea ma le tamao ainga ia i whaion whaatino ina o tātou wha moe ngā uma ia o se toi talatu le asavelina i le nei tū lao leo uli ia malo whaafitai lawa i lau tau whaumu mo le talanoanga ni fo ia fiafi tarsi ia fa mo tai au ia tau no o male manuia ia ai mai se fo i ole aunga na fa vai pe fai fo ile nei fo fuanga ia wa fo ile sa ina tupe mo fa mo ole vi ma la motu sali mo ia wale fianga ia mai ia fo i mata upo pe ona ia nei fo i vai tau le soi fuanga ia manuia fo i tai me tol ni ia solo to faumu ia whaafitai tele mo le avanoa e whaafitai atua i le pulenga mai se le ali pule ia mai se foi o lau fionga ua ngafa male nei a uli ia ua mauaile nei avanoa wha au ia mātou te whaasoa atuai ia ma tatalo atuai foi ia i o tātou tau ainga uma ia tātou au ai le asoa tae au ai whaafitai tele whaamanuia le atua i ngā luenga ma tiute ma whaiva i o lo ngā whai le ngā tei tonu le siufonga lau mua nei ia me se foi o ngā luenga ma sani o lo tautu ai a inga manu ka le sia ia manuia tele ale nei e fiafi ma lo whaalo tele to whaaso i fua ia ma lo whaafitai ia le to wha ia umu i le tainafi le tua masanga na nai pati moa au pio fo na yele talanoanga i mta opo ma le wha moe o le vi ma la motu sale moa i le aso atai au ia e whaafitai whaafonga mai nei taimi le aso manu ia lava fuafuanga o titoi whaasoi fua ia mo le nei taimi Tama
Ne ifa alua
Ia ora nau whaka marita tō tunu le nei vaenga o le awa huli ina ua tau se funu minuti o na tālo le tula e lua. I le tau tōmna unanga le tātou ala leo le tasi o no tesi ma le tasi wha mō le nei vaenga o le aso. Ma lo le ngā lue, ma lo le ono sai, ma lo le tau wātai le nei taimi o le aso. O whea ngai fo ilo tātou tunu i au manga luenga tau wha mai haea e pei ona masani e ili mamalu lau tele o lo tātou tunu. Ia ile nganga le loto maulalo e mātou te whaatalofa ma o fualofa atu e pa i maulungo le tātou tunu. Ia ile nei aso i au manga luenga o lo tau whea ngai ai. Whea lava se vaenga o lo tau whaafafonga me le tau tuama na unanga le tātou wala leo. Ia le Sāmoa Capital Radio mātou te o fualofa atu whaatalofa atu ia te o tau. Ai ngata fo leo yo na tātou whawhia ngai ngā taulangi ma o lātou whaletua i so se whata whai taulanga o lo whapena o no tau ngāruru e ai ia ma so se tō vine fo i o lo pena o no tau ngāruru e ai ma tau te whaatalo whatu ia te o tau le nganga le loto maulalo nei vaengo le aso tātou au ngāruru e na i tātou to mamati nā mātutua ia o le lātou fo i a whaiva o lo whaatanu ina ia o lo lātou por fala ma fe ula le mulila o fe ngai fo le tātou tunu i fe au manga ruenga o le nei aso ia i lātou whaiva tapu ia a o alo whaiva i tātou i fe au manga ruenga ia i le aso ma le aso le taimi ma le taimi ia ma so se vaenga lavo o lātou whaatanu ina ia a wala fo i saunga le mu o le tātou au ngā rue a wā a le hai le au tapu ai ia e le hi umare manuia o tātou whaiva alo filima mo le le nganga le whaaftai ma le nganga le whaamaro ia i lātou ona foi o le lātou tautua, ma le lātou foi pito la au le aso, ma le aso o lo sao mauli ai fuafuanga. Ale tangata lava ia, e le ngā te tonu o whale whai ngaruenga, ia o so se vahenga lava o lo o tātou ngarurue ai, ia ngā ta foi lea, ia o i mātou ia, i malu o mātou whale, ia o lo so soani li kukaina, ma le ngā se ino, le tausaminga, le toi ina, ma le loma tua le tae au a uli, ma le anfiafi. Au anu ingalo ia te outou, ia o lo talosia fo i outou i outou whaiva no filima, whaafetai mo ngaruenga le leo lo outou whaatanu ina, moli fo i le tātou whaafetai ne tātou ta mamati nā matutua, ia awale lātou ngaruenga whai le aso, ma le aso mo i tātou. Ia, whaatalo whaatua i foe, ia e le whalitua matausi, ia o sa o ao, ia o le au manga, ia o le au tinifo, o le whanau wite, le whaangaroina foi, ia le mahaloso le no o ngata foi le ouso matua whawhine, o lo malanga mai ngaruenga whaavoi taimi o lo pena o na tātou ngaru lue ma o lo whai ngaruenga le nei atono ia au hase manui o tātou atunu i Samoa. Ele ngā taini usile nei au se tālia, tutuila, o whea lava se vahenga o lo e ngā lue ai, ma e sa ili malo ai, e au wāle tāpo ingo si o tātou atunu o malo le tau, malo le tau, malo whai o le whaiva, malo lava fo le ono sa i au manga ruenga, malo fo le whatoa toa, ia te outou le aso, ma le aso, ma le aso. E ia le ngā mawalunga fo i lele o te iloa e le whaingofia ia te outou. Ia ono le tūlanga o le motu mai ma le taula, ia o le vala i ma mātua, o le toolua, ia o le whānau, ia ai ua avea lava le tātua la leo, whai ma whaamianga mo o mo otou, ia awa ia nei whaafisianga wha Samoa, ia o nei vaenga fsosani mo otou, ia nei atu ngalunga fo i o loutou whenga ia manai mawhatianga, ia awa le manatu nei tātua ai ngai Samoa, o le mātou wha malosi, mālo le ngā lulue, mālo le ono sai, malo fo le tau ata malo sa ili malo ia ia te outou lo le tatu tulu o lo penar fe ngai la tau fe au manga luenga le nei taimi ia so se ngā luenga la volo e mafuta mai ai o tono tatu fale fa ngā luenga o lo e ngā lue i fafo ia o le au ave taxi, o le au ave upa, ia o le au ave loli, o le au ave kuria, o le au vaenga i ti e le wila, ia so se vaenga lava o ngā luenga o lo tau whaatino, ia o na ia tātou usamatua whaafine ia e ngā lulu e le kanso. Ia maso se ngā luenga la volo tau whaatanu ina le aso ma le aso
malo le ngā lulu e le whangaro ina fo ina ia tātou so matua whawhine o lo lātou ngā lulu e ngā ruenga fo i support workers ia po i lātou fo i nisio i lātou ia o lea so soani fo i ngā ruenga nei tangata mole tausia ina ia male ina i vainga o nei tangata mātutua tono e le ngā te totono o whale mai o whale o tangata mātutua. Ia iai fo inisio re tātua tunu o te vai e malanga i totono o whale po o maota o nei ta māpo tina mai nei ia e whātanu ina le nātou ngā luenga. Ia e he o atu e fo re tātou whātalo whai a te autou whaaftai lau tau ngā luenga, whaaftai le tau si matua, mā lo whai o le whai wa o te loa e le whai ngō fia lau tau ngā luenga, ia ai o mātou wa aia pēr lau tau sangi si le tau ngā luenga, ia ono le tūlanga e le ngata e whaamni ina i autou. Ia ai o lo soani foi, ia au wātu langa fuafanga i tonu ainga. Mana tua ina le nei taimi na ia tātou whai a onga, ia mole atu le nganga le whaamalo, tātou whaamalo ia i lātou, ia o i lātou lo pēnā, ona ngā lulu e tonu o whale a onga, ia onga i o amata na ia tātou wala mawhana ula iti a, ia o le tu ua le vaenga mātua, ia onga nisona ia tātou wala mawhana ula iti o le a lava e lo o wha au pere taimi le nei, ia mahalo le ngā lulu ia te o tau. Tātou lātou o ngā lulue i le whale mai, tātou fō mai, a li matamata i fō mai, mā lore ngā lulue, mā lore whai o le whai vai ate o tau. A li mando le mā lore ngā lulue, mā lore tau atai, mā lore lawa fō i le ono sa i lau tau pito la au. Le au mua vao, o le au mua vao, o le au mua vao, o le au vaenga ia tau wina ia luma o luma fale, o tua fale, e a look nice, po le ale fai mai o lau fale wa matua i vaoa, vatu whaaponga mea le tātou tunu. A watu la tama ia matua i lava le to mai la tau te wina le pala au le la au le tutua nga i lunga e watu la tama na mala tau ili vo ie a le pi atu mala tau ili vo ie pe fa nga tasi e lau tafa a te ia e lo wa ia tuina lo fale a wa fale tali malo le mea ia o moli en fa malo ia i la tau malo fa tai lau tau ngā ruenga e o lo tau faia e o inisi o la to te wangalo le tato fa malo a waenga le tipina la au a waenga ia te wina ma tipina le la au to tele le tato tu fa ngaruenga ina le au tipila au fa tai manaia le leila to ngaruenga lo fa tino e fia lo le pala ngel watu mana ia lumo le te wino le la te wino le la au ia ai fa ia to se la tala e tangol pala ntongi mai a o le lo se la mai ia va tu le suina tu toi ia pise tip fo le ia va tu mo ia ono le ovolo fie le le o la ngar wenga malo ia manisho i la tau ngar wenga fatino le nei taimi wa ngalo ia tātou ia ai a whapio tau mana tua tu ane i lungo le tātou apia fōringa ia ale a matu le tātou whamalo ia o le tātou porkalame le nei taimi le la tale tu le lua ia o le atu le tātou na ia tātou whaafisianga ia e tālo fo ili tu le lua mwhai tatala le tātou leina ia po e mwhai ona e wala au mai ia po e se tase mo le lau whamalo ia ma tātou e vai vanga le uri mo moli lau fa malo po lo to lua la fenga i manga ruenga mo moli lau fa malo ia ila to lo ia ila to fo ile le o pele ia ti oi mo moli lau fa malo ia ila to lo o sa mo le to e vili mai a wa ola ai mai se ata mai mo moli e lau fa malo a va pe ala no sa mo le vini mai mo moli e lau fa malo ma lau fa tai ma e fai ia o te alo fa pe te alo ia va pe vo te mana o di pese fa to ese io la me la leang a mai pese fa to ese ia mata le tato por kala me am tango nei tau sanga e ala vo ia no ula se o te popole fua
o ai e popole mai fu lau fato esenga e pau ale mea ia sa o ale nganga o lau fato esenga a wa fai a lau fato esenga ono oni mea na tutupu ina e lo atu inei fai io e ta tawana fai le fato esenga io ai le fa piolo na nao mea na fai na ai mana e fato esenga de ai ere ia na matalo fatu fo ia ila tau lo ngalulu lo o ngalulu e falo tangata matua ia ila la tau ngaruenga fai le nei aso malo le ngalulu e fa tai lo tau ngaruenga fatino ia o lo fa pena ona manuia e teilo ai fa pena nei tangata i fa pena sole Ave sole esse aso le o na tato tangata fa ngaruenga ia le tato o Pasifika o le whamaoni le whatu lea. Le whatu wina o ngā ruenga. Io, lona winga a wha apeo lo tau whaiva o lo tau tiutele na o le tau simatua. E le mawhaina ve se ai. Io, a wha apea la e le tau simatua. E le, io, a langa tātou, ia langa ovoi. E le stamai tau simatua, ane mele ia. Io, ele ai ele se me a lo fo se fa malo o polonga ele ai ma se e a lo tato polonga o no au nga lui io a tato vil au nga lui o le tato ti sa loto io o le au polonga o le o Sāmoa io la va ga le o Sāmoa o le au polonga pa talo fatto ya tala to lo pena o na fa e se lo pena o ma futa mai o le tua fine ia Susana Ropek ia ma le uso ia tasi mai ia le ma futa mai Sāmoa ia awani o te lota mai ia e mautino ai e se le ngola ia lo Sāmoa voi lo ia e se le ngola ia lo Sāmoa le uso le o tato ia ma lor nga lue ava pe o to ma futa mai Sāmoa le tulanga le tau ia ma lor sa ia te o to ia ma lor la fo le tau ata i au mangaruenga o le tau tu la vole nei una le tatu wa le tasio no tesi ma le tasi famo e pe ona ia ile nei va enga o le aso Mauti noa suile ingoa iyo e ho fo ile pepa fo ile le fa pe se fulu di matala pe sultala ia ta ilu le pepa fo ile le fa ile la sene temporary le e fa onga ta to sa mo pe ama wa mauti novo ya e sele ingoa na tu si lungo le pepa na le e fa onga ta to we wa tu ne pe a ya ta vali sa mo le anga o tama fai tonga fiti tama ia le anga o ma sani e tama ia e tonga fiti e tama ia pole ale fai mai lan pa ele vai aisa e pa e tama ia fai e te inu tuina e te inu tu le vai aisa o la te fa longo atu ale lano le taste le vai aisa e lan pa o le vai aisa ai ese le lano le te vai atu ia io le anga o lo o wi lo io o to yo ma sani le ia via o ma sani Nai va vifianga mo tau nei mai ngole ulu le tale tato programe e mai a tai longo e pule fai mai ava peolo e faia ngaruenga nei timing le ani ngaruenga lo e faia e le tulanga o fidifiringa lo faia e fidifidi va tasi male tua ia fili va tasi male tua le ani ngaruenga lo e faia ia e ma fa ne anga ia timing so i forti apolo ia tinana va ai atu tangata le o ye on e ana la pisi le e pa u mai lo tu ai mana o al tangata le tano piki ala te mana o voi e tango le tangata le e piki na la pisi ai o le nganga la vai o tato programe e tango e fa ma ngalo ma e fili va tasi ba le tua e ma fai ona e piki ma e fai atu uso o le la pisi le se la pisi io au lava ni e to enea ma ya io au te enea ma ya lo puto la songa fu o ile amatanga le tau sanga io me ana te le to e fia ma fau ia o au a maton salamo io nai va vianga mo o tau ia ma ya pa un tai longo e pule fili va tasi ma le tua ia awar tato por kala mele nei va enga o le avoli
Mai a tai longo I pule le nei vaenga o le mahuli ma nei whaafisianga mo tātou. A whenga ilo tātou tunu I whia mangaru enga peo na masani. Ai mālolo ngāru lue mālolo nsai. Mālolo fole tau a tai mālolo telo do tātou a tunu. Ngā ta fo le whaatalo whātu ai fo tau sanga whanga iolo pena o le mafuta mai. Nei vaenga o le mahuli ngā ta fo lea. Ia o le usa ia tala to'o a whai esea. Ia le ala tam fai su e atu pese ia awa se pese le ia awa ia na yo lo faanga ia e momoli ia isi o fale tua ia o setalia ia fai mavili ia lo no winga wa lo foi tolu aso wale vili ia le ala fa awala mai I fo ia ulta le tu lango ta fa to senga ia awal pole ala usu e le se pese ia e momoli ai ta fa to senga I Australia ia wa lo no winga wa tolu fa ia so wa tolu fa so to e vili lo no winga e el me no tup ia ai o te ia le nganga mo lunga tala e le fa pe na ta lo se la pasine e le tu langa lo ia ta to lei o le uso ia ana fionga ia fa mausili a sia nava ia o tato pa anga ma sani el tato ala leo ia lo fa pena ma futa ma ia so malo nga lue malo no sa ia lo to fai ba lo filima ia ile nei va en le aso an ngata foi le o fale a fiti polo pena ma futa mai ia chei lo pena ma futa mai I mele pone ia na fa fisianga mo to ia la tango la suinatu na fa fisianga malo tato pe se va delia ia su e tu lo io il pesele en foi una tafa a lo fa tu ai e inisi foi o la to o tau fa ma e ala to fa to senga e io la tu te to lo Australia un maltato pesele dei If the party ain't live, then it ain't boom cool. And if it ain't boom
choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance for a player. Hands, hands, put away ya. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise. Let me take you. My love fang choose. In my love fang choose. Sa mai sau fika fai va mai ile mushi. In my love fang choose. In my love fang choose. Sa mai sau fika fai va mai ile mushi. Au ka fe fe ile keinge richa. Walue lue mai ile musika. Pa mai loa ole kalima ole va alelele mai New Zealand. E makakia o ngai anga fika. Elelele solo ele se pe mika. Kalo fai isiko e inga ua kangi kangi solo kaluai. In my love fang choose. In my love fang choose. Sa mai sau fika fai va mai ile mushi. In my love fang choose. In my love fang choose. Sa mai sau fika fai va mai ile mushi. The party ain't live, then it ain't buku. And if it ain't buku, then I'm too through. If I gotta choose one, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance for a player. Hands, hands, put away ya. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise. Let me take you. In my love fang choose. In my love fang choose. Sa mai sau fika fai va mai ile mushi. In my love fang choose. In my love fang choose. Sa mai sau fika fai va mai ile mushi. Io, ole tūlanga ole au uri whapene, ole whangu choose, io, ole whangu choose ale tati, le anga ole tūlanga ole vevena ole lale i ai tātou, e maise lava mātou nei Wellington le e, whapito au ngā whato, isa mātou whamatalanga, ai o te lofo, a whapea fo ole nai vevela, le vaenga, le nai te, ngā lue a ima e whafafonga ma le tau tumla, unanga le tātou ngā laleo, e te mana o mia sina vai maru, io, e te mana o mia sina vai e te tau ona tu in to tono a wale tūlanga o ngā ruenga vo i olo whea ngai mo auto. E mana o mia la sina vai to i wha le winga ala whamtalanga. Ia ina ia wha malu o i lo tino. Le anga le vevela le o iei tātou le taimine nei. O a mātua i vevela tātou o te leilo. Ia po le ale tūlanga vo i a o i fo i tātou le marulu. Ia o le a matua i marulu telefona. Ia a wha apea o au. Ia o au le vai asa o le vai lea. Ia o lea e mauasinta mai marulu la titia. Ia o le tō o au le vai. Ia a o le whangu choose o le ale tūlanga o vai unga o whaongaina. Ia e mo i wha le whangu choose. Ia e mbi mana i al tamalea vai. Mana i al tamale pi te whaalongo atu ai e mawhai e whai mai lo tino ia e pei o le vaina e tau ana sau tono lo tino ia e whaatalo whātua ia te outou ia malo na ngāru lue malo le ono sai se au mangaru wenga le nei aso ia e whaapea nā le tūlongo le tātou maftanga ia o le a e la to o le a e le ia o peo do mana tua i fo ia wa whai nei fo ia le tufanga mo meo vai vai ia wa vai ia tono whaiwhainga ruenga ia wa whai nei tufanga vai ia wa whai atu wa whai le pāti fo le whai unga tausanga ia vatu ai fo ila ma meo mea inu ia vatu ila mea inu ai vai atu la le whawhawhine le whainga ruenga inu ele o vatu se ia lana vai o le vai la si ia vavafi no le vai le power rate o le power rate la ai lana faile ile tangata le na faile la to fatau e vatu sa na power rate ele vai au ngalo ia na faia le ingu lo faile inu nga voile ia ai vai atu mo vavafi ele ia sa na vai fesili atu lo mar vavafi le ile tangata le e tali tali o tali la le nga lue le na lue fa na mai se vai no fa yato ya oi na mai se vai no fa yato ya oi ia va tu le masin va tu lo la ia masin le hai wang sorry wang oi o la mana to o to na ia inu mai la o to e ma tu wa inu mai la fango o to mata tu
Mai ba ai. Ele mana ia fole melo le mata ai no mai o so. Aro se mai sa vai. Io ia vai sto fe la nga io tama ia to ia na mai vai la le mana ia. Ah, ia inu mai la io to fangu o ona na. Ia ai no atu lo para. Ia le nei vai ngolo o di mana o mia le vai. Ia mana mia le vai. Ia watu langa fe o manga ruenga lo fe ngai mo o tou. Ellen Solomon lo pena ma futa mai cheifa le ma flafi lo pena ma futa mai le nei vai ngolo o le ma lo nga lu e ma lo tau dai ma lo ba fo le ono sa ia te o tou ia ise o manga ruenga lo pena ona yai o le afa te a tu le pesele a si o so le na ma futa mai o le uso ia tala to ia sana pese o lo fai avela na fa to senga o Australia ia mama moliano lo fa anga ia Australia le ala o fili le pese o te lo o le pese e to e vili mai le tina ma fa pe mai tala o ti ala o lo to le pese tala o to o ti ala o lo to le pese na tama ia nei e cherry tu longa tato i lungo le tio o ya ia o tau ya ya ma fa le ya oi ni what a feel ni oi ai o le pese ale o to li what so lo ma fa ya oi ya ma ai o tala ya I love you. Ai la ye na what tu o le pese le what tu o le pese va. Tala, I love you. Ia, le alofa fu ita maiti. Ia, tava ptolo nei pese, ia mo oto. Ya ana ngala le mama. Ya ana ngala le mama le tu le mama ilunga. Ia, tu le mama ilunga. Na
se mama lo lima.
Nai va vi fianga nei va ngale ulo fianga tato tunu ife au manga ruenga pe yo ma sani ai ma lo nga luwe ma lo ono sa ife au manga ruenga nei yaso. Au fianga i fo tato tunu ia i tau fa mai aina o tulango nga ruenga fa tino le nei yaso paraile nga ta foile yo la tau le asa unia ta foile la tau sifi po. Nga ta foilea i o le vahenga le au skula ti ia o le a nga lulu le fiasia na nei i o le au vahenga i aveta vale i o nei tatu aveta vale au ave taxi o le au vahenga i le upa ia maso se fale ta avane lava o le asa uni fo ina nei ia wa five asina pisio tato ia lau tau nga luenga i le po ana nei nga ta foilea i o le au ave pasi o le au pasi o le penana mafuta mele to tele o le tatu tunu i so se pasi lava lo fo o lo avehina le nei taimi ma e fa fonga mai ai i le tau tua lo nanga le tatu wala leo ma lo nga lue ma lo ono sa i ate o tau fa talo fa to i foi e ina ia o ave pasi o lo fa pena mauti no alava on life fa alongo longo mai ia va ai le pasi la ia le pasi la vea ia na fa fonga mai ia le uso ia le fionga ia fa mausili sia nava ia lo pena on fa fonga mai lungo le tatu nga lungo le tatu apio folinga por tatu Facebook ia o le sunga ia moana moe o lo pena ma futa mai o le uso ia ia o tama ave pasi ia o pa anga masani ia moti no ala fa fonga mai nei va ngole aso ia ole so ia Ferretti o lo pena ma futa mai nei aso moti no ala fa fonga mai ia mala tama o vo ilengo ia malta malo pida tofa ia lo fa fonga mai nei va ngole aso malo nga lue ia malta ngata malele le malo lo ai masila le o lele io a ta ulo ala lele lo no winga e te va ai tu le pasi e tauna tu o i fea i o Newlands a te va ai le pasi e te va ai tu le pasi le wo so tu i fea i ti tai pe langa o tama ia o tama palu va ia tama na ia malo lele ia lo pena ma futa mai ia i ngalu ngare nei aso malo le on sai malo le tau a ta i ngata fo ile ia va ta lo fa tu fo si mato au fa ngalu mal mato vai ngar pe not nga lu mai ia le uso ia tali ia va pe fu malanta mau po na malaki ia malanga male uso ia Charlie o lo penor ma futa mai ia le vai ngora woli ia male fale pa malo sila na le kuria ia lo fa pena so so ni malo si mutato ia wa se fa mama venga mutato le aso male aso ia a lo fa to mo to nga fo le uso ia pili o le ata fa pito to le pese le mo o tama ia e mana o ata mai mo me o pese fa to ese le anga o tala no tama ia o pese fa to ese mana na o ia leanga o le mele wa ia tamai e afo e fai e pi ma sala tu la fai mo mala tu to o taia ai mai tama vidi me cha o me pe fai no tanga ta se pese ia to le wato le fale lo to tonu la to pa io o va tu lo la ia tamai va tu ia le leila o tat le ala la tala no atu la ia o va pe mala tamma no malaki ia aua to te popole pa wala me o te vili tinale ai ngale la fa upu va ai te leo la unga ngale la fa upu e au fa maria e au le tinale ai nga matamachi io to e fa to ese e mana ta me fa to ese ma va ai le ala ole a ta e peselia ina e lo ai la wari ele stama tu la fa le ngafa ne la ole sifo ina to mai lo mo wa ole me ole fo ino fa fitau ma fa fitau ta malaya e tasi fo yara le pese tu ia mautino ala watalia fo ina nei ia ta va tol nei pese mo la to uma la branga fo la fa ngarwenga uso ya tali mchali lo penal ma futa mai uso ya malaki ngar fo uso ya pili ma malo le tato fa ngarwenga ma lo le ngalue ma lo lo sai ta va tol nei pese mo auto a sto fa fonga mai ia ole o pese na lo tato fa to senga man wiel to fa to senga na nei So
Since I left my baby behind, oh blue bayou, saving the goals, saving times, waiting till the sun don't shine, looking forward to happier times, oh blue bayou. Someday, come on, me to Blue Bayou, where the folks are fine and the weather is mine. Oh, Blue Bayou, where those bees sing both with the sails blown. If I sleeping eyes, all happy I'll be. Gonna be with some of my friends, gonna see my baby again. Maybe I feel better again. Oh, Blue Bayou, saving the goals, saving times, waiting till the sun don't shine, looking forward to happier times. Oh, Blue Bayou, I'm going back someday. Come on, me to Blue Bayou, where the folks are fine and the weather is mine. Oh, Blue Bayou,
se lo ke su ale nei vai ngo la oli mana fa fie sianga mo to fa ngai fo ta to no o ia I fe au manga ruenga pe ona ia nei vai ngo le aso ma lo nga lue ma lo sai ma lo ta wa ta le ma lo te lo ta to ia ile nga mo lungo lo solo ngo le lei pe nga ruenga fa tino le nei aso ia ole tu alalo la vai ma le a fang mo ta tu ala leo ia to tuana pe le tu langa o saunga le mu a fa pe foi ia ole na fo ma na ver to telo le ta tu o fa nga ruenga ia va ile tu langa o saunga le mu I lungo le fa tauta ia I lungo ta vale ia to tono ta vale nga ta foi le lungo o wale le to malanga mai ia nisi foi o la to le pena ona sauni mo la to si po va ile tu langa o saunga le mu mo malu telo le ta tu no ia va pe la fo ia le tulanga le vela ia il taimile nei wa matua I vela lava le la ia I lava va nga ta u en fa so ni mo lo tele le ta tu no ia nga ta fo ia ole ana tu ina tu tala fo Severina Casiano ile se aso le ia so nei ia e mafai ona ta tala ia pupunio le fale batu fa fo mai na tu no ia pe tisi na pe kile ia manulu ia ina ia tau mau I sina malu mo ta tau nei taimi ia ole aso na nafi ia ole tama vo le lore batu fo ia na ona ki ole fanga au tu ole pito tu ole fale ia fai ai lore ta elenga na ona fai ia ta elenga na va ia le tamai pool vo le tamai ting na ona ki fa atomua te ia le tamai tite le aso na nafi ta ele ai lo tu tono tamai pool na tamai ting ia wa le wa ma ton se le swa vai taimine nei mai se lava tatou nei Wellington em tatou fai tu nei porua ia tau tuanga ma o tau tulanga fa ngai no le tatou swa vai nei te ia o to ia nei te ia o to fa ngoi ia tu se tua oi ia I se vai mo tatou ia a o le o tatou wanga tu tulanga vo le wa ma ton tau le se tua se tatou swa vai ia o le sima e nga vo le aso ana na ia mana ia vo io me tu pe fa ona la pata ia I ma so ani fo info to ina le tatu tu no ia o tele rope wa yesu o to wa lu tala sana wa lu le fa nga ATM machine ia ona alu le mo no ba tu fa fonga mai le tu no pe ona tatu no to si la fia mai lo ia lu to mo no to no le card fo le tala me se tupe ai sau male kat ai ngalo le tupela e mau ia ai sau male tupe oi sau male kat sau male li city voile ai ngalo le tupela na mai mantu e muli mai le tupe ia le asola na fi ia na o mau al tamana ia a wa lakila na le luas futala ia luas futala e o te tango atu lo le luas futala o te fa pe wa to la ma stama ia to la ma tua ia si ele matua telefone ia ai wa alu ta ma lo wa ai wa ngalo ia o le tupela to e mau tole ia wa lakila ia wa laki e sa ia o le tangata la tu masin ia o le tangata e lotu e lotu ia na sa wa la stama fasili me te fa mole pena over ai se lus futa la fa to o le ia te aula uros ia langa o tangata e lotu o le mea huela na whawhetai e stama na sau stama vai mai whawhetai te lea le o se Sāmoa stama ne te o tau whapia Sāmoa lea e se fo ilinga ngana e sau ia wa whawhalisi whawhetai lungo lisi whawhetai au te pole leanga o maasani mea ia o maasani mea ia mo le mea le eso ia tapso o langa o maasani tele mea tupu whapea
e o pe o sa wavenga pe o sa wavenga mamafa e alu nei a o panga na o fi wa su oi e a fa to fia loala ia wa maua fo ila le tupe fa ta wa ia le me ia o le fiaf ia ai na o tu wa ma tupe no fa pe ta lo sia ia wa le me e te le fa pe te tu ma tupe ona e fesili langa te fesili lo mauti no ala o ma wa tupe tangata le na ia ai na o tu wa ma o fa ta ma tu wa ho le fa pe o le tangata sa fesili ma te o le tupe lo no winga o le tangata tonu ala na ia na le tupe le te ia wa laki la le sau ia o le tangata e fai tau tuspa ia le tangata malama te ia o ngala tonu ia o le nana ia la ngore mafua angala le na ia wa laki fa fetai vo ia tatu ni me o lo tatu malama i mea ia ala pa mai la o risi vaenga i la o vaenga li ia o no winga ia ele o ia o fai ato ele ia o le ia te au lau tupe ia mo risi time ia manatua ia mai mau pa pe mua mai tupe ia alang a fia fa manu ia na la utala ia alu e fa mo no lo to tonu le card ona fai le alo pen ma me uma tu la pena ia ona ta o mai lo ia o lau tupe le la sa mo la sa mo lisiti ai alu lo ma fa lisiti me la fa pe o le lisiti na le tupe ia wa te ia lo o tu ia to sa wa ngalo le tupe ia walaki ia ona fa manatu o me tu tupu o me tu tupu le yo langa me le so ifuanga ta tu te le ta tu te ola ia ai le lava ia le fai ama wa te lo ai sa ma wisis ia o nai vaenga fu ie le ta hu fu o nei me o li city ia sa ta tu tala no ai fu ia wo lo fai wa lo fai se tasio tinana na ba asun ti ma vai tu nei ia batu vo ai na lu atu mai se me o se nepi batu fa fonga mai o le atu no ila tala le tau pa tala ina ia mau le ano le vai ngalo te fia fa so atu ia ai wa lu atu mai se nepi ia ai lo atu se le sai ia wa lu atu nei la wale lo la le lisiti ia e te alu atu la ngata le lisiti ia e la tua fai mai e mana o mia le lisiti ia a wat ya irtina le lisiti a le sila ma tola nei peken save e ia le ma e le ta o le lisiti na ia o ni ti ngalo ia o nei ma o mana sene ia foi e so ni le pensini ala ta vale ia le nala wa ta lo fa ia wala kila ia o le sa maria ngale leila sa fa mai ia o le tato o le tangata Sāmoa ia le nala na lua to siti na mafai atu ia mafai mai atu ia wala ki wai tu tusa tau voi ia ma lua to lo siti nale ia ma o mai ia vaenga na ia au sui mai le sais no winga na fa mana tu tahu na mo tato ia ai fu ni si vaenga foi ono longo pu ia tato tunu ia mana ia tato tala no ai ia wa mea tu pu mo tato ia ai o se vaenga tahu mo malu telo la fa fonga ia mal tato tunu o lo pena o ma futa mai nai va fianga mo to ia il mana vai ona ngaluenga mai a Nacho Brothers mal pese o fa ingoina ia bo umala ia wa uma fo ilas forile ia o le atali tu la to malo ngalue malo sa tolo pulo ia to ia to ngaluenga mo to fa malo filima fa malo si to titi lava mai la tola nga lulu le po ana nei ma lo nga lulu ma lo sai tu ina tu pe na fa fianga e ta to lua mo auto Oh
ia o le taimi nei ia o te fia lava i whaero atu le tunu mau foi lava noa te le noa i foi ia ma le fionga ia tangaloa taulanga tangaloa tatou porkalame o le whamalo mo whatunga talo whamalo so i fua tangaloa malo so i fua tu fue ia o nei taimi e whatalo whai se o atunu pele o Sāmoa e tupu fo i mai e ia ai me se fo i o ma tamā ma tina matua o loo whaalongolongo mai mauta malawa wai lava o maua maile le si ufufonga le lau mua le nefiafi ia whatalo whatu lo tupa ia mo lo tau mamalu ia whafta ia fo ia le sunga le li pule le si ufonga le lau mua ia ma le malu le au whainga luenga ia mo le nei fo ia no wha auro o maua le nefiafi tartala noa i fo i ai whatunga ia le pot kalame le si ufonga le lau mua whaftai malo whaftai tangaloa ia watu wena mātou whaftai e peo le anganga leo le pol kalame o le wha malo mo le whaftai atu i autou le whatua malangina pese o loo whaonga i lungo le tio whafonga i le atunu a veo ni vai malu i whina ngalo nisi o mawhatia o i vuni whiau tāu o lo muri ai o ni tala o mena tupu i te usanga mawai ma te tele lava o mafuanga o pese ai le nea fiafi ia e le leo na whatu pele a wanoa tangaloa whae loa fo i a inga manu ma fioanga e te fio mai fo ia ona mata ile on tata tata no fo tele o fatunga man fa lalo waftai tu fue o te sau mai le nuu le o manase savai ia o lo tina ia o le manase ia o le siona pito o i satu paitea i vainga ia ma le siona pito i nai i salunga ia o lo tamao le manase ia le sifo i ona pito o i sa fotu ia mawhalitanga loa. Malo. O taruai ona o lea e sile fia le tunu o le sunga ia le fionga tanga loa i lona suafa tau le lea, tau langa tanga loa. Ia o leo o mafoio na ave fo iai ia le wha aloa loa si o lato fo ia inga ia tanga loa. Ia e whaingo fio na malama whaingo fia lava. Ia o le a whaonga o i lapa suafa o le au ta ua tua ia maria maia tanga loa mo pa ia o le ai. Ia o na lava o le ata alu le nea fiafi. Hai watu pa malo. Mai tau tu foi nei fero inga le fiafi o nai manuia oe ia tau foi. Ai o manuia le ainga. Ai tanga loa. E o le fesili o te fia amata ile ta fatal tanonga ile a fiafi ne. O le tale ni musika le ia te oe. O na yeini si o tua a po au ainga foi o mavai po lo so i fu pea. Na yai ta neni lea ua e tau ni maina mai pale ai nei tai. O si o tama, masalo pe maliu si o tama po se me o le tolu le wha o tau sanga. Ia. Ai o lo tina na wha matala ia te au ia, le ta leni a lo tama ia so ia. O ia sa whai pese i le matonu. Sa whai fo ia a onga ka piango le whale. Ia la ia le uali i le taimi nei, la ta ina vi inga o le tua i le nu. I le lotu lea e whakasa. I manase. Ia o le uali ia sa onga luka maa. O mafuano o wiloa o whamatala mai lo tina. O le fo i whamatala i le uali au matutua fo i le uali ia sa a o e lo ta mai. Ka piango. Vai meila, le leike le leo ko inga le onga le ufai pese. O le leilang ka piango. E o foi la e o ngoso. Ia o matutua ma ua. Ia o le makua i kalingia le melo le pese. O le foi e maua tala. O te le ilo le lele whaia.
Ai fa mai tau ye ma tau le ile au vanga le 5 stars. O sa fune. Sa fu ia tau ele ai ngolo tama. Ia folinga mai. Ele ai nga musika le ai ngolo tama. E lo pole tule le mo mai ele. Le mo mai ele tali. O le fa sili tu fu. Ilo amata mai ngala tale ni le musika ma mata fanga solo. Sa e alu to tasi lava o na o pese se o fai pese na e yai. Ale afu se ngola fai pese sa afia ilo so. Fa aftai tu fu. O sa ua ongai man tu fole no ta uai. O lo tina o le siona pito o isa tu paitea. Na ua onga lai le iva tolu le iva fa. Ai oi iuli masau. Le onga le palauli. Na ua onga le nga. O te a e tulo le onga na. Ai ale tausanga na e fa ai ua o tausanga o stamo fo ile o anseko fa le moi. Sa onga yun masau. Ya ala tausanga fa ai ule na o sunga ya anseko fa le moi. A ala fa to a ua e atua ui le onga. Ya masengo mo ya ala ua fa ai o mai ya stamo anseko fa le moi. Ya ai la ile taimina tu wala onga. O faila mo usau il matunu I manase. Ale taimi tonu fa ana la e faile fa tali malo le Stevenson. Le faile matunu, wa fa tali malo ana no mo faile matunu. Mo ala botele nei fa tali malo. Ya pe o fale na sa mo. Na faila mo wanu. O sa faila fifi o tupulanga al matunu. Na o fale fa ili fo ile le selo male guitar. Na avela o le oli ina ile sipo ala tela tu te tu uat tu ua sei umale le tu wanga no to sau vele sei ya ela on to sau la on ya luatu ave o lo le fa pese o pese tu ala ile guitarra male selo kale fala ya fa fifi tu lisi da eta se me fa ili pena lo pese sakar ki kala ya le termina mo lo tale ti le guitarra sa o fo ele si o ka sengi il matonu ya la uka ki kala ya o le mela o tu o walu ne le o to ya ne le o to le o ile ya lo ulu la o makua ya lo ulu la o meling fai ya o le ivalima ai tala lo mal fatal malo le tala lo ia fatal malo o le vana amata mai ai fato ata tala le ivalima ya o sa wo fiu lo ki nga fa kali mai o ile a wo so lo ngo folanga wo ma wo le tupe ku so o le o pe wo fa mo e ka le mele ile nga ka ile ka ke pese ku pe ya pe ma nga mo ko mo wo le tupe ya pe ala o ki ilo ma la o termin ya amata mai lo ina na faile fa ili ya mato ya ele onisina ele o ka sengi lava isa faile mako fa ili le sunga ya fa la velave ya male le uso ya muipu ya la wolina sa te lo foi la sila fier to tele wa pe o si tau sanga ma sa ni no tai lu mole te wila ai lu mo fa le malo te lo le to tele ala tu no la te sila fier ya uina ai lu te wila ya fa solo mela ia le string band le fa ili le guitarra mal selo o mai i le langoto dia la fa ngoi lo le o fa pese le langoto vai tawale le lima i vono le fa solo mai le iva valu iva fitu iva valu fa solo mai i le langoto le fa tal malo le ifa ngamalo o le langoto bit wiso ia o le akali ile o kuikelefongi le unga le fakal malo le le tuima masi isa longa ia le ala nga o nga fa ingoalan ma ko string pen le kaminga le langoto lo winga sa tata le Steven Sani Manase on o fotu le el vanga le to tio meta ta I ia te le tu sela to ofo na lo ofo mai ia sa o le le tala tu fu wa mawalunga tu le tu pel vaenga le o tongi mato le mafu angala mato me I mai lo I fanga malo mato tata ia fa ngoi lo langutu
Ai sa le se ngona a mata mai ai o le Stevenson. Sa ta ua fo le fa ili Sāmoa. Ila uta taimi la le ta ta il fatel malo le Stevenson fa solo mai le langot. E asa u mai mo po sa usi sila foi papa langi tu fa fi. E fi la to style ya Sāmoa. Ioi. O le selo, gitara, ma usu kato pese. O le fia yo la to. Ai o le va ai mai. E fa tino atu ia le fo. Le selo. Ia o le pāke ai ka ai ele fala. Ai sasale ai ka ai la ele auta. Ia marka longe la vai mai la fai le selo. O mai la ilo ma le mano. Le mano la fai le ma le la au. A umala se pese. Na o mai lo le la tau ilo le fai ngole o le selo le peis. Tau fai fata ita. Ia manofo ila lo fata ita ile ta. O le fia yo la to. Ia wa fo la o tu la to tilo. O instrument la fa onga tato Sāmoa le o tu la to tilo. Ai le o pe o me fa onga la to nei. Ia ki kala le wila o piango. Ia o ku me la fa onga ka ko. E se me fa ale ma ngai yo le sound fa longa ala to. O pese la yon tau su el temi na o pese Sāmoa. Ai se temi o tu nisi mo le mana o ni pese papa langi to su. Ia. E sa ole leia e pese o tu la to fai mai pen fai neta a foi le a matolo la mo te le lo ia no fai lo le e pen fai na sa we usu a lela ia fa pena no tu na ilo le fa pena a umala na usu la no pese fu fia ia no fo le mo tu le tupe e lunga le kalongi le ka le selo vai le se po ave luma malo o le u fa solo mo le vai tau le iva valu e fa fe na ese manatu ya o le tu si lo ni au lava pese ma matalona e ma fa se lipine positi fa fta ya tu fu o te tilo mo te fa longo le ai uso matu tua ele taleni ya me se fo ina tina ta mama tu sa fa longo ya o talaititi se pe ma na ya le mela le la to te fa le vaenga le o le fai o le lipine tu fa tasi ia ne pese ai fa lauloa ia pe ona sa ma fau pe te tau ana fai ni au ia pese tu sia ia wale termina na amata mai le string band ia o pese solo tangata sa usu ai fa fia na temi o le tau tu wale pese ia usu ia ai tulis ia ele o nia ta fatunga ia pe la o mena o fa malusia ia ia pe a tau no fai se lipine ia amata lo na fai fatunga Olha, o mai tau o le ala pese mua na fatu. O le pese mua sa o fatuina. O le pese le taling ia. Ma le pese o le faleo. Ia. Taling ia, o le pese le taling ia, fai no mo le maua to tele o tupulanga fi le pese le a. Ia. O te loa ia ue e foi. O le fu o te sa o te tilo ine, sa o le lea lau sunga tufui. O to tele o ta mai te fi ia, ai mai se o tupulanga alo mafa na o le na ola ine ni usilo e fi e il pese o ila lo e pi fu le lo ke le fa ngo ai usu mai le sile pese ai paulo me lo we lo ka fi nga fu le pe wo wa o e ka miki male fa Sāmoa o le ai le foi le ku le usu ta mate o le mo o ilo ai wingo upo pese Sāmoa o fi o te fi ai le ai fifia le o la te vai tu le fifia la tu usu al tu pulanga ine el no la ine alo wa o mal fa Sāmoa a tu fu ma pese le fale o la le wingo pese no tere ova ai tu pese la le disile ya o te lo tasina pese to tele ia fifia ai se lo le fale o la le sa fatu le pese nga e usa o lo ke ngofo le fale o ma fatu ale pesele ia fatu fo ile tu tau tamo ita ia te miole o le talavo ia o le ke ko inga ke mingi o le kalavo atu fu ia ma fai le ma fu le pesena sa fatu o le tanu beach falles no foi fale o matoai ia ma fai ma fatu ale pesele al to telefo ia vivia ile pesele o le fale
Na o mata ile po le msalo po se video po se TVT o le te wila te usanga na pese live i luma le falo malo te wila. Fa ve fena i loa o na mata na i loa komite te wila ma mata va la uri te sau te pese i luma ma ton malo. Man tu foi o le komite le o le te wila. O la tau e tele no i tu e faitali malo. E fa solo la tau po kala me tu e faitali malo. O i tonu ala na i loa mai a o e le vaenga leo. Mta mwhailo e wala au lia e vatu ai le string band e tata i lumole. O le fale malo. Le la e a ola la tau e pio na tusi mai le pe vili atu o isawa. Il faitali malo lau te ye. Ia o le e mau le vano lau fa ili fa fifia i lumole fale malo. Ia po le hale po vai aso leo te wila. Malo, e anis faltal malo i po. Le inis faltal malo le valau dia fa pitol to fai. Ia, e ono masina sa matu tatai i le tustala. Oh, so? Na, moa tu fo i lunga le tupe le vaenga na. Tu ulo ia sa vai. Ia tu ulo leo sa vai. Ia e mato mai le tustala. E ono la masina. Ia, e na alua la le fa ili lunga le langoto. Mato mafle tatai i le tustala e le ono masina. Watu fole vai temina na lua tua ile ta malo le FIFA ta tala lo ia le soka i Sāmoa. Na matu fe ia foi la ta malo e o so tu ila lo le ta malo na il malai vale le faleo. A maku ka. Ia nale. O fole me sa failanga lunch. O failanga tina le pong. Ia o maku ka foi como o le mea ia lo le ka malo le FIFA. Ia. Mo ke o ka. Ia na tongi o to el vale soka Sāmoa. Ia. Ia mo akula le kupe ia pe ngo ka halu nga kai mi o le kupe le ka ka fenga luenga ia na mo po fe me alu ka malo e o pitch fales lai o yutai le alu o la lo mang o fe me fe ka malo mo ke ka ia la varsele ni mai la varsele malo ala la sto vai na fu ta ta we fe música sa mo tu ta o ka se fi o ta malo ke mi fa ilanga ta maftang ke va ai ku fifir ka malo mo ke lo anga le fifir ka malo mo le fa ka malo il komiki le fa pe soli si o le me eri o ka ngo ia ka mi ke malo lo ki nga fa ka dinga malo ya malo ele ole pu ina la lo lipini mo mua o pese ia o e tau maratua o le darling air o le fale o pese ia na amata i lona tu ulo si ufonga tonu o le city ia o la ia le taimi tu foi fa mo le so to o atua le taimi le na ma fu ai no o mai New Zealand o wa ele ipu e ina o Sāmoa pese umaia o ulipin e pu e nei New Zealand ma Australia a pe ala o New Zealand sa o nei New Zealand na mua mai o na luatu ia le ftelenga ia pauli o sile ana le lauso ia o le uso la le o le li le onga langoko kuki e uso la oli ia o la oso malango e uso la oli e onga ia fale ia o termina o uma tuai le kon kala kia astama o ia le fionga ia to ala e telu e o sile fio le tunu sa pese i le la oso i Otara New Zealand o uma la kon kala kiskama o ele i uma kon kala kiskama ma ua kana nganga male ftelenga e pauli osi ia o fia halu stama i Sāmoa le la na lua tu lo pauli o le langoto ala tu lo au mai lo au i ele langoto ma mai lo la ele sangilo con kala ke le iva sangilo con kala ke ia pauli o si i Otara o ke pese la i langa nang fale na u te lo si le fio mala tu no fale le o para kai so ngir kai mingi sa la o so ya so ye ko eva le fale na ia e lima tau sanga sangir kong kalaki. Fela mai alu mai sa. Ia. E kele mole mo sa vango fo ile alu sa mo musu le fo. Ia le ono le fole. Mo bole fo le mo musu e mafaka nganga ko alu sa mo. Ia, ele umala o ka sanga e lua. E lima ka sanga kong kalaki. Ele umo o ka sanga kai pe fo ia o le fionga ya to ala e telu. U fo fi halu sa mo. Ka le fia ngofu ngo ka fia halu Sāmoa. Ia, o li folola ia le po sile fia le tunu ia le sunga ya vili elu. E ila le po sa tafao ia le
ia vili elu le laoso. Ma foi lo na ma filo ai male. Ma tamali o le tunu. Ia le sunga vili elu. Ia fai mai lo, ia te peni o pese o ye. O fatu ia le o ye ai le lava se li pini. Au umana o no ama fai au ia pese a. Faku ia le o i pese ai le o lava se li pini. Fai mai a lava lo. E la kulo la ia le o tau o e lo fale pu e lo la usiti. Ia o le meanga sa fa kingo no tufu. Ia o a ko lo pese fululua. O ye se fulu. O walu lo ia vili elu. Iva le. Le iva. Fai unga le iva. Fai unga le iva. La kulo pu e a vili elu pese lima. Ele i uma ngal lima pese. O fi vili elu fa kali mai. Mo waru sa mo. Ia, nare. Le o toi fo alwa tua vili elu sa mo ma toi o mai ai. Toi fo i mai le luafe. Ia ma mai lo toi fa uma lo cities. Ia na saua lo i tua le. Ile vai termino le luafe tau sanga le luafe. Ia, o fa saua lo langoto. Ona o te tau i fo i le anga le leo. E le ngatai i le ftalenga ia pauli. O si le anga le lauso. Ia o sona uso le anga le langoto. O lolo e la ile la ua la wilo le lauso. Ia so ole a mai le langoto e fai se lipi. Leo fai ngoa i lo le langoto. Ole beach fale se le na o yai per temine. Ia. O lo yai ar temine. Awa le tu leo tatou a ngoto i fore la i sami e te ilo le ia tua i nai no kuanga lea. Sa ole le, ia. Le au le lei o le la wa afana i la lo sami ma moua tua i loa. Sa ole le, a e tu le tu i tai. I le pitona le matawhanga. Sa ole le ia lau tala. Te makua i ki li alwa e kule ngoko le la. A ole ma ngai e ia lalpu e ka kai minga. Loe le la ngoto. La ngoto. O pesa la ia se fulu ala unipine mua. O ape se na matuata uta ua na taimi lua fe pe ai fua ye lau lipini mo mo. O pese la ia piki sau. O le taling eo. O le fale o. Ma le sunga ete o isi pese ngai. Ia ma le pese la leo le tasi hiva tasi valu. Le wha mai leo le tasi hiva tasi valu. Le na ta mo telefou. O le pese leo tu se oe. Le ai. O le pese alu anko. O pia no ta o le temi o sola. O le aingo lo ta mai e matua tale nia le foi le usole lo ta ma. Le na fatuina le pesele. O le telenga ia po news ave. O ia la fatua le pesele. O ia la le na fatua le pesele o le tasiva tasivalu le fa mai le. Tasivalu o le tausanga. Na. Ia. O fai lola ia lo anko. Le la ave lo liping fe me se kango ave li ave se sila o pesenga. A me silinga o manga o vaku ave lo lipin. Le la na mai loa. Usu ia matu lo tono lipin le no mele mo. Sa o la mane. Ina ua alu lipin na tua o peno o tu lo tu fasili wa no va to mo. O la pese na matua ta ua lipin le sa mo ma ine ni se. O le taling ea. O le taling ea. Wai teimio o mafutanga. Ia ai o le fo. Ia wai le kir soka leo. Ia o le leo le ua li inga ka le pese. Malo. Le ma ua pe o le sa no te teimio te. Na maua tupe le te lo te. Fa fena fatu o pese. O te me fati ai fa fena maua fati o pese. O ke whawhakaia uia i le. Ai fo i tupu fo i mata mali i. I le au pepese le sa whaatala noa mai. Whaatala noa lau sunga tufu i vai aso ia to inol musik. O fo i le o ta whaalongolongo mai o le whali. E se le mana ia la ta whaalongolongo mai. Ia, ua ta ua fo i la tau ia teimi o la tau e fia. Le teimi le whai la tau whaatunga ma. Ia ma le me fa mua po le pese pe fa fena po le tali po le ia po a matal fa pe a matal tali o le wa ma nei la fa longo ia wa pio mato ia au fo ele i umitele na mato ia ta fa longo mai le au matu ta o ia sa o ia tomiti toma matu
Whanongolongo mai tama matu. E sele mana ia fo taimi sa. Ia au te loele ia sesi e mua foi. E mua faile fati. Au te loe mua faile tātale ki tara e maua le fati. Ai le sesi foi le mua usu se pese. E le bunga tala foi le. E mua foi le tātale ki tara e foi. E su e se fati. E su se. Ia whanongolongo foi le matua. Le la sa ola ka mele fai. Bon mele le kala ngo ko da makon musiko. E mo e ka ngol ki kala ia por piang. E kaka. Ia no mo le lo fati. E fato a fai lo le o por pese. Mana ia vo ia. Ta o pela tu lo pese le darling ia. Ola le umi le fatu le pese le. Si ta mo le nga pa le umi o tai me fatu ese le pese ma le pese. O pese e tasi le masina sa fatu le pese na. Langa sa pe o le na taimi. Le o te mana tu atu. Pe sa tu atu ia ilo lo ma fo le na te ai o le mena wa va ve ile le pesen. Ia ai o tel tonu ele tonu tasi se masina e fatu le pese. Ia o ala uia musika le taimi nei e te. Ia o se meole a fatu le pese tasi o se meole lua tolu masina. E wa to tilo mo ko va ai po le lei. E fko ai lo ale wa le lei. Ia apo wa koru masina le fa. Ia a pe o le pesele. E kasele masinga sa fatu le pesele. Au le pese fo le lau loa ele le pene mua. E ni se fautua ina oi upu au pese ma toi va ai ifi au pese. Waftai tu fu fakwa o kalia nge ia se fakuanga. E se fo lo ia ma fo faunga ia. O lo ma fonga ke muso fa lave mai sis. Ia o mela fai. Ai wo kalu lua mo ko kiro ia ka fakunga. Mo ko va ai upu ka pese. E pei e mo mia se si ka nga fu. Ko rua pe ko lue. E ke kala ngoa i ai. Po o fe kawile. Kawile lenga po kawile fai upu po kawile kali. Ia o menga sa ko ele va ngi ko ku nga i ko ma vovo. Ele ia sa a le mesa o amaka mai. Amaka mai le fo. Ele melo ke le manga o e fa lave se si ia o mela fai. A wo loala ele e ka kaunga i se si a umanga faila ka pisi ka nguku aku ilea va ai por lei usu aku ilea pe lei ai lei ku ele tu fa tasia fa ese cities a tu fa tasia uma pese we fa tu fa mata o se fia foi numero ia ele tele ni pese a uaia no o se meole limas fulmon tupu malaka i leongos fulu pese a la ke fa ia uia ia le ngakaia mafaki ai le o ka uai pese fo i o faki ai skanga ka lai fai ia o pese ai pe o fa penga pe o se mo limas fulu mongu o matua tele pe fo ia o le ia mas pese o fatua e wingo tala o le o ina tale ni o le matua o limas fulu luas fulu se fulu pese o fatua se numero tele le numero ma lo fa tai ai fa tu langa ina o pese la top 5 o pese lima pito lunga na tu sia wa o best 5 o a pese ya o pese ele wa si le fiela tunu e o tele o fa tu o pese si va Sāmoa o foi le o fa lu pengo nu me va pena ya ma pese o ngali o male pelepe ngai ele mesenga o misia teri ya pesenga o misia teri ia mal pesenga mami fo i mai e o Silvia pesenga Silvia kile pesenga ia o pesenga o ke lo o ia lo e fi ele tunu e pesenga ko fa kasia ia ngali e o arko ke le fai mai soli wa vili a umanginga fa se pese wa o ki mai le lipi ya e vili mele si vanga soli o la me o kupule ainga le fa pe o lua ya fa pele o fa ku ile ai le o ke ele ainga ai o fa kunga e mele ku kupu o la au mai le si vanga ya le mesele ya le un foka i ka fa ele pese ya le o ke ya lo ainga to tele ni si o tu ya o e ni pese mana na o fatu ya to tele ya tu fui o le la to fa so ele ngata o pese o maliu e mana o yo la tu a fu o maliu ya o pese la yo maftanga ya ele mafaina tu fo ile e kaunga wa i
Tasi le lipingi. Ia kasi mali lipingi ka fuka ingala afo pese le mali. Ia ele luangi pese ni mali se lipingi. Ngo ngai poli ngal fa longo ale ku. Ia fa so va penga o kele yo pese le. Ia ala vai velok fai lipingi mai pese le tunu ule mai mana onga le tunu. Fia lipingi po si di wo yete poli. Mo se fulu. Ai lo ta ua ile telefo yo siti sa puina le sunga vilielu. E la fai lana fo discover Sāmoa ia o le love song. Ia pesiale to ino vilielu ma fo ia pesiale ti ama wala ko ingole mai ngar ki ama. Ia nga fo ke usua ia nga lipingi. Malo faftai. O le sau vision po le sau vai mamao le musika ma la style o musika ia te fanga ina le temine. O le mafu anga wa e tau la ia la vai to nga musika le te fanga ina vea fo yo. Musika te fia e usu. Faftai tu fui. O e tele o pese pe e tele pese falongo. Ia e fia ia o te vai fo ile o tilo lunga o le makiki. Ia. O vai at fula e fia ia le tunu. Tele na fo ile na alu le CDs. No no. O le fia ile ku ngu fa kungangi. Ia mo fia la e kam fai. O mo le fia ile ku wa ka ke fu lunga le makiki. Ia. Mai le se mena o ka fai e se pese ai la ku lunga le makiki e poloka. Ngo bole mo fu sa kupe. E ka wala nga fu o mana le faingo o la ka musika. Ai lunga le makiki mele manga o ka. O tangata le tau la ia musika e tau whalongo. Ia, mo le taimine. Ia. O te lo isi whātunga ia o le au mātutua. Ai pea leu te tilo au ia i nei New Zealand. Pea o le no ta ule te mingo sola. Ma nei ai o le whalongo to lai pese malita mai titi na ola nei New Zealand. Lai pese malita lingi ea o lo fia la. O la ua maua ia le wingo upu Sāmoa. Mai loe ia fa Sāmoa. Pea la le kilo ile kule. Ma ngai la vea musika ngai il kupulanga. O le ola mawhana na nei New Zealand. Ia pe Sāmoa. Ia fia ila tau e pe pese Sāmoa. Ai tu ele musika palangi ai o mai usu pese Sāmoa ma fia fo il fa Sāmoa ma o le la tu fa Sāmoa. E se tama tala vobo sten tala vobo fa fonga nei taimi o lo pese pelo na inga ai o la uma natu e fie po sana le pini o la sa fo tuanga mo le tama le ten tala vobo tale del musika o ia. Ia. O le me mo ia vai tanga te matua. Po o ayo fa sota ia. Sila fia e loa i lau whaalongo e ke whaalongo kua o eo kanga ka musika o le leilo leo. Si me i loa i ona mātua. A whai whalau whaalongo longo mai ia le tene tala vau, ma le tamu tala vau, ia la whaalongo whaatasi mai fui mo la tau mātua. Ia e unga i le mākua le kule, wa la fui e lo, e ola malita mai titi. Wa ilo le leifa e ka mamar ki ngale, ko ngā mene iei o lo wakali i leo, mko i le lei au le leo. E ka fo ilanga halu ia le ta mama le tina e su ese me tu e fai ia e pu ia le ia pes ia mutam fai e fatu le pese a fo ia lona fine ia po lona tali fatu se pese wala va tu pe a fai o leva ia tu fi ia le fa now lo no wing e tau na fai le musika te miti wala fi ia ma o ia le fa Sāmoa o fa Sāmoa o su pese Sāmoa Malo. O fa Sāmoa. Ia, tanga loa ono tātaimi. E ni au, e so fa mo sa ulipine la tamai o iai. Ai afa pe mo mia se la tunu au ulipine tuai. Fa fena la tau maua ia ulipine tuai oi. Fa ftai la va tu fui. O te loa e le o saunia sa por kala me terminei. O na le 11 na foi. Na sa utua le CD se furu le terminei. Ia o lea lai o mal terminei o lea fa solo lava le fa taunga o le CDs lea se fulu. Ia masalo a umile ola male. Ia malosi. Ia po le tausanga tilo atuai. Ia lua fe sulu ono po lua fe fitu. Ia tilo atuai pe fa iese si CDs. Ia o te lo terminei o lea fa solo fa taunga le lipine lea. Se lo ngala e uma ia fa to a tilo foi le si CDs. Fa fela na maua se la tunu ia Iau pese. Ia, o te loa, ia wa le tātou le tio le so o New Zealand. Ia, o nunga iau ki langi i le whale o loa o lale ngai
e mangele ia ma le sunga ia vili elu ngai o tau ia ia o ingei ia nga wanga o kilangi ama ingei le mo ai ia langi Island Stars ia ma o ile aute oi polu ia ma le tamo te koli le fuli makiki polu ia pe ai mana o mia fo inisi pespesenga tuai ia vili mele telefoni ole o lua tasi o valu tolu o iva o fitu valu ia te maua ia nisi fatunga tuai se vai ngale te umisia o na we lo fa ili sa o le tangalo ia sa o le tufue ai se vai ngoni usi lo fa fonga mai fi fa poi ponga po se as fa na u faina malanga ye fa tai tufue ioi e ma faina o walu ie ave o malo fa ave o mal fa ili ie peila o lele ile fo no fo i mai kispen sa vala ulia mai fo ile fa poi ponga ia lele ile no fo i mai sa walu ta ai ia fa ili ato ia le foi le mo mele vanoi i lunga i o kilangi ile fa ungal masina nei la sulu ful valu ia la vala mo foi li si va ngala i mankau le royal bar ia fa fi foi na ia foi la e fi va fonga lan malo la tunu ma nei foi la sulu ful valu fa tai tu foi ro mo mele vanoi fa sala la tu ile ta vai ma wala man yo si ti na ia ma wa si ti ile na po ai fa pe ni si vai ngoli usi lo fa fonga me fi finas fa na fa po ponga me fa ia kalesia me fa na vili mai la u mela em fa na vili manu mela le ole o lu tasi o valu tolu o iva o fitu valu ia pol numero fale ole o fitu o no tolu valu fa tai tu foi ia le tangalo ia fa yom sui lo fa fonga fa tai tu fa malo tu foi mo fa tunga le fa fonga ile tunu ma to fa mnu ya tu mo pelo so fu ma le foi le tinama le no falo ata tonu le la fa fonga pela tunu o tele o temi o lo si fonga le musika ia e ta fa to fa le temi ma to yo fa mnu yanga me so fa mnu yanga mo le tunu ia fa tai tu foi fa tai tele mo lo o no ne fiafi o te fa tai foi le tunu ia le talia ina foi nei tanga tai tonu o mauta malao ia tonu ta vale la au ta vale ia o ive ia fatal no atu eta pela ula ia fa fitai lava ia le totalia ina foi o se leo au na mai ne fiafi ia mo le fo ia lo fa anga le tunu manu ia foi fainga malo longa nei va anga le fiafi mo le fo ia lo fa anga le to lua ma le fa nau ia masi so matu a inga fa longo mai nei time ia o fo io matu a inga wo mai masani o fa longo mai le ne fiafi ia si fonga la mo malan po kalame fa malo mo fatunga ia fa aftai le sunga le li pule ia fa msanga ia mai se le malo le fainga luenga la sunga tu fui le ne fiafi mo le va no fa au mo fa to fa so fu le tunu fa so fu ia so fu ia ia le nau faafoga ma le tatou atunuu ia i se vaega tāua foʻi lenau le tatou polokalame ia o tovatu o le tatou a polokalame lenei vaega o le auauli ia le faatalatalanoaga mai ia i le afioga ia asiata taulaga tagaloa ia i le polokalame lena o le faamālo mo fatuga ia ua toʻatele lava i latou ia latou te fiafia ia ma faafofoga iai
ina ua tal por kalame lea sa iai le pese lea sa o taina tuana nei e lea e i le siti lona se furu lea taulanga ia sa tatalaina la ilunga i waitangi lua i waitamina ia a whaila lana wha ili na le onon sin na tatala ila le wha ili le siti lea ia o le siti le nai wha au tu le i le pese lea e ta ua e o ona le ipuvat le talusanga mai niso i la tau ia na ofesili lola ia taulanga ari tau la le mafua anga ua e la le mafua anga le pese le e o ona le ipuvat le ua e fa autuina le tatou lau siti se fulule. Ia e te ila i o whamatala e taulanga we mai o se tasio ana wo. Se tasio ana wo sa mana o mia i ele sosoani nei meo maftanga pe ona saunua ia taulanga tanga loai. I meo maftanga te te ia o meo le tutupu se fuanga re ni tatu te ola. Whamatala e asiata wha apela na whamtalanga. Whai mei o lana wo. Sa alu e whaingaru wenga. Whai mei na alu e whaingaru wenga. A te ila ua iaile. So mai ai aua. Wa e iaile e alu e whaingaru wenga. Male le ilo e le na wole. E iaile tangata le ai. Le sau i le whale i lona tohua. Ia mai mai rola ia. Mai la ise ui se tasi aso walu watu e whaingaru wenga. Ai watu ai. Ai whai mai le pule. Toi maanawa. Maanawa mai ua. Te ari se furu tai au. E toi maanawa mai ua pēlea. Le pao. So stoi e sau loa mai e sau. Lilo i ona manatu. Lilo i manatu o siana wole le mea utupu. Ma le sauina. Ia ese le mea na iawa ai. Mea na tupu. Mea na tilo tilo ia. Whai mai la le mea na tupu. Matua i yo o a ia o onga me mole. Tātou te maua umai. Ea ai whai mai o le toa o le loto le tangatare nei. Whai mai na o lalu watu awa ai atu luna to alua. Ea ma mea lau ia alu ese alo marifale. Ia alu ese a si tamale ni si ona wole. Na ona alu ese a ma alu watu a ia ma leto e fia manatua. Whai mai la o ono le ipuvai. O le mafua angala na o le pisi. O ona ole mea ole nei puvai ua matua i o ona o te loa a tupu ia tātou ia ua tātou loa le taunu unga a ole alu ese mai whai mai o le tō anga o le tangata le nei o le tangata e maa losi te le lotu wai mai la o lona mafau fau ia ua satani ua toi satani ia le mafau fau le ala na mafua e loana ai whai mai na ia wha alongo le tama i musunga le nā lai sau ia alu ese, alu ese e sili lo alu ese, na i lo tuba i na alu ese a, ia, fai maila le teimi le taunu unga le tala. Lai mai ina ue alu ese, wa a mata o na flow, wa tulu na mafau, wa a mata toi sanga tonulo na mafau. Sili a tulu na fie, le teimi le ia ile taimi sa iai mo tolu lo no winga ese a wala fa paleni ai fa paleni ele me lo no winga ia fa me bosilia tu no fia ia fa me u me sa iai sa le tutusa iai me na le mafai on fa tonu ina taimi ia u te le swinga ma fa mai u ngalo mo te lo me na tutu ia o lo no va ai lo to lu am tu langa o pena ia nomo ia bota o pele ta o tato ia pe atete amale male ile i tato palang atete alta le tamalo male fa fine pala ni ve mai friend ia pole ex husband pole ex wife ia pe fa wo pole just a friend fa pe na foila le ala ile o le person o le ona le pubai ia le ala a fa o toi ia por calamel ia mai a taulanga tangaloa i le nei vanga le fiafi. Tali tula e whānu tu nātu leo tātou telefou, ia on tātou hanga ia tulu mo le tātou api foi whaatini se ia pā ia le tula e lima. Ma lolo sa ima lo telo le tātou tono o tau tua lau le nei malaunanga le tātou ala le tasi ono tesi mo le tasi whāmo ia i nei borua. Olo ufa
matui tui maletina o nei sauanga le ipuvai e o ona ua o minuai o o sau umana una luenga motu siale pawa pave mana vai a ole aua whaalia se mafutanga ua lewa na pai wa o wala salai o ilo umoe ngai o ai lea e ta o toa o i talo whae ua sili lo ua lu ese na ila ala utu matilo tilo atu iai wala ngona ele tino ale vai vai te ava aia tue iai te mututanga mawhana wa mawhana i leisi tangata ae tano whai o ilo uwhatue le taua o umai se ilawe a imai hani ea lea ele whaapongai ua mafuai e o ise mea e ai ua matua wholonga tā i le matui tui maletina o nei sauanga le ipuvai e o ona ua o minuai hani e ta i whainga taha nei mea ua e whai malingi ai loi mauta Iesu e alofa mai o ohena e whetalai o laua moe mama avatula u avenga e umai so utinga o italo whae uso malole o no sa'i ua e manu malo le filita whaaso amo ia oe mo uma ona
tui tui maletina o le isauanga le ipuvai e o ona ua o winuai Nai vavi yanga nei vaenga o le uli a whengai fo tātou tunu umar tau wha mai aino whi au mangaru wenga peo na maasani iai ia maa loro nsai maa loro ngā rue maa loro tau a tai a te o taure nei aso ia le na ia whae a mai a tu le tātou por kalamene na ia o le wha maa lo mo wha tunga ia e pei ona iele sunga ia tau langatanga loa asiata ia e pei ona iai le nei vaenga le aso ta le tulai whātu i nātu nei tātou talafou ia a mai loa tātou talafou le tulai wha ia ona whaatasi me leo leo sa ia tau whewhiso ia ma te to alua tu tātou a pe whai whaatini ia a wale tātou i tula muli muli sa ia paha ia le tulai lima le tamini nei tu nātu pēr nei whaafisianga mo otou a whea ngai do tātou tunu nisi au manga luenga e pei ona iai ia ili nei vaenga o le aso. Ma lole ngā lue, ma lolo no sae, ma lole tau a tae a te outou, ia maulungo le tātou toro. Ma lole ngā lue, ma lole no sae a te outou, a apa mai, a apa atu iai, mana o mia so soani, a apa iai, a mana o mia so soani, vala au iai, mana o mia o me, mana o mia le taimili nei, mana o mia ngā lue whaatasi, ia au wari tau wha mai, he hino le nei vaenga le fiafi. Ifi au mangaruenga o lo o iai tātou le taimili nei. Ma lolo ngā lue, ma lolo nsai, ia a apa mai, mai le Pacific Love, ia se tasi fi o pese, ia na tu whaatasia le sunga ia le talo, ia e pei o na whailangi le wholaua. Fa
Toi whaatala whaatol whapoponga o talafou mai le si ufonga le lau moi Wellington e mole nei au au le. Wa whaalie se sailelenga fōle to atele ato tangata uwalato le toi tau mawhaina vai sua malie. Ino fuanga i te tō ngeila fonga i tau oia o loa. O le manato i lato e langalango ina le soifua malolo ina i New Zealand. O le ua mawai si wha maoninga. I leo ngā o le whai o le la fonga i le suka. O lo pito sila na fia le tele o tangata New Zealand i vai inu sua malie. E ui wala au mō tangata ina ia whae tia le tau mawhole suka. Sa ta ui saililinga le United States. Le pa uma o lalo vai inu sua malie tau lia. I a aie tatonge le la fonga i le tau o vai sua malie. E tolu pasene na alua i longa le tau o vai inu sua malie. E tutusa male pasene na pa ua i leo whainga o vai inu sua malie na tau lia. E te tau le whainga malo a New Zealand na amata se la fonga i le tau o vai inu sua malie. O na isilia male kuata o le suka e whaonga e tamaiti New Zealand. E mai vai inu sua malie pio na whaalia Dr. Rob Bickelholm o so upu male asosia forma i New Zealand mo nifo. E paulava mea ia e tatono vai inu sua malie e na o vai la au e le ma le tele o le suka pe o na whaalia e lele i formai. Na ta o le minister mo le soifua maloloina Dr. Shane Retty i lunga le News Hub. So se la fonga lava mo le suka e le o se vaenga e ave ia i le whaamomua le malo pe tai e fie va ai nisi whainga. E lango ina i tau mawhai mawai le o la maloloina. Pe to sama le 5 atunu o e tatongi la fonga mo le suka. E au fie le tele o atunu o le Pasifika pe tai e le ise fōlinga va ai le ono va vewhai o lea la fonga i tatono New Zealand. Wa whaamaoni ele kampani le Kiwi Rail o le mawhanawhana o le taule na mawhuen whaale tonu a walo no whaafi. Ma tāpuni e whio inga i Wellington i lea wa ulio lea solulu. Na tāpuni e uma whio inga no whaafi mo le taulanga ma sui ai pasi ono o lea whaale tonu. E lata i le selau whaasa fulu tangata na poloka. I lungo ni no whaafi i lea taimi mai o atu le itu lale umi na whaatalitali e isi tangata a o le itu ua no whaafi. E to avalu ni tupulanga talavauna loka ina leo o na ile tasi se ngao inga na o lato whaiei Waikato na amata ina leo la lato suenga wa whaingo ino le Operation Smelter na suea se whaingo ni tupulanga i le wha atasi o na whaia solutu la fono ole ngaoi e au fia ngao inga ine pisinisi na wawea na manuia le suenga tele leo le ana mawhai na loka ina le tootele, mawhai ni moli a ngai whaasanga ia i la tau, ai le ngata i lea, na mawhai fo ina toi mawani o loa na ngao ia, pe ona ta ue leo na nafi. O lea solulu sa whai nisi suenga leo i Hamiltone, ma Thames, e le vao le ta isful whamal ta iluas ful tau sanga le mātutu o tupulanga i to valo, ia sa loka ina ma na tutul whaamsinonga o tupulanga i Hamiltone, i lea soa na nafi. O le vailuanga le pōlea solulu i le vai asofou, o le asife i Wellington porirua loa hat ma apahat, i le vaenga lua o tuutuunga mo le sua vai, o tuutuunga i lalo le vaenga lua po le level 2 water restrictions, i le whaatanga i nai o na toe ta ki paipai e o la whaasolo atoa, pe au ina fui whaatoanga matonga la au, pe o na whaalia le Wellington Water, i le asoa na nafi. Wa whaalia le whai unga o na o le tele le swawai na mana umia ina, mana o atu le 5 miliona lita i le asolua, o le tele le swawai mo umia ma le whaawau pe o le tele o paipamama, wa ati le a whaina le whaasoanga le swawai, e maise le sapalai o swawai tau mafa, e ye le talitonunga o company, o le ati le tele le swawai mo umia ina i nei vai aso i o lumanai, o na o lo whaapopo ina pia le vevela, mo oto o tele fo i tangata o toe fo i mai i alato whainga malo longa. Ua whautuaina le atunu ina ia whae te ma mātāla i le soona whaalala po le ova le vevela e whiangai matino ma le mātūtū ma le lava o le vai au whaasolosolo ai pe ilunga le fua o le vevela e iei nisi vaengo le atunu e ono o atu i le 5 tikeri e tu sai mali poti a le niwa ua whaaleo ini whautuanga a whaala potopotonga le soifua maloloina i le atunu ina ia mata i tū le leo lātou soifua maloloina mai le vevela o le la. O le whautuanga Dr. Matt Reed o le te whātu ora i tangata le atunu ia wa ai le leini whailonga wa ai e alia e o lātou tino mai le ova o le vevela e pei o le pata o le tino o le mu o le pa o mai si whaafita auli. A whaifo ia langona le niniva ma le vai o le tino langona le matua ngā lala i le fieinu
po le tinga o le ulu. A tono e tau mai ai ua le lava le vai i le tino. Ma ia vave o na inu se vai ma malo loi se no fuanga paolo ma malu. A fai fo e tō maupea ia fōlinga vaia e le leo na vala au le fō mai po le vili le Healthline i le ovalu se lau ono tasi ono mo se fautuanga. Ia tau mamau ese mai mano fuanga i pito vevela mai le vaolo se fulu le tae au ma le fai le afiafi ma ia whao ngā fo i kulimia nini ai le pau ai mai seo whana witi faini po lou ma lolo i lalo se paolo ma au le tau ma fai le ava ma losi a o whaalala pe ona fautua ina ia ni seo fo mai le atunuu. O toi whaamanato fo i tangata le tau ma mao mai le tu o tamaiti na o i lato i to tono ta abale e iei ni vaengo le atunuu o le a o i le tolu se fulu malunga atu le vivela i le fai ungo le mai aso. O kala i stete le ana o atu le tolu tasi tikeri le vivela i le aso ananafi. Wa ese fo itu aingo ngao inga ia a fia ile au fai whaatoanga i Hawke's Bay e ile whaatoanga o Blueberries i Hastings na matua whaamama umafua ia la au ele au ngao i taimio le po ma o se tūlanga na matua whaate ia i tangata ana ia whaatoanga whaapea ma au fai ngā luenga ma ua matua whaina lava le pisinisi ai mai se safia ngai fo im whaafita au li mai lea whaal tau sangata luai le ana le mo ele fitu se fulu pasene o sele selenga o la tau whaatoanga o Blueberry ua matua le lava se fua o tutoi o la au mai le ngata ua whaina le pisinisi ai o le atau sa ili fo inisi ngā luenga moa lato au piki po au whai ngā luenga. O supervisor, manisi tangata e au fia umai te tono al whaangai o ingo o pisinisi nei. Pe ona ta ua e Marian Hurst e ana le whaatoanga i lunga le One News. Pe tu sama le fit se lau la au a Blueberry si ana tau umai le au ngaoi mai le whaatoanga. Ua mai ona longoina leo leo e olo o ta alusanga ina fo inisi la tau te iloa ni whaamatalanga i lea mata upu ina ia whaafeso o ta i leo leo. O whamani ele vaenga whaupu whai ele green o lo ia tunu i whafulu tamaita i whaipule o Corey's Caraman a o whai eiso su e ngā leo leo i tua inga i whaasanga ia te ia e whaapeana ia ave whaangau i ina ni o loa mai se whale ofole Scottish i au kilani pe ona ta oili i potel TV tasi na tu ual tamaita i whaipule le atunu ina ua mai alea ngā yo inga ele o whaaleo se fina ngā lo Caraman e whaatatau i tua inga ina ua whaase i tua ngā lumai o na tiu te whaapalamene le vaenga whaupu whai a o whai eiso suenga. Inisi o li poti o lo ta wai e silia malelua vai aso na le to yele tamaita i whaipule. Ai le o mana o le vaenga whai e whai e salato whaamatalanga po ana whena o lato maa wai le whaamatalanga e winga i ngā yo inga tamaita i whaipule tu saima tu ua inga. E la taile fitsa lau lima se fulu leo wha ingo whale le ka inga ora ua toi wha le leia talu mai le masino a perila ma o se vaenga le polkalame a wha piliona ta la o lo toi wha awhawai whale mo tau sanga e lua. E lua se lau limas fultasi miliona ta lai wha atope le wha awhaunga o ia whale ma le isi valu se lau lua se fulu leo le a amata wha awhau ile nei tau sanga sa amata wha taita ile a polkalame a pahati le lua fes fuluiva na toi wha awhawai whale onus fuluiva na ta ua ile pule mo ngā luenga whauwhale le ka inga ora o nisi o ia whale o toi whaafou e mai lawa le taimina amata i whale al malo o ni whale le lei peitai sa ese fo i o lātou whausanga ma ua amata o na tuwai o ngā luenga whale leia lo o whaia iai o le mautinoa e mawhanawhana e mango masaonga le mō a ia talawhea ngai fo i mōtanga tēno no fuai i nei vai tau whaapea i male lumanai o lo o whaafou tutono o mukuka o whale tā ele wha mawhanawhana ma wha mawhiawhia tio ata. O li putiala sa toona e whaatauno ina i whaipoiponga Dame Jacinda Ardern malana pa anga o Clark Cayford i Hawke's Bay ma le whaipoiponga le whaipule o Wairarapa Karen McNulty malana mana mea o Chia Carrick o McNulty savia ma ministal whai ngā malo le leipa ua mawai atu wala taina atol tau sanga talo na whaasilsila e Ardern lana whaamawaenga mai le tofinga pa le mia a o le itu uai upu whai o le malo na whaalia le Stats New Zealand o aso toona i masina o Februari o aso pito sili o na whai ei whaipoiponga i tutono New Zealand e se fulovalu afe valu se lau lima se fulovalu whaipoiponga ma civil unions na reisi tala i New Zealand i le lua afe lua lua. I le Pasifika
O whaapopoina pea wala au I le pale mi o Papua New Guinea James Marape ina ia whaamawai ona o whetawa inga wa tutupu mai le atunuu le ua mauma wa I soifua na tutupu ni vevesi ini whale oloa mani pisinisi pe ona susunu ina ia nisi I le asolulu ina ua whaia solu tute ea tangata whaingaluenga le malo e au whia I leo leo mawhita e whaatatau I whaafitau li o lato tutongi na ta ue le asoana nafi le to o se fulu o tangata ua whaamaunia ua maali leo to o valu I Port Moresby ma le isi to o lua ile ai I mātou o lae o tau mawhai leo leo mawhita e whaafile muia vevesi o tu lai mai mana li potia le TV tasi nisi o leo leo whaapopo e to o se lau valu sifulu wa awina to I Port Moresby e to ono whaipule o whaamawai mai le whainga malo a Papua New Guinea ma e to o lua whaipule na whaalau ilo ilunga o penga fsota inga a la whaamawaenga sao la atua ia le pale mia I vevesi o tutupu I Port Moresby le ua amata whaasolsolo atu I si vaenga o le atunuu. I Ta'alonga, ua mai ona whaatulanga le isi fusuanga a lupe soli ai la auli Joseph Parker I le asol fusuanga tele Anthony Joshua ma Francis Encano I le aso se fulo mati beitai I le ifa amaone le taiminei po aila na panga o lo wa aietus tusinga ilunga le tele upenga tafa ilangi le so manatu o nisi na ia whaipele Parker maleli I Croatia le ifaya ina lava o Filip Hrgović le au loo numeratasi le IBF ai ono panga fo I maleli isaina o Sile Sang. Fa se fulu tau sanga le matua, lea e loilo na ingoa o Big Bang, mai tau langa le lei fo I fusuanga, e matautia le vave o na lima, ai mai selo na anga vale. O lo fai malo o longa paka I Samoa mai eli tal tonunga, o le avave o na malanga ilo ne tona mo se whaatala noanga male autus tala, leo le afa alauloa I le asolua, po aila na panga o le aso so o hai. Tala fauia malisi ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whaatalo whātu lo tātou tunu o le whaai ungo le neiva yaso, e se isi fwoi whao poponga o tala I mea lo o te tupu I lo tātou a tunu. E tomo atu e tātou telefou. E lua afe se lau tā la le fōa I tupe, na fōa I atu e lea lo fosu tau ta ua o lea tunu o malona ainga, lupe sori ai Joseph Parker, mo whanau sa wai na silia ma le toa se lau, o lo ile lotoa o le to manga moe popo ngā tie tua nei mato. O le whanau naungo lea lo fuso lea tunu na ia wha ai loa. Ia mawhai lana tāleni o na whesoa soa ni atu seo langa ua mawhatia, e wha fia ma wha loto tele ia I lantou. Mai I popo ngā mawhainga tā sao lato whesa ngai. Mai o se leni na tā ua sili niuli na jang, o le brestene o le to manga moe popo ngā tia, o le afe soso an tele tausia leo o tina maa fatia, whaatase ma le toa tele o whanau e au fie mani pepe, mai o le toa tele o I lātou ne sa waina, e mafuli I le tūpau tamaitai. O se tausanga maa wa ele neile maa walungo tupe mawana restala I matai fau, mai le tele o sao whaisa whaatino lo tātou tanu, na mata maile maasina o ke topa November mate semol tu sangan te nei. Sa ia o mai lava ile vai aso le nei, o loo faa wau lava sao fai inisio a fio angaile atunu, I upolu faa pe fo ile motu tele I sala fai. I faa mau mongo le ofisa e faa mawina restalo matai fau, e silia ile limas furu wafe ta la le se leni, e au fi manisi o nanga, ai o le vaenga lava lato wia e restala I swafa matai, lea e ta I se lauta la, wa matua siri o na te lele se le niolo maua mai iai. Ai lua se fulta la e ave I tua le tusi wha maonia, wa umana restala se swafa matai. O wha maumonga mai le ofisa wha masinonga, o lo wha mawina ai le ta I lua pe ta I tolu, swafa matai na whaia o niso I lato nei, na resita latu I le office of pharmacy nonga. O le whaai unga o le maasina le nei, o le a whasala la wai le pepo le malo, swafa matai uma ua maea o na resita la loa ia, I lalo o le tula fono. Peitai, o le mea ua mauti noa pe o le whaai loa se suisi nia o le office of pharmacy nonga, ua tele tangi ua whaau watu le pharmacy nonga,
mai lava ia suafa matai sa whaatutaia, e tau fia e nisi o nofo, wa mai o na whaapa ia. Mai ele faupe na whae loe le suisi nia o le ofiso whaamsinonga, o whaafita au li lava ia wa maasani ai, o i lātou i e whaauruatua lātou tusi tau fia o isi matai, sa sao whawhai e lava, e le tau pulenga o nofo, au lumana ia ia lātou whaamoe moe. Na maue au telefou, o isi suafa matai sa o ainga, na o atu lava le tai lua se furuafe, au nise tai se furuafe, fetu afe tā lai le tai lima afe tā lai suafa matai, palasi mai le lalo le tai toru afe tā la anga ile lima se lau tā lai suafa tu la fale, e ese mai ia le malo mo le tangata lava ye to tasi. E lata atu le se lau afe tā la le whaatu pei nau masini fou, mo fo ina mai le malo au satani e tau wala mai lo na sui i Sāmoa nei. Mo le vaenga o le soifua malo lo ina o lo tātou o tano. O masine fitu o ta ua server, o le ateu maluina ai whaamtalanga ma whaamaunga mō ngā se uma, ma wa iei le fuafuanga le whaurulunga soifua malo lo ina. O le a whaasa fua atu i whare mai whaai tū malo i le atunu i upolu whaapea fwoi sa vai. E teu malu ma se iti ai le tūlanga o whaamaumunga, mai la ese ne o mōtanga sanga stele uru matua tua matua CV. O masini nei, o le a le tau fie inga ruenga whaatino le soifua malo lo ina mo o mie so o se taimi, tu sa lava pe pele e le tise, o le ama whai lava o nao ina mai whaamtalanga ua tu ina ia i te tonu, o le whaatun sili o soifua malo lo ina, ia ai ono Dr. Alec Eke Roma, na ia mamodia le whaaftaitele le sui le malo au stadia na whaatasi mai, mo le neif so soani tāua tele, mo le mtanga ruenga le soifua malo lo ina. Na maua se awa noi le vai aso nei o suisi ni o le mtanga ruenga o leo. La tū te toi so alau pule manisi o matai o le fio ango leo waa ma awhenga, e le tau whaafile muina leo le vevesi wa tula i mai le vao tupulanga, ma ua mai te wina ua whai te tele a tulava, mai ono o atulava e se tulanga e ono ma o maua i se soifua. O le avanoa na maua le vai aso le nei e suisi ni o le mtanga ruenga o leo manisi o matai, na o lātou toi whaamala malama atili ai, le whai unga o le whaamsinonga mai le awhiwa se lau lima se fulma le tolu, o lo whaamawina ai le pule o whanua i e fitu se lau eka whaata whawha, o loi lalo le whaamalmalunga a whata mamau lolo. Ai o lei unga au tu, na whato a whaatino lo na fuino whanua i le tausanga ua mawhae. Na tālu sanga niso a whio angolo a whia i lalo le neimata au pule wāma whenga, anga i le whaamsinonga mō se polo inge tāo whia i ngā ruenga whenga, le ua whaalalo i nai te leo la au ma suaina whanua o mai le so, peitai na te ena e le whaamsinonga. O lo tālia le tālu sanga a pili, pēta lia pēle ai foi. O tala fawia mo le whaai ungo le neiva yaso, manuia lo tātu o tino, whaasoi foia. Mi amor, tú sabes lo que quiero, me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Nau whafonga mera tātou atu no ia i le tu ina tu muli o tātou tala fau le nei vaenga o le afiafi ma lore ngā ruwe ma lore onu sai ma lore tau atai ma lore fo le whaato toi au manga ruenga pe o na masani ele malau telo le tātou atu no na ua ma nava ia le lo le tātou atu no ia a ngā te ia o nisi o le tātou atu no le ua toi amatalia tūlanga o lātou ngā ruenga masifi pōpio na masani ai ia o ave taavale fo i le lātou ngā ruenga whai le po ana nei ia o i lātou fo i o leo le a ngafo le a o ba skulati ia maso se vahenga lava ngā tai leo le au leo po ia o nei vahenga i o li malu le malo ia le lātou ngā ruenga whai ia o le a ngā rue le po ana nei ia e ta tahua o na lava le malo lo
Mau fo le tūlanga o le whaftaile nei aso, ia i le tūlanga o tātou talafau, mo le tawhalenga ngā whaftai tele lava ia tā sesa, ia o le tātou sui, ia o le tātou ala leo mai Sāmoa, ia mo le tuina mai o tātou talafau. An ngāta foi lea, ia o le toa whine, ia Savelina Kasiano, ia o le lalei o le tātou a leitio, ia o lo pena ona le tausala o le tātou leitio, pe o le tuina atua tātou talafau i nei. Ia le nau tau whaafonga i mea o le tupu si o tātou turu mai nei, o aula, o le o te ata. Ia te lo pena tau whaafonga i talafau. Ia le sa au whaalonga to le talafau, le tūlanga sua whamatai le whai mai Sāmoa. Ia lai whaapea mai o le whai saonga, ia le tūlanga fo o se le ni maua tele le whaamuni angalo maua i Sāmoa. Ia i tūlanga o matai o tātou e atu e sao sole, o le tausanga le nei, o le mare ama whai unga le tausanga si me vai atune. O le tō o tele i o i lātou le namalanga whai a lātou sao whai. E iai fo i la sao whai, o le sa whai fo i, o le wha ngā solo a le taimili nei. O le vaenga la, le o te ataima o mai tau atua i tūlanga o tātou talapou. Ia o le whai mai e, ua uma, ia o le ua alu rata tupe le totongi ina o le mataile o le a whaamanu e ina ia o lo ta ainga. Ia, o na oro la ia whai li stala. Ia a le whai mai, e ma whai ona toi ta haufi. O le winga, o le mela lu te atai. O le tala le whai mai. Mai o le sa ye i le tangata le tulanga matai, i le sa ye i le whainga matai. A le tangata le, o le lato e alu toi ta. O le sa whai i o ingota o suapa matai. A o le tusa o le sa whai i o le la tali de manuie i. Malona wha moe moenga. E o malona manuie i, lana manuie i. A toi alu toi ta o viso matai. Ma sali a se so ia so le tau se ia to fa pena so tau a pale ni fa ingona ia tato ha ia malo ia te auto ia fa pe fu no auto malanga ia to na ma fa so ni ma se tasio tina ia fa mai sa fa ia la to matai fer ia i nai li motu tele sala fa ia ma nai ia vo ia fa matala ina e fo isia tina o la to matai sa fa ina i sa vai ia fai mai na ona na fai la to matai fa a me ia tu ile afo ile fale le si fale le e avano ia ona lu watu ai le o le pule nu ia to fa longo fo ia wa tele mala tele ia a sa fa matala al finale sa to amel va sunte mai ona fa me ia tu lola ia le fale le le si la to fale tele le avano ia wa sau e mal pule nu ia wa a mata lo ona fa stala ma sai ni le pule nu ia wa me o tangata le ia le sa fa ia matai o ia le na te sai ni ina ia pepa ia o le stala lo no winga o se vaenga ta ua tele o le sila vaenga le sa o pu e ina mai ia wa fuai fo ona tatou tala no o le anga le wa sau ia tatou tala fo fai mai na ia inisio a inga na o ia pia fai le listala ai watu e ngalo e le aise me fa mau ni ai ia lo suafa lo wingoa le ilungole lo fa mau ni lo suafa matai o e tonu le e te suafa le lo no winga fai mai le lato tu alalo ma le lato fa manatu ia a e malanga lo ia pia e te tau ona yese la sene ia o se pepa fa nau o se tusi fo lau o lo o ia ilungolo suafa ina ia fa ingo fie wao o isi matai ia sa o tala noa tua i mua e ese mai whainga matai ia nao mai tutu i tai fea i tai le vai ia tai pia ia i le ofisale whai ia tulanga me whapea ia ai o se tūlanga le leitele ia me la le mana ia le anga o le tangata le sa whai matai ia o tangata o le ngā lue tono winga ia nao lo te whai atu ha anko ia saini mai ia na le saini ile ai la na le seinia ia fa maunia o le wa fa le matai ia o lo ta anko le fa inga ruenga ia ai le va pe ni fa ala tu ia o se tulanga le leina ma na ia te le va inga le ia mo ila to fo o le wa maranga i Sāmoa ia mo tulanga fo o to ia suafo fa manu ina i o to ia malo o iai per tulanga le leifo le mo tanto le anga o lo tatala per fa malama mo tato tilo Sāmoa ia le tulanga o lo tato ngā lua i mo tato o mau fo ina ia tunu ia
ia pa wala me a wala tape pe suia numero la telefone le anga o masa ia o uma nei na fainga ruenga o uma na tu na tu sofa matai ia a sau nei o to e fiu sa mo e vidi mai I turanga o sa nga me fai ia o suile numero telefone le ai a wa e tau tolo le ami tau to ia a wa e tau tolo ya Maria o te tauna e tau tolo ya Maria ia o le na o le tulanga le na nei va ngo le oli ia nei fa afisi anga man si foi o da ya tatu telefone o le na fa ya tatu telefone a le te atama o matamata tu lungo le apia falling ile swing o le olanga le mele o ia e ile tangata tu mai lunga ile mo le onga o le umu o le umu o la fa matua I fa piliki le lei ale fa piliki le lei o te loa na to te sila fiela o tala le vai fa piliki le lei ale me vo ile le le fa ye lango le umu ona tu o le to tonu ma ama me umma ona o ma fa lo le te le ma le va le swinga wa o vai te mia sa mato ye Sāmoa te loa na to te sila fia o le te mi sa tato ye na fa o nga ma ia fa ye lango ia umma ma wo va ia tu fa o nga mai o nga fa tu lo wa tu fa fonga mai na tu no le sa o la fa mtalang umma o nga fa I wo va ia tu fa o nga mai ia fa fie ia o nga fa fie voi ma tola I ma to pitonu ia sa ma to e fa nga mo o nga lopa ia fa nga o nga lopa o le mo le ia le tamal na o nga lopa ia saul o nga lopa ia ma le tama vo le papata le e tau fie le alu ale o nga lopa le wa ia tuna ia wa fa o nga me le wa fa o nga mo le le talone fa o nga le talone sa o le sa o fo ile va nga le talano mai ia salamasina kaisara o le o nga ni fa o nga li o nga ni ili le o nga ni ia fai lo tatu o nga ni vo ie fa ia fai ia lo alu wa fa o nga lo mal mele o le o le kalone wa tipi le kalone fa afa ia o fai ia lo le ale wo va ia tu suinga le wo ie fa o nga piriki nyoe o fa o nga ina la piriki lo te vai tu ele fa tu ese tu sape na le fai o piliki va peltele ta e lua piliki lunga fa a mau lo no winga la tamalia na uma na sasa le uma ya tu longa ngase senga le umu na tiafi na to e hau e sia le ma ia ma to e a maile ba tu se suo por ale vai nga pena to e fa mai to tom ia le tama vo le malala ale fai le o nga le a fo le fai le uli le matua ile ia ona to e vatu to e fa pulo le ia ona to e fa ngala e morisi va yaso ma na ia la le o ma fa o te alu la Sāmoa o te alu watu lo Sāmoa o la me alo fale le la fai mio no o la to ve silia tu matua inga o so o le mele fai tatou mai e o le alu tatou me o nga niu tu ia o to o le old fashion alu o le old style na alu o to tatou o me vave tatou o me fo o sa o le a foi o le fangal piriki a piriki mai lu mal fale a pe piriki lu mal fale piriki male mukuka e te tau ela na piriki male me fai le umu vai ia le swinga fo le walo le mea ia le na fale piriki luma fale piriki ia tu le mukuka ia o fale ta ele tu langa mo pena e te tau ela na fale piriki male me fai ngasi senga la fiafi mana ia le na mea sao e ta tau ona fa piriki le ala la fa tolo la wale lo te vai tu piriki pe lua fa ono ba pe ta I balu pe ta I ono piliki le tu lo no winga ono fa ni ono lu sufa sa ia
vai po sa o nei mea e fa no lo su fa no winga na o watu fa tau piliki lo su mal fa ia la me alo fa na mo tatu ainga le lango piliki na le no ia tato ia mea ai tau saminga to ina malolo matua o mo la so sa o a mo me fa fanga tulanga uma me pena na le tu o to ton ia ne si la me lo vai to le mana ia o le fa ingo fiona na taufi ia wa mantua taimi a tato sole ia pi te pala ai vole tate fe alo fa ia se ilonga e umana lo tu ina matua tu urunga ia tu longa ma be vela voi ia o ia taufi ia to tau so tu lo o le ala o ai atu mana ia telepolo ki to ia tato i fa fonga mai ato wo Sāmoa e watu ele o ia se vaenga le mkuka le ainga la polo ke ti le ya le fa ele ilo no la tua fa tau piliki la ia pena o se tota la fa tala ia lava matuto e te sa fa mai o le taimi ala fa inga se senga la fia mai o le mea le o te manatua ia la tamo mafiti o le mea le o te manatua ia se ua tali i o mafiti vai atula i o lo matua la me te manatua se ua tali mai o ia le whaalongo tā se ua tali ia tama ia o le whaalongo tā le la foa mai ni tupe ia ia tama ia feo e vili atu ai le la foa mai ni tupe ia a vili atu fo i tupe e fai mai o to a umana to tongi ia le child support e pole a vai ia ila mo tama ia o masani a le ua tasi ale saunga se ua tali e fai lana lua saunga e fai lana matai maso to fao a le ua se ua tali e fai le ua laki ni lea ua laki ni le o ngā omu na fai se ua tali i le ua tatu wa ai ia la tuala ia e fia tama mafa me va pe la va ngala sol tu te le tu pele na alilo ele a to sela tala wa vai nai va vi sianga mana va nga ole tu pu mal swing ole o langa le tato ola ia ona ma lo la vo sa tato tu no fa talo fa tu ia fa usala masina lo pe na ma futa mai ma fitimta lo pe na ona ma futa mai le va nga le aso ma lo ngalu lueri ia o tama no ma fiti so le po le afi le sa matu malanga tu ai oi i fea le na matu malanga tu ai le proclame le to fine sa valina le sa vala le matu mo fa dinga off le fashion show le sa fa tonu ina o wa ya tu la amal tangata la ala tangata la ala pe la sa fa pe nei wa pe puyo ele ngase tangata le va pe puyo ale au le le si io la tala fa ni ya tasi va ko le au le le fui ia la va sole a te longa o to na la no longa o ma fichi dongi a volta ngata po ole io ole u fa pipi la se ole me na au le le tangata la amal tangata matua imana va il mele la pe la se di on voi io la amai va pe sole to ninga la ila le u fa pipi ali mele po na la no loanga ele se tamaya le sa o tala le ya tato mai e mo ia ale ali le mafiti io tama ta ile mafiti ele se te mo na na to vai fa choli fa pia o ele se te ni ali fa mai ia na la no o fiu su e o fuole le ia na la o sa wai lo ia malo ari mafiti malo alo fatu mo oi uso ia ngata fo leo lori Watson lo pena ma futa mai nai kanata ia alo fatu mo to ia iva malatai lo pena ma futa mai ia la tu ina tu nai fa fianga mo tato ia awa le tato por kala mele nei va ngole aso malo ngalo lue malo uno sai malo le tawata ia te o to ia la pese na o to fia fa foga nei time peso se pese ia le le o le ala le pesio le la vatu
ia o tātou le nā. Mesi luki sua, mai le polonga sa o whaia, ia ele nei vaenga le oli, malolo no sai, malolo tau a tai, au mangaruenga, le tau tua lava le nei mana unanga le tātou le tasi ono tesi ma le tasi whamo, ele nei vaenga le aso. Pele
say yes to me? Tell me cuando, cuando, cuando. It means happiness to me. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day is in my lifetime. Let me show you the way. To a joy behind the veil. I can want to moments more. Tell me cuando, cuando, cuando. Say it's me that you adore. Oh, my love, please tell me when. Tell me when will you be mine? Tell me cuando, cuando, cuando. We can share love divine. Please don't make me want the king. When will you say yes to me? Tell me cuando, cuando, cuando. It means happiness to me. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day is in my lifetime. Let me show you the way. To a joy behind the veil. I can want in moments more. Tell me cuando, cuando, cuando. Say it's me that you adore. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day is in my lifetime. Let me show you the way. To a joy behind the veil. I can want in moments more. Tell me cuando, cuando, cuando. Say it's me that you adore. Oh, my love, please tell me when. Taulanga tanga loa mana i whaafianga mo o taule kuando. Ele nei vahenga o le fiafia o whianga i fori tātou tunu i whi au manga ruenga pia na masani. Ai mālore ngā lue, mālore ono sa e a te o tau. Ia le lei, ia a o tāle tātou pesele. Ia i eisita māle na wala au mai tua sa mā whaasoa. Ia ma mātala noa mai, ia ta ilo nei te i ua misi atu ia te au whamese porokalami le tae au. Ia ini suafa matai whaapea, ai sa whaapea e tasi le tangata. Ai mawhai ona whaini ona matai se lua pe tonu. Ia le hai o lea ua o toia, lea ua toia tala noa mai. Ia o te iloa, o te le whaalongo a ue se mea whaapea a me tasi le tangata e tolu ni ona suafa matai. Le hai o te iloa, e tasi lama le tangata, e tasi le suafa. Lona winga, a whaapea la ta te halu le ainga o lota ainga, whai lota suafa e tasi. Ia a ta halu fule le ainga o lota to lua po ai lava ainga o e tasi a ia e whae e alota matai I, whai lota matai o, whai lota mpe fia se fulota matai. Ia, ai tasi ale matai, ia, o le tūlanga le nā waenga ia, ia ne leo la toi tau whai e toi tala noa toi, ia te ilo ol porkalame le, ia ol porkalame le tai au, ia ne te iwa avese se ina fo ile le vapeo, e lo whai maile si ufafonga laumua, e tasi tangata e ma whai ona whai ana matai e tolu, mo le whaate ta inga, ila aso le heai, o te iloa pei, au te le I whaalongo mu se mea whaapea, e tasi ale tangata, tasi le matai, o le sa onga le na, o fo ila ele si tau sanga le, wa tu alo fo whaile si o matai, ile a inga o louto o lua mo le whaate ta inga, lo no winga, e te ratu fo iai o, e tasi whai alo matai, ia, o le na, o le vaenga le na, ia pe ona whaasoa mai, ia se tasi o, ia o tamā fo, ia whaatai, ia ne I te iwa, ia, o no le nganga le popole, o le vaenga le
pole ai o tele mana ia ni tua ia ta i fa pele ai ole le tio le ai le o le ai atu a fa mole fa mole a le o le ai atu ia e tasi la va so matai e me fai ona e fai le taimi tasi nai va vianga mo o tole nei va nga le aso ma lo nga lu le toi umi stato taimi ia o le o to se furu no mi a to se furu fa minute ia ona mai ele tu langa tatou tua mo le tu langa fa ftai nei tatou fo ma ile la tunga bunga fai tu na tu tatou pesele wo lo fa toi mo la tu na mai tu na tu tatou fa talanga mo moli ia ona ma vai fo lo tatou ne tatou fiafi au ona ngale ia ti oi ole na ia le tatou a eprena o lo iai ia awani siona ia la tou o lo fa inga wenga le po ana nei ia e fai ona tou fa fonga ia Io e fo mai se fa fetai tele lo tau tua fo mai io anga le hai o to ia e fa pene o fele me le asulu ia ile ma malu lo tele lo tato tunu fa fetai lo tunga wenga fa atino fa fetai lo tunga wenga fai fa fetai to fa lo to le fa longo tinga io o le o te ro ina lo tunga wenga o le matu e fa ngata le anga o fo le va ngai mai oi e telefone me le mama ia atu foi fati nga uru ia auto ia ai fa fetai lo to lava papale fa fetai lo to unusai io to talia me tinga io to talia me tinga le anga o me tinga na e maua mai fa mi anga to tele lo ia fa fetai lo to nga wenga o te lo to nga wenga le ai masisi o te fai na malo lo ia Sofia ia e tu sama nga wenga le ma malo nga wenga e mana o mia i te mi uma ia e fa fetai ia ele o fai ni to livi ia awa ana fai ni to livi lo no winga o le ai foi la mato
Ia le leo fa mai ama ile tato tautua mo le tulenga ngari fa aftai ia ile mamalu la tele le tato tunu ne yaso ile tulanga tato maftanga ia le taimie ia e lungala lo tulanga fo yo tato por kalam ia ai ole au ngama fa mo ole pe ole nava tau ia le male manu lau tia le tato ala leo ina ia mawhai ia ona longo puia lii malapa ta ia le tato atunu ia i vahenga e mawhai ia ona ta ia la ina ilo to soifua ngāru lue ai ngata ilea ia o meo lo tutupu le nei soifuanga mo le atfole nganga whaaftaisi tamale na wala au mai mwhaasoa mai wala au mai peo Sāmoa i lau whaalongo atu ia le ana ia toi wha a lau tele ina mai ia e sa o lau tala le na whai atu ia le anga tele i wha e ofo ia e o ia una whai mai e lua wha le ai o tele mana o lua pe tonu matasi taimi tasi lava tasi ia le anga a tele fo i matai ia longo inga wale lava le lo plan tupe ia ai ma whai ia ona tasi limtai ia lo suafa ia e ma whai ona whai ia lono winga o le tūlanga le leina mo tātou mo le tuwhianga ngā whaftai te utou manatu i tātou a inga i Sāmoa ia ua o le mafua anga rina ia o le mafua anga e whai e ilo matai ia o lo fia soani o tātou a inga i Sāmoa ia maalaranga o le mea o le mea na tātou o mai ia le ai ama se le i whapālangi Sāmoa o le ai na tātou Sāmoa mai Sāmoa ia ele mwhai ana vesi ele mea o tātou o le tātou anga nuu umo na tātou va ai iai fa mai ama i se tūlanga o tautua mo le tulenga ngara whaaftai tele lava ea ele mamalu lau tele o tātou tunu o tātou o lo whaafonga mai ea ma lungo o le tātou apia fōlinga ai o le toa tele fo o i tātou o lo pena ona whaafonga mai lungo o le tātou li tio ia ai le o maua se ava noe wala au mai ai ia pe whai mai e fo isana ko meni ai mo le tulenga ngara whaaftai tele lava ia i le tātou o tunu o le nei vaenga le aso ia o le fo iso tau tanga i mai ia i le tūlanga fo i o le whaatau tai o le tātou porkalame ia asu atu mai mahalu puenga o le nganga mawalunga ia i le avea i fo i o o le tātou a porkalame le nei vaenga le fiafi ia e maua le fia ia e maua se ata ia o maua fo se ata ai ia iaisia o onga ia iaisia falea onga tāua o se vaenga tāua e mawhai o le tātou toto e ai o se vaenga fai ono soani mo le anga i o le tātou whainga malanga i le amatanga o le nei tausanga ai o le a tātou whailoa i pia mo o tau manuia tele le alo atu fo i whai ungora nei vai aso tātou a ngai uma le lotu le aso sa wha maangalo a tātou anga sala o nei vai aso ia ma ia tātou alo lofa wha maoni i whai whi au ia ma o lātou whaletua ai le na o le whaletua ia tātou alo lofa uma ia i tātou matangata o le ekalesia ia a wala fo ia le tātou a ngai atu whai ungora nei vai aso a lofa atu mo o tau tātou whailoa i pēr, wha mahe atua i le tātou porkalame, ia i le pesele nei, ia mai so tango e su, ia tu se pesele, ia wha mahe le tātou porkalame nei aso, ia wha mahangalo mai se tūlanga au nanga, alofa atu mo outou, mai i tolu le mauto o tasi asu au, ia ma le pese o whaingo i na tolu manuiti, ia wha mahe atu le tūlanga le tautua, alofa atu mo outou, Yeremia le nei alofa atu mo o tau whātou whā soivoia.